18 гадзінаў у Менску. Прэсавы цэнтр кампаніі «Права выбару» распачынае фінальны блок інфармацыйны. У нас туды па-ранейшаму Алексей Янукевич, і давайте зараз звернемся да самых апошніх навінаў, да парушэнняў, самыя вострыя моманты ў нашай выбарчай кампаніі, на што варта звярнуць увагу. На гэты момант назіральнікі кампаніі «Права выбару», якія, нагадаю, працуюць на 319 участках на 9 выбарчых акругах. Гэта две акругі ў Менску, Гародня, Берасці, Віцебск, Магілёў, Гомель, а таксама Бабруйск, зарэгістравалі 608 парушэнняў выбарчага заканадаўства. Таксама абноўленая інфармацыя: 32 назіральнікі «Права выбару» на гэты момант пазбаўлены акрэдытацыі і, адпаведна, не могуць ажыццяўляць далей сваё назіранне. То бок мы можам сказаць, што іх проста выгналі, 32 чалавекі? Так, фактычна іх выгналі. Пераважнай большасці гэта афармляецца рашэннем камісіі. Александр Сілкоў, як вы пракаментуеце вось гэтыя лічбы? 32 чалавека выдалілі. Гэта што значыць? Это значит, что незалежные назіральнікі стала самая опасная профессия в Республике Беларусь. И сейчас, когда мы видим, по каким сообщениям, как уже, ну, удаляют наблюдателей под любым благовидным предлогом. Достаточно достать мобильный телефон, как мы говорим, один наблюдатель сфотографировал прошлогодний там протокол, вчерашний протокол, этого было достаточно, чтобы удалить. Плюс бобруйское, как мы называем уже, можно говорить уже такими словами, бобруйское дело, когда 35 лишили аккредитации, выдвинуты от ОГП, за то, что подпись, которую человек сам говорит, я ставил, сказали, что графологическую провели расследование для такого случая, говорят, что подпись его не соответствует. Любым искусством, чтобы наблюдатели не присутствовали на участках. Алексей, скажите, калі ласка, 608 парушэнняў, гэта шмат ці не? Безумоўна, гэта вельмі шмат, і яшчэ не пачаўся падлік галасоў. Самая адказная стадыя. Ужо вось на падрыхтоўчых, можна сказаць, папярэдніх стадыях галасавання сотні парушэнняў, мы можам казаць, і сёння асноўны дзень галасавання, і сёння мы бачым, што назіральнікі паведамляюць пра новы тып парушэнняў, які не фіксаваўся падчас датэрміновага, уласна, ён і не мог здарацца падчас датэрміновага, гэта галасаванне з вынаснымі скрынямі, так званае галасаванне на даму, на хаце. З розных рэгіёнаў прыходзяць паведамленні, што тыя сябры камісіі, якія ідуць па кватэрах, альбо бяруць большую колькасць бюлетэняў, чым зафіксавана ў спісе тых, хто запісаўся на галасаванне на даму, альбо з Наваполацку назіральнікі паведамлялі, якія хадзілі вось з тымі людзьмі з камісіі, якія арганізоўваюць галасаванне на даму, што людзі адкрывалі кватэры і казалі: «Навошта вы да мяне прыйшлі, я не збіраюся галасаваць». То бок бачна, што фактычна наугад хадзілі, просто бралі скрыню, бралі бюлетэні. І з Бабруйску было паведамленне, што взялі 50 бюлетэняў на вось гэтае галасаванне на даму, а назіральнік пабачыў у спісе 41 чалавека, то бок не адпаведнасць колькасці тых бюлетэняў, якія бяруць сябры камісіі на галасаванне на даму. Гэта такі новы тып парушэнняў, які шмат з якіх акругаў назіральнікі фіксуюць і пра які паведамляецца. Дзякуй вялікі, Алексей, мы вас адпускаем. Мы чакаем у нашай студыі нацыянальнага каардынатара Алексея Сігаева з апошнімі навінамі. Дарэчы, у нас будзе вельмі цікавае хутка відэа з Віцебска, прямо з участка. Александр Сілков, вось 608 парушэнняў. Гэта рэкорд ці не? Вось калі параўнаць з мінулымі гадамі, на якім узроўні гэта лічба? Менш, больш? Это уже рекорд. Ведаеце, основное порушение, якое мы всегда фіксавалі, это адсутнічае открытого галосного подліка голосов. Зараз уже у нас есть участки, где было, то бишь больницы, закрытые участки, прошло голосование этих участках, ничего не поменялось. Отсутствие открытого гласного подсчета голосов, наблюдателям никто не показывает содержимое бюллетеня, объявляются результаты. И, как мы говорим, Гродно уже, мы не знаем, уже смеяться или плакать, психоневрологический диспансер. Из 4 кандидатов за кандидата от власти проголосовали 148 человек, из 149 и один за оппозиционеров. Говорят, ищут этого человека, кто же проголосовал психоневрологическим единственным. Уже Уже идет такое, как объявление результатов, которые должны присутствовать. Так что я думаю, что сегодня нарушение увеличится гораздо, потому что открытый гласный подсчет голосов, я не уверен, что он где-то будет. Аляксандр, давайце абмяркуем вось інцыдэнты сённяшняга дня ад пачатку. Па-першае, гэта выказванне Лукашэнкі, калі ён сказаў, што ўсім гэтым назіральнікам трэба там нешта падрываць, да? І ён меў на увазе чалавека з Брэста, гэта быў назіральнік кампаніі «Права выбару», які зняў на відэа, як дзяўчына хацела дакінуць стос паперы. Да? Не паперы, а стос, як мы думаем, бюлетэняў. Да? Глядзіце, вось гэты назіральнік з Брэста, ён ужо адрэагаваў. Ён заявіў, што ён не баіцца пагрозы Лукашэнкі. Скажыце, калі ласка, ці можна неяк абараніць гэтага чалавека, калі мы, як мы разумеем, да, могуць быць далей рэпрэсіі супраць яго, да? Вось што зараз можна зрабіць і што кампанія «Права выбару» можа прадпрыняць? Ну, па-першае, назіральнікам мы заўжды акажам юрыдычную дапамогу. Бо мы разумеем, что порушение никакого состава административного правонарушения в действиях наблюдателя не присутствовало. Значит, мы постараемся обеспечить ему, ну, юридическую помощь, а также информационную. Потому что мы должны понимать, человек выполнял свою определенную задачу в рамках избирательного законодательства Республики Беларусь, строго по закону. Вот, чтобы выборы прошли. Получается, тот человек, который оказывал помощь государству, чтобы мы могли быть уверены, что выборы прошли открыто и гласно, сам же от этого страдает. Понимаете, это вот какой-то уже, ну, Оруэлл, не знаю, там, зло это добро, добро это зло, мы уже все перевернулось у нас. Наблюдатель, который должен показать, как проходит выбор, оказывать там как-то помощь, получается, основные враги становятся наблюдатели. Это уже переходит все границы. І яшчэ одно пытанне на гэтую тэму, на тэму выказвання Лукашэнкі. Глядзіце, ён абараніў такую фразу: «3-4 агалцелыя апазіцыянеры нічога ў парламенце не зробяць». Ці не ёсць гэта намёк на тое, што 3-4 дэмакратычных кандыдата рэальна могуць трапіць у парламент? І таму вось нашы папярэднія эфіры, калі мы абмяркоўвалі, ці варта браць мандат, да, гэта можа стаць актуальнай праблемай, актуальным пытаннем. Знаете, я буду, наверное, повторять уже, наверное, на этом. Эти люди, во-первых, я им не завидую, первое сразу. Второе, они будут всю жизнь понимать, что это люди, назначенные в Александр, парламент, так? Да, Александр, они избраны. Это второе. Ну, третье, Зразумела, але само па сабе вось, тое, што ён абмовіўся 3-4 агалцелых апазіцыянера, ўсё ж такі гэта намёк, што яны будуць, ці што гэта? Слушайте, я не Ці не знаю, факт? Знаете, мне трудно, ну, вот, комментировать Александра Григорьевича. Может, он имел в виду под оголтелыми оппозиционерами Марзалюка, Гайдукевича, Улаховича. Понимаете, ну, я честно говорю, что вот сейчас, то, что сейчас происходит, меня вызывает, знаете, как сказать, какой-то сюрреализм. Для белоруса должен быть праздник, когда кто-то выиграли политические партии, свои представления. А у нас уже, судя по фотографиям, идет какой-то праздник безбашенности какой-то. Праздник беляша. Вот что мы не делаем? Выборы, это у нас все время заканчивается дожинками. Зразумела, Аляксандр, давайце зараз звернемся да інфармацыі нацыянальнага каардынатара кампаніі «Права выбару» Аляксея Сігаева. Аляксей, добры вечар. Добры вечар. Ну і давайце спачатку, вы нам прынеслі вельмі цікавае відэа. Давайце мы пачнем з гэтага відэа. Гэта віцебскі участак, і тое, што вы зараз убачыце, адбывалася літаральна, ну, напэўна, гадзіну таму, да? Ну, нават можа менш. А нават можа менш. Калі ласка, відэа. Так что, вы не голосовали вы? Голосовали. Так вы забыли или что? Нет, Мы не нет, забыли, мы была там, мы была, проголосовали. За нас проголосовали. А, за вас проголосовали, да? Ну вы сама не голосовала, нет? Это досрочно я проголосовала. Я сейчас шла. Я не голосовала. Ну все же, подпись стояла, что она 14 за пенсионерку проголосовали. Ей, вот, ей за Хорошо. Можа быць, не вельмі разборліва гучалі словы, але сутнасць такая. Жанчына прыходзіць на выбарчы участак, падыходзіць взять бюлетэнь, а аказваецца, яна ўжо прагаласавала. Атрымліваецца так. Што гэта можна значыць? Ці не крымінальнае гэта парушэнне? І тут яшчэ такі момант. Я так разумею, што гэта жанчына скаргаў не падавала. Што рабіць у такіх выпадках? Ну, па сутнасці, калі б яна была баявая жанчына, яна бы сваё права прагаласаваць адстаяла бы. На жаль, для яе апынулася значна прасцей проста развернуцца і сысці з гэтага памяшкання, таму што, ну, большасць нашых людзей не любяць умешвацца ў нейкія канфлікты. А як трэба было вось сябе паводзіць? Вось калі мы раптам вось у такую трапляем сітуацыю, што трэба рабіць? Ну, тут камісія павінна разбірацца, таму што, натуральна, гэта можа быць і не крымінальная адказнасць, гэта мог быць нейкі сусед, які распісаўся не ў тым месцы. Вось, тады камісія павінна была разабрацца, хто распісаўся, то бок патэлефанаваць гэтым суседзям, ці прыходзілі вы, ці не прыходзілі, і такім чынам вырашыць гэты варыянт. І тут яшчэ добра можа быць, што камісія не прапанавала жанчыне: «Давайте мы вас включым у дадатковы спіс». Таму што на мінулых кампаніях у нас такія сітуацыі былі, што людзі прыходзілі галасаваць, за них нехта прагаласаваў, і ім прапаноўвалі: «Ой, ну вы толькі галоўнае не падымайце скандал, мы вас включым у дадатковы спіс, і вы прагаласуеце». Аляксандр Сілкоў, як вы пракаментуеце тое відэа, якое мы зараз паглядзелі? Ведаеце, сябры, после всех заявлений, так, мне уже хочется каждое видео просмотреть, разобраться, и что там было на месте. Потому что, знаете, вот у меня такое, ну, твердое ощущение, потому что это нужно разбираться, что это произошло. Одно я поддержал Алексея Сигаева, здесь для этого служат комиссии и нормальные наблюдатели, которые могли разобраться, по ошибке, не по ошибке, что это произошло, проголосовали за нее. Если за нее проголосовали, то тогда мы можем сказать, что это уже была фальсификация выборов, ну, которая была. Но это уже, я духи последнее время, надо разбираться на местах, но мы постараемся. Там у нас хорошие окружные координаторы, они попросим, чтобы они разобрались на месте, что-то же произошло. Вяртаемся да Аляксея Сігаева. А калі взяць найбольш цікавыя інцыдэнты падчас і датэрміновага галасавання, і, можа, сённяшняга галасавання, на што б вы персанальна звярнулі ўвагу? Ведаеце, там першыя дні мы не так моцна сутыкаліся з такім пытаннем, як выдаленне ці пазбаўленне акрэдытацыі нашых назіраннікаў. Як кажуць, пазаўчора, учора, ну і ўжо сёння гэта носіць больш такі характар, што Сістэмна. Да, што пазбаўляюцца акрэдытацыі, выдаляюць з участкаў нашых назіраннікаў. Гэта вось менавіта тое, што стала, як кажуць, фішкай вось бліжэй да канца выбараў, бо, натуральна, гэтым камісіям ёсць не тое, што хаваць, яны не хочуць, каб назіральнікі бачылі, як будзе адбывацца падлік галасоў. Што яшчэ? Ну і за сённяшні дзень гляджу, шмат прыходзіць паведамленняў пра тое, што нарушэнне парадка галасавання па месцу знаходжання выбаршчыкаў. Гэта значыць, што ну, я магу просто вось пару прыкладаў зараз Давайте. праглядаю, што адбываецца. У адной камісіі выдалі 67 бюлетэняў, а прагаласавала адзін, і астатнія вярнуліся на месца. То бок пытанне, што ну, камісія павінна атрымаць менавіта столькі бюлетэняў, колькі ёсць заявак на галасаванне. Наш назіраннік пайшоў з гэтай камісіяй, і ў выніку яны толькі вось да аднаго звярнуліся і вярнуліся назад. Калі б наш назіраннік не пайшоў, то гэта ўсё засталось бы. Ну, то бок усе То бок прагаласавалі. маглі быць 60 галасоў дадатковых атрымаць, Ну, 59. Магло быць і не 67, а 5, нешта такое. У другім выпадку быў случай, гэта вось менавіта ў Менску, што узялі значна больш бюлетэняў, чым 5, і на пытанне: «А навошта вы бярэце?» «А можа быць, спатрэбіцца». На всялякі выпадак На всялякі атрымліваецца. выпадак, да. Ну і тое, што дзе нашы назіральнікі не хадзілі, але менш чым одну хвіліну на аднаго выбаршчыка, таксама мы заўважылі. Мы на трэнінгах, як кажуць, калі праходзілі, што якія мажлівыя парушэнні, звярталі ўвагу, што для таго, каб прагаласаваць чалавеку, яму трэба пэўны час па месцы знаходжання, бо да яго трэба дайсці, ён пакуль распішацца і ўсё астатняе. І, як кажуць, нашыя падазрэнні, яны недзе пацвердзіліся, таму што, ну, на адным участку ёсць факт, што менш чым одну хвіліну на выбаршчыка было затрачана. Зразумела. Давайте зараз, калі атрымаецца, паглядзім одно фото вельмі цікавае. Таксама вось зараз будуць пара кейсаў, да, гэта ўжо навіны з сацыяльных сеткаў. Першае, гэта Аліна Нагорная, яна, ну, вядомая актывістка, да, яна прагаласавала два разы, сфотаграфавала тое, што ў яе два бюлетэні, да, і выклала гэта ў Facebook. Мы можам лічыць, што гэта такі, ну, публічны крок, да, калі яна выставіла гэта публічна, значит, мы можам скарыстаць. Да, гэта першы момант. І адна з журналістак распавяла пра тое, таксама ў сацыяльных сетках, распавяла пра тое, што яе маці Не будучы грамадзянкай Рэспублікі Беларусь, жыве тут з відам на жыхарства, і з відам на жыхарства яна прагаласавала. Наколькі гэта законна? Давайте з апошняга пачну, што прагаласаваць з відам на жыхарства — гэта, ну, супрацьзаконна, бо у нас адбываюцца парламенцкія выбары. На парламенцкіх выбарах маюць права галасаваць толькі грамадзяне Рэспублікі Беларусь. Ну, тут пытанне, якім чынам фармаваліся спісы гэтых выбаршчыкаў на гэтыя участкі. Таму што калі мы праглядалі, як былі сфармаваны акругі, аналізавалі, то атрымалось, што колькасць выбаршчыкаў, што прымалі ўдзел у мясцовых выбарах, і колькасць выбаршчыкаў, якія павінны былі прыняць удзел у сёлетняй парламенцкай кампаніі, яны ідэнтычныя лічбы. Але ж у мясцовых выбарах маюць права прымаць удзел грамадзяне Расіі з відам на жыхарства. А іх, я не памятаю зараз лічбу, недзе каля 100 тысяч. То бок так ці інакш сёння у гэты год Цэнтральная выбарчая камісія, калі стварала акругі, яна ўжо так ці інакш завысіла лічбу выбаршчыкаў на 100 тысяч. Альбо у нас нарадзілась і, ну, падрасло 100 тысяч насельніцтва вось за гэты, ну. Зразумела, глядзіце, гэта незаконна, і што з гэтым рабіць? І гэта не назіральнікі кампаніі «Права выбару» зрабілі, да, гэта просто чалавек, ну, вот сам прызнаецца. І што мы можам зрабіць вось з такой сітуацыяй? Ну, калі гэтая жанчына будзе здольная далей ўсё ж такі засведчыць тое, што яна прагаласавала, і спісы то ў камісіі так ці інакш, дзе яна распісалась, захаваліся, то можна паспрабаваць гэты кейс і далей вырашыць, што выдалі бюлетэнь чалавеку, які не меў права галасавання. І адпаведна, можа быць, на гэтым выбарчым участку прызнаць выбары несапраўдныя, хаця я ў гэта не веру ні на кроплю, бо нашы ўлады на гэта не пойдуць. Каб, ну, таму што адзін голас, як мінімум, ён ужо не павінен быць улічаны. Зразумела. І глядзіце, і кейс Аліна Нагорна. Вось яна выставіла гэтую фотку, што з гэтым рабіць, як гэта інтэрпрэтаваць? Гэта парушэнне, не парушэнне заканадаўства, якая адказнасць за такое? Мне складана каментаваць, таму што тут пытанне больш да самой Аліны. Яна атрымліваецца збольшага, яна сама прыняла удзел супраць Двойчы. Да, незаконныя дзеянні прадпрыняла. Таму тут давайте я не буду каментаваць. Окей, а камісія пры гэтым не вінаватая альбо вінаватая? Камісіі вінаватыя ў тым, што яны не выконваюць сваю працу, калі робяць зверку спісаў. Так ці інакш яны павінны былі абысці ўсіх пакватэрна і запытаць, хто тут пражывае, таму што вось ёсць звесткі, што тут прапісана 5 чалавек. Но, напрыклад, нешта невядома, яны павінны былі гэта прайсці вось ад кватэры да кватэры. Не ведаю, як да вас, да мяне домой ніхто не прыходзіў. Да мяне таксама. Алексей, вялікі дзякуй, мы вас адпускаем. Дзякуй вялікі за тое, што вы знайшлі час прыйсці да нас у прэс-цэнтр. Мы чакаем Льва Марголіна у нашым прэс-цэнтры, а зараз на тыя ж самыя тэмы пагутарым з Александром Сілком. Александр, вось кейс Аліны Нагорнай. Чалавек два взял вось гэтыя бюлетэні, і гэта, мы ведаем, сёння не першы выпадак. Адзін з нашых гасцей у кулуарах распавядаў пра тое, што ён зрабіў тое самае, але за гэта, наколькі я ведаю, прадугледжана адміністрацыйная адказнасць, ён не рашыўся пра гэта казаць. Ён просто для сябе вырашыў паспрабаваць, атрымаецца ці не, і атрымалася, аказваецца, ён мог прагаласаваць двойчы. Але ён забраў, наколькі я ведаю, абодва бюлетэні з сабой. Вось, і на сёння у нас ёсць пацверджанне таго, што насамрэч гэта праўда, такое бывае. Як да гэтага ставіцца? Ну, в принципе, это возможно сделать как? Что человек по месту постоянной регистрации, потом по месту временной регистрации может прийти и сказать, как это получить. Но я считаю, что это пробел в нашем законодательстве. Так? Второе, по поводу бюллетеней. Так? Знаете, вот мое личное мнение, я уверен, что бюллетень, по большому счету, это собственность того человека, которого его как-то взял. Он его получил, так? Он может с ним, ну, воспользоваться как хочет. Понимаете, по большому счету, там было бы интересно, так, вот когда эти бюллетени, они могли бы иметь смысл, но это тоже такая, когда закончилось голосование, так, учитывался ли этот бюллетень или нет. Вот понимаете, что? А так, ну, скажут, что проголосовало столько-то, бюллетеней мы нашли столько-то. Вот, вы понимаете, нужно было узнать бы итог. А то, что забрать бюллетень, ну, что-то подвиг, я не могу принять. Для меня, вот, честно, я хочу сказать, я понимаю, что если бы правозащитник, который, грубо говоря, я взял этот бюллетень, так, После того заканчиваются выборы, объявляют, что столько-то получено, столько такое, потом я прихожу, показываю, что вот у меня есть бюллетень, и начинается какое-то там как-то дело. И пересчет. Пересчет например, голосов, да, на там, ну, основании я этого. могу сделать такое. А это я. Смотрите, по виду на жительство, когда человек голосует. Вот смотрите, вот этот кейс, он не зарегистрирован наблюдателем права выбора, но его можно как-то включить в отчет? Вот что с этим делать? Понимаете, мы, смотрите, у нас всегда получается, мы поднимали вот этот вопрос о том подготовке членов участковых комиссий, что вот эти вещи, так это показывает, что члены участковой комиссии, они не готовы, они знают, ну, законодательство, они, ну, думают, нужно временно, не нужно временно, и они придумывают уже какие-то, ну, лазейки, что показывает слабую подготовку членов участковой комиссии. С нами снова Лев Марголин. Лев Федорович, как вы прокомментируете то, что уже не один есть факт, когда люди берут по два бюллетеня, и вот этот факт, когда человек, имея вид на жительство и будучи гражданином другого государства, спокойно голосует у нас? Ну, если бы мы имели дело с правовым государством, то здесь даже не надо это не включать ни в какие отчеты, не идти этим людям самим куда-то писать жалобы. Правоохранительные органы должны контролировать ситуацию и возбуждать то ли административные, то ли уголовные дела по факту совершения правонарушений. И дальше уже разбираться. Я не исключаю, что это была просто ошибка. Действительно, вот человек пришел, как вот та женщина, которую показывали, что она пришла, за нее уже проголосовали. Это вполне может быть ошибка, потому что все мы люди, и человек, который сидит на участке с 8 до 8, 12 часов, он тоже человек, он может ошибаться. Но это вопрос для разбирательства правоохранительных органов. У нас же все поворачивается с ног на голову. Вот если эти люди, которые показали, вернее, эта женщина, которая показала два бюллетеня, я не исключаю, что ее завтра вызовут в прокуратуру и, может быть, передадут дело в суд и дадут ей штраф за то, что она сознательно вот там вот нарушила избирательное законодательство. Сегодня Лукашенко выступил, значит, о том, что он будет руки откручивать. Я сначала, когда услышал это дело, ну, так, на ходу, я подумал, что он будет откручивать руки членам участковых комиссий, которые допускают такие вещи. Оказалось, наоборот. Оказывается, он собирается выкручивать руки наблюдателей. Не зря вот на Белопане назвали это дело королевством кривых зеркал, когда все переворачивается с ног на голову. Лев Федорович, а смотрите, ну вот мы говорили, что этот парень из Бреста уже заявил, что он не боится вот этих угроз Александра Лукашенко. Скажите, а на самом деле вот могут на него как-то надавить, возбудить дело? Вот, собственно говоря, чем могут ему навредить? Вот этому парню я имею в виду. Чем могут навредить? Возбудить административное дело о препятствовании избирательному процессу, дать ему штраф. Большого страха, конечно, в этом нету, но человеку могут настроение испортить на несколько дней. Давайте сейчас немножко изменим тему. Мы сейчас посмотрим еще одно видео, как задорно проходят выборы на белорусских участках, там, где есть спиртное, там, где есть буфет, есть хрюшки и какие-то ростовые фигуры. Ну, давайте посмотрим. Друзья, привет! Ну вот смотрите, попсовая музыка, какое-то веселье, танцы, пляски, опять же, ростовые фигуры, повторюсь, да, для меня это ну, как-то комично, да, и все это происходит в каком-то вестибюле, какая-то пьянка, гулянка. Вот насколько это нормально для избирательной кампании? И наша следующая тема, а как вообще должны проходить выборы и как нужно подсчитывать голоса? Ну, Что касается вот этой праздничной вакханалии, повторяю Ну, вот это слова действительно вакханалия, то, что мы, наверное, Лукашенко, увидели. я Да. хочу сказать, что это, в общем-то, ну, было в порядке вещей в советские времена. И точно так же, как у нас очень многое сохраняется в нетронутом виде советских времен, точно так же у нас сохраняется и вот эта вот атмосфера на избирательных участках. Я бы сказал, что Лукашенко как-то вот ментально застрял в советском времени и не может оттуда выбраться. И все, что он говорит, это абсолютно подтверждают. И его слова насчет того, что Беларусь не готова к партийной системе, что голосовать надо за конкретных людей, не за какие-то списки. И что его должны попросить, чтобы он опять баллотировался в будущем году, потому что мы живем хоть и бедно, но не потому, что это Лукашенко, а потому что вот все ополчились против нас. Ну и кроме того, у нас нету там нефти и газа, как там полезных ископаемых. Вот одна причина. То есть он видит все, что угодно, не видит только того, что мы застряли где-то далеко позади и абсолютно не собираемся никуда двигаться. Лев Федорович, ну вот мы сейчас, как у нас запланировано, посмотрим через несколько минут, да, как проходят выборы в других странах. Как вы считаете, на сколько лет мы отстаем, например, от наших ближайших западных соседей? Вот вы говорите, он застыл в каком-то времени. Вот сколько это времени? Вы знаете, я вам расскажу маленький анекдот. Значит, анекдот советских времен. Приехал японец в Советский Союз, ему показывают наши передовые достижения, говорит: ну как вы оцениваете наш уровень? Он говорит: ну я думаю, вы отстали от Японии лет на 20. Лет через 10 он приезжает опять, ему опять показывают достижения, спрашивают: ну а как сейчас? Продвинулись мы? Он говорит: ну я думаю, что вы отстали от нас уже лет на 50. Еще лет через 10 приезжает японец, у него спрашивают: а сейчас как? Он говорит: я думаю, сейчас вы отстали от нас навсегда. Вот трудно оценивать вот это вот отставание в годах, потому что с одной стороны мы как бы окостенели, а с другой стороны ведь достаточно, ну, полгода новой власти, которая будет демократической, которая будет действительно народной властью, и все это можно поменять. Все это можно поменять. Трудно поменять экономику, а вот такие вот вещи политические поменять очень просто. Спасибо, Александр Силков. Знаете, друзья мои, всегда, вот когда выборы проходят, вот такая парадоксальная вещь, что во всех странах проходит все, неизвестен только результат. Вот понимаете, все ведут, все кампании ведут кампании. После этого, ну я не знаю, если была нормальная партийная система, грубо, и партия ОГП прошла в парламент, и ростовые фигуры бы как-то были, они отмечали, я был бы не против, это когда как-то победы, все. У нас парадоксально, у нас все знают уже список кандидатов. Все задаются одним вопросом, вы пойдете получать удостоверение или нет. У нас какой-то театр сюрреализма. И получилось таким образом, что мы, политические партии, которые входят в кампанию «Право выбора», хотим наполнить смыслом, что люди, есть выбор, за кого вы хотите проголосовать, чтобы смотреть будущее страны. И здесь вот это, а для них это процедура. Такая же процедура, как получение паспорта. Причем неприятная процедура. Да. И тут, знаете, когда во время получения процедуры смотрите, паспорта есть интрига. Это не праздник, да? То есть по большому счету это не должен быть праздник. Это для, ну почему? Это может быть праздник. Это как у нас с инаугурацией президента. В других странах это праздник, у нас это мрачная церемония. Так и с выборами. Это может быть праздник, может не быть праздник, но главное, должен быть смысл в этом мероприятии. Потому что, вот знаете, вот сейчас, когда пишут с участков, что человек проголосовал якобы на участке, так, его спрашивают, ну, говорит, давай еще по 50, он говорит, ну, давай еще по 50. А за кого ты голосовал? Я уже не помню. Понимаете, мы не помним депутатов, мы не знаем, вот превращается во что-то такое, что мы уже уходим куда-то в какой-то глубинный, совсем другие вещи. Мы стараемся что-то как-то изменить, сказать, чтобы наполнить смыслом. И за это, когда мы хотим что-то наполнить выборы, сделать выборами, так, нам уже руки хотят отрывать, ну, и голову подкручивать, чтобы не мешали какому-то средневековому веселью. Понимаете? Осталось только на улице руки выдергивать. Я бы сказал, что если бы было можно, выборы бы у нас, конечно, отменили. Но мы, к сожалению или к счастью, оказались в центре Европы. Не где-то там на юго-востоке Азии или в центре Африки, а в центре Европы. Поэтому не получается никак отменить выборы. И приходится, сжав зубы, сжав кулаки, не знаю, напряжением всех нервов и мышц как-то это дело, эту вакханалию, ведь Лукашенко не просто оговаривается, он выдает то, что у него на душе, то, что у него на сердце. Личное отношение. Да, ему надо это пережить, и он знает, что без этого не обойдешься, но это ему так не нравится. Смотрите, ну вот, в предыдущих блоках у нас была дискуссия с Николаем Козловым и с Ольгой Ковальковой, и они пришли к какому выводу? Они сказали, что нужно сделать всего три вещи. Первое — отмена датэрміновага голосования, ну или хотя бы изменить вот это голосование предварительное. Существенное сокращение. Да, смотрите, второй момент — это показывать бюллетени и включить желающих всех в состав комиссии. Вот они сказали, что если вот эти три правила изменить, то в принципе вся наша система будет вполне себе пристойная. Или нет? Ну, это, конечно, первоочередные вещи. Но есть вещи, которые все равно нужно делать. Это касается и агитационной кампании. Это касается и возможностей кандидатов. У нас ведь не зря отменили государственное финансирование выборов и заменили его на персональные избирательные фонды, потому что в нашей системе ни один предприниматель не решится перечислять деньги в фонд оппозиционного кандидата. В нашей системе можно отказать в публикации программы в газете или насильно ее отредактировать, не пустить человека на телевидение. То есть это действительно самые первоочередные три момента, которые они назвали, но сказать, что этого вполне достаточно, я бы все-таки не рискнул. Еще четвертое — обжалование решения. Понимаете, у нас нет вот кандидатов, вот по большому счету, вот представим себе картину, ну, гипотетическую, закончились выборы, наши кандидаты подают в окружную комиссию о непризнании итога выбора, окружная комиссия им отказывает, у них нету даже судебного, ну, разбирательства, доказать себе, ну, что выиграл или проиграл эти выборы. Понимаете? Мое личное мнение, что вся система сейчас построена вот как дымовая завеса. Но самое интересное, когда мы видим появки, народ-то понимает уже не то. Ну уже поймите, люди уже другие, и в Минске это, чтобы, как я называю, легендарным беляшом и 100 грамм водки, тяжело уже затянуть людей на участок. Ну, особенно в Минске. Вы знаете, ну давайте сейчас, как я и обещал, посмотрим одно видео из разных стран, как на самом деле проходят выборы, подсчет голосов в разных странах. Я прошу запустить видео. Лучше, не свободно. Так, вначале по типу их компонуем, правильно? Вначале раскладывайте федеральные и одномандатные. Так правильно, кто бросал? Пономарев, Кудрявцева, Гаврилов, Гаврилов, Кудрявцева, Гаврилов, Гаврилов, Гаврилов. Кандидата. Просто складаємо. Сухомлин. Цимбалюк. Сухомлин. Цимбалюк. Сухомлин. Сухомлин. Цимбалюк. Сухомлин. Сухомлин. Самое крайнее, кто голосовал. Сухомлин. 21, 22, 23, 43, 44 бюллетени. Единое. Так, КПРФ. КПРФ. Так, дальше. Это у меня справедливость, пенсионеры. Пенсионеры. Так, ЛДПР. Так, Дорофеев. Держи. Русакова. Руки. Русакова. Русакова, Родин. Заболела. Боль. Митина. Так, я. Так, Родин. Родин. Правильно? Да. Так, дальше. Васильев. Юриков. Юриков. Так, кто тут? Родин. Да? Так, это у меня... Затем мы посчитаем количество проголосовавших в этот день, а потом уже мы... Извините, но в соответствии с частью 2 статьи 55 у вас осуществляется вскрытие ящиков для голосования и подсчет голосов. И первым вскрывается ящик, то есть вы должны вскрыть ящик и посчитать не только количество, но также провести подсчет голосов по кандидатам. Это статья 55, часть 2 кодекса. Видите, какая картинка красивая. Очень будет у нас. Очень красиво. Я думаю, просто ОБСЕ порадует. Повышаются результаты голосования в день выборов. На дому. На дому, да. Голоса разделились следующим образом. Против всех 418. Разрешите. Просто вы правда, вы должны еще отдельно за день голосования тоже нам сначала отдельно за день голосования, потом общий итог. Это, ну, за, именно за сегодня. Тогда. Не, так это же не я должен отнимать. Гайдукевич 37 сегодня, 12 досрочно, итого 49. Короткевич 94 сегодня, 98 досрочно, итого 192. Лукашенко 876 сегодня, 522 досрочно, итого 1398. Улахович 32 плюс 10 досрочно, 42. Ну, вось мы паглядзелі відэа, да, гэта то, як адбываюцца выбары ў нашых суседзяў, гэта былыя нашы рэспублікі сёстры па Савецкім Саюзе. Вы яшчэ былі назіральнікамі у заходніх краінах, так? Скажыце, калі ласка, ну і напрыканцы мы бачылі, як адбываюцца ў Беларусі выбары, да? Можам параўнаць, гэта, як мы зразумелі, гэта выбары мінулых гадоў, але самыя бліжэйшыя, якія былі ў нас уже за спиной, да? Скажыце, калі ласка, у мяне першы такі момант, да, першае пытанне, ці рэальна у нашых краінах-суседках паказваюць кожны бюлетэнь всім, каму заўгодна? Безумоўна, і інакш быць не можа, таму што, разумееце, тут справа нават не ў назіральніках. Выніковы пратакол падпісваюць усе сябры участковай камісіі, але ніхто з іх, акрамя, можа, старшыні камісіі, не ведае рэальных рэзультатаў. І вось гэта нонсенс, чалавек павінен падпісаць пратакол, не ведаючы, што ён падпісвае. У іншых краінах ніхто не будзе падпісваць пратакол, калі ён не ўпэўнены ў выніках. Тым больш, што там часцей за ўсё сябры участковых камісій, яны прадстаўнікі розных палітычных партый, і яны як, ну, балеюць за розных кандыдатаў. Ось, таму гэта на самой справе так, і толькі так, і па-іншаму ў нармальных краінах быць не можа. Але глядзіце, адзін з аргументаў вашых апанентаў гэта тое, што тады ж выбары зацягнуцца надоўга. Калі кожнаму паказваць вось гэты бюлетэнь, то гэта трэба будзе да раніцы. Вось такі прыклад. У нас на участках больш, ну, менш так, на вялікіх участках ад 1600 до 2500 выбаршчыкаў. У адной гадзіне 3600 секунд. Это значит, что для того, каб прадэманстраваць усе бюлетэні, патрэбна ўсяго 40 хвілін. Ну, хай одна гадзіна. Так, выбачайце, мы ж не загадчыка. Гэта калі не будзе спрэчак. А якія могуць быць спрэчкі? А, ну, прыкладам, не там стаіць. Не там стаіць, сапсаваны, і ў бок адкладаецца. Вось. Але ж, выбачайце, мы не загадчыка бані выбіраем, мы ж усё ж такі выбіраем нашу заканадаўчую ўладу. І таму, калі, ну, нават гэта будзе не адна гадзіна, а 2 гадзіны, это, на мой погляд, цалкам нормально. Лев Федорович, дзякую вам вялікі. Мы чакаем у нашай студыі Анатолія Лебедьку. З вами будзем працаваць і надалей. За ўсё вялікі дзякуй. Зараз працягваем размову з Александром Сілком. Александр, калі мы возьмем Заходнюю Еўропу, ці ёсць там неабходнасць паказваць кожны бюлетэнь? Я ведаю, што вы былі ў Швецыі, яшчэ ў нейкіх краінах, ці дэманструюць вось так вось бюлетэнь назіральнікам? Знаете, друзья, когда я был в Швеции, так вот я на самом деле видел какой-то определенный праздник у людей. Вот пример, что когда спрашивали, ну, представители комиссии: «Как вы попали?» «По объявлению». Мы со своими друзьями участвуем в великом событии в нашей жизни Швеции, подсчета бюллетеней, которые мы можем показать, как закончились выборы. Когда мы сидели, даже им могли помогать, вот сидели люди, сидели за столом вместе посчитать. Для них это гордость участвовать. Посмотрите сейчас на наших членов комиссии, я не вижу любые чувства у них: раздражение, злоба, не знаю, это. Но я не вижу гордости за то, что они участвуют в каком-то знаменательном событии, понимаете? У нас, я буду, наверное, тысячу раз повторять, к сожалению, выборы не наполнены смыслом. Нам, может быть, каждому из нас, может, людям старшего поколения повезло, что мы до 94 года видели, какие настоящие выборы проходят. Мы понимаем, что-то можно спокойно их проводить, так? Но за 25 лет сейчас основная повестка дня – это вернуть эти выборы. Вот что, понимаете, посмотрите, вот наши выборы, когда они как-то проходят, так, мне больше всегда жалко это наших пропагандистов, которые хотят изобразить радость у людей от выборов. Но самое интересное, их радость заканчивается, когда мы спрашиваем, я когда провожу тренинги, ну, для наблюдателей, спрашиваю: «Назовите, пожалуйста, фамилию своего кандидата». Я еще, понимаете, один раз только на соседа наткнулся. Понимаете, уже люди, как не знаю, это люди политически активные. А когда узнать результаты, что за них проголосовало якобы 90%, они должны с этой фамилией ложиться утром, в обед и вечером просыпаться. Мы, вот, понимаете, вот королевство кривых зеркал становится все кривее, кривее и кривее. Александр, вялікі дзякуй. Мы вас таксама адпускаем. У нас хутка з'явіцца Рыгор Кастусёў. А зараз мы гутарым з Анатолем Лябедзька. Добры вечар. Вечар добры. Спадар Анатоль, прэзідэнт казаў, што хутка пачнецца выбарчая вакханалія. Вы ўбачылі вакханалію? Ну, чаму я убачыў? Краіна бачыць, міжнародная супольнасць глядзіць. Я думаю, што пасля сённяшняга дня мы можам падаваць смела заяўку на той, каб трапіць у Кнігу рэкордаў Гіннеса як краіна, дзе больш за ўсіх танчаць, спяваюць і п'юць гарэлку. То бок вакханалія наадварот. Ён думаў, што будзе вакханалія з боку апазіцыі, а мы бачым вакханалію з боку выбарчых камісій, атрымліваецца. Ну, тут усё зразумела. Александр Лукашенко вот за гэтыя 25 гадоў меў тры такіх этапы. Першы этап — гэта яго прэзідэнцтва, другі — гэта яго праўленне, а зараз мы перажываем трэці этап, гэта утрыманне ўлады. Перад гэтай выбарчай кампаніяй Александр Лукашенко агучыў вельмі важную, істотную рэч. Ён сказаў: «Наша галоўная мэта — утрымаць уладу». Вот для таго, каб утрымаць гэтую уладу, патрэбна, каб не было парламента. Для гэтага патрэбна, каб быў аддзел адміністрацыі Александра Лукашенко, куды прызначаны 110 чалавек. Тым больш, што Лукашенко зараз гаворыць пра магчымую канстытуцыйную рэформу. Это азначае, што частку зменаў у канстытуцыі можна ўнесці праз Палату прадстаўнікоў. А это значит, что там павінны сядзець 110 чалавек, ці там 108, 109, это не істотна. І просто націскаць на кнопкі. Таму Лукашенко нічога так просто не робіць. Для яго гэта кампанія вельмі важная, каб захаваць вось тую сістэму, тую мадэль, якая будзе дазваляць яму трымаць уладу ў сваіх руках. Дзякуй вялікі. Да нас далучаецца Рыгор Кастусёў. Рыгор Андреевич, ці пагаджаецеся вы з Анатолем Лябедзькай? Да, я у многім пагаджаюсь. И я еще хочу добавить, что у нас напередодні 2020 год. А что такое 2020 год? Это президентская кампания. Таму зразумела, што гэта прыцэл на 2020 год, на прэзідэнцкую кампанію, каб і гэту кампанію паспяхова выйграць у чарговы час, паспяхова ў кавычках. Зразумела, гэта атрымліваецца такая размінка перад прэзідэнцкай кампаніяй. Вы згодны? Ну, у пэўным сэнсе так, таму што мы ведаем, якая наша сістэма ўлады, царскія паўнамоцтвы знаходзяцца ў адным месцы, у адным кабінеце, у адных руках. І, канешне, гэта кампанія, парламенцкая кампанія, яна азначана вельмі нізкай цікавасцю людзей. Канешне, прэзідэнцкая кампанія зменіць крыху расклад. Людзі разумеюць, што там улада. І яна больш важная. І гэта больш істотная. Там будзе больш матывацыя людзей выходзіць, там не 100, не 500 чалавек на вуліцы, а значна больш. І гэта, канешне, больше выклікі і пагрозы для Александра Лукашэнкі і яго атачэння. Таму вот тое, што, напрыклад, Лукашэнка заявіў, ён у прынцыпе, ну, самі кажуць, назваўся, хто арганізоўвае вот эту всю вакханалію, потому что, конечно, ему не трэба было павязаць эту сітуацыю, у берасцейская эта справа. Ён такім чынам гаворыць: так, страшна, я вас разумею, але я вас не здам, нікога. І яму гэта вельмі важна, вот, каб это пасланне прагучала менавіта з яго вуснаў. Гэта не можа сказаць там ні Румас, ні Ярмошына, ніхто. Менавіта ён, што я вас буду бараніць, адкручваць галовы і так далей. Таму што калі пойдзе нейкі разброд сярод людзей, якія фальсіфікуюць, гэта шараговыя такія ж грамадзяне, то гэта будзе вельмі небяспечна. Таму ён узяў вот гэту крытыку на сябе, ён разумее, што ён сам сябе паліць вот гэтымі заявамі. Ну і як мінімум гэта, канешне, калі б у нас была незалежная пракуратура, то генеральны пракурор мусіў бы адразу на гэта адрэагаваць. Вот цэлы намеснік генеральнага пракурора адрэагаваў на тое, што выйшлі маладзёны і нешта гаварылі ад мікрафона, і ён патраціў паўдня, каб іх запрасіць да сябе, выпісаць ім папярэджанні, так, а тут пагроза для здароўя і жыцця чалавека. Якая розніца, хто пра гэта гаворыць, там Лукашэнка ці Пятроў, ці Сідараў, ці Костус. Спадар Анатоль, с вами хацелася б пагутарыць крыху на іншую тэму, да, вось калі б выбары прайшлі па стандартах АБСЕ, напрыклад, да, які б статус Беларусь займела на міжнароднай арэне, вось якія б былі бонусы? Ну, першае, бонусы атрымалі б амаль 7 мільёнаў грамадзянаў Рэспублікі Беларусь. І з гэтага пачнем, гэта галоўнае. А глядзіце, а якія гэта бонусы? Вось чым гэта было б карысна? Ведаеце, вот яшчэ новае, што з'явілася ў гэтай кампаніі, даволі значная частка людзей зразумелі, што ёсць прамая ўзаемасувязь паміж іх фінансавым самаадчуваннем і выбарамі сапраўднымі. Раней гэтага не было, гэта было дзве паралельні. І людзі думалі, што вот іх лядоўня, іх там партманэ на напаўненне гэта асобна, а выбары гэта нешта далёкае. Зараз людзі бачаць пэўную сувязь. Бо яны не выбіраюць, значит, яны не кантралююць, яны не распараджаюцца бюджэтам. І гэта вельмі істотна. Таму калі б былі выбары, то, канешне, людзі б атрымалі сапраўдны парламент. А гэта азначае, яны маглі ўплываць на рашэнні, якія прымаюцца ў краіне. Гэта вельмі важна, істотна. Сёння яны ніякім чынам не ўплываюць на гэта. І што б яшчэ было, які б вынік? Ну, мой такі прагноз, калі б у нас было нешта падобнае нават на тое, што адбывалася ў 95 годзе, апошнія адносна справядлівыя сумленныя выбары, то Лукашэнка меў бы фракцыю прыкладна 5-7 чалавек вот у гэтым. А ён зараз будзе мець 110 пад кантролем. Адчуваеце розніцу? 5, 7 і 110. Таму, Спадар канешне, Анатоль, ён за гэта і змагаецца. Зразумела, але на міжнароднай арэне, прыкладам, вось статус там в парламенцкай асамблеі. Ну, не, вось Совет парламенцкую асамблею Совета Европы і Ураду Европы дзверы падчыніліся. Аўтаматычна. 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 Бо я думаю, што якраз асноўныя праблемы, хоць многія гавораць зараз пра там смяротнае пакаранне, але ўсё ж такі адсутнасць свабодных сумленных выбараў для Рады Еўропы гэта той валун, які ляжыць на дарозе. То бок, Уступленне, глядзіце, раз. то бок, калі б смяротнае пакаранне заставалася, але выбары б прайшлі сумленна, то ў прынцыпе смяротнае пакаранне яны б, ну, адсунулі на другі план. Смяротнае пакаранне гэта зусім не праблема. І Лукашэнка ператварыў праблемы. Ён стварыў для сябе так сітуацыю перамоўнага працэса і увесь час падвышае кошт вот гэта пытанне, якое вырашаецца адным росчыркам яго пера. І ён зараз і раздуў да такіх памераў, так што ён перайграў зараз Захад. Бо усе, хто прыязджае ў Беларусь, яны пра што гавораць? Яны гавораць толькі пра это пытанне. Там няма свабодных сумленных выбараў, там няма плана Маршала для Беларусі і ўсё астатняе, але там ёсць вот гэта пытанне. Лукашэнка, гэта яго перамога, перамога яго дыпламатыі, яны навязалі гэта пытанне, а яно не вырашае нічога. Можна адмяніць смяротнае пакаранне і кожны месяц забіваць у беларускіх турмах людзей. Рыгор Андрэевіч, ці пагадзіцеся вы з тым, што Лукашэнка на сёння перайграў Захад? Так, я б яшчэ сказаў трошку па-іншаму, так, што зараз Александр Лукашэнка, у яго ўсё ў шакаладзе. Вот ёсць поспехі ў адносінах з Захадам, ёсць свая гульня з Расійскай Федэрацыяй, у якой ён таксама, ну, спрабуе перайграць Пуціна. Але вось я яшчэ трошку вярнуся да тых пагрозаў, якіх пабаіваецца Александр Лукашэнка. І вось Давайте. тыя ўсе яго заявы наконт «адкручу галаву, там аторву руки». Яны яшчэ тычуцца адной дэталі, дакладней не дэталі, а фактам. Вось калі ўзяць на пачатку 2000-х гадоў, асноўная частка насельніцтва, выбаршчыкаў Беларусі успрымалі выбарчую кампанію, вынікі выбараў як легітымныя, справядлівыя, чэсныя, ну і так далей. І толькі працэнтаў, можа быць, 20-30 усведамлялі, што выбары адбываюцца праз фальсіфікацыі. Зараз вось за гэтыя гады і дзякуючы у тым ліку і кампаніі «Права выбару», і дзякуючы усім арганізацыям палітычным і партыям, якія ўдзельнічаюць у гэтай кампаніі і у якасці вылучэння кандыдатаў, і арганізацыі назірання, зараз сітуацыя кардынальна змянілася вот за гэтых 15-18 год. Зараз ужо 80% насельніцтва, 80% выбаршчыкаў успрымаюць фальсіфікацыю выбараў і нечэснасць, несправядлівасць гэтых выбараў. Толькі працэнтаў, можа быць, 20 лічаць, што выбары адбываюцца справядліва. Вось Александр Лукашенко разумее і гэта. І гэта не шакалад. Да, і гэта ўжо не шакалад. Я, ну, пра шакалад я сказаў адносіна з Захадам. А вот тут уже не шакалад. І тут іншага падыхода, чым жорсткае кіраванне выбарчым працэсам, ужо не падыходзіць. Вось менавіта таму ён і дае посыл ўсёй сваёй камандзе, якая удзельнічае ў якасці сябраў камісій участковых, акруговых, тэрытарыяльных, або будзе ўдзельнічаць у іншых камісіях у час прэзідэнцкай кампаніі, ён ім дае посыл: «Хлопцы, не хвалюйцесь, што б вы не зрабілі, якое б вы злачынства не зрабілі, я вас абараню». Зразумела. І каб адпусціць спадара Анатоля, да, апошняе пытанне, да, гэта адзін з пасылаў сённяшніх Лукашэнкі. Ён сказаў, что 3-4 оголтелых оппозиционера, ну, как бы на парламент ничего такого вот плохого не сделают. Як вы лічыце, гэта такі знак, что 3-4 чалавека все ж таки вось праз гадзіну літаральна мы даведаемся, пройдуць в парламент ці не? Ваш прагноз? Ну, у сутнасці это нічога не мяняе. Бо у нас ужо ёсць досвед працы з прызначанымі дэпутатамі ад апазіцыі. Ведаеце, што праблема ў чым заключаецца, што нават чалавека ад апазіцыі яго не выбірае выбаршчык, яго не выбірае палітычная партыя, яго выбірае, прызначае Александр Лукашенко. І гэта азначае, што калі гэта адбываецца, то, канешне ж, ёсць пэўныя дамоўленасці паміж гэтай асобай і уладай. Таму будзе тры, будзе чатыры, я думаю, што хутчэй за ўсё, мой прагноз, што такія людзі мусяць быць. Адзінае, што іх там праз 3-4 гады зноў падрэжуць пянькі, гэта такая стратэгія, каб занадта не выраслі у нейкае дрэва. Але падкрэсліваю галоўнае вот на сённяшні дзень, што мне падабаецца, што зараз прадстаўнікі ўсіх палітычных арганізацый, партый пытаннем нумар адзін вызначаюць унутры краіны свабодныя сумленныя выбары. Я б сюды яшчэ дабавіў дэпрыватызацыю улады. Таму што найвялікшая праблема Беларусі на сённяшні дзень — гэта тое, што ўлада цалкам яна прыватызавана адным чалавекам, Александром Лукашэнкам. Прыватызавана судовая сістэма, так званы парламент, выканаўчая ўлада. І вось пакуль будзе гэта прыватызацыя, колькасць там 2, 3, 4 чалавек, якія не прадстаўляюць, ну, фракцыю Александра Лукашенко ў чыстым выглядзе, ні на што істотна не ўплывае. Гэта гульня з Захадам, канешне, калі там будуць не два, а тры чалавекі, то мы недзе ў Вене там у латкі там нехта будзе пляскаць. Унутры краіны гэта нічого не вырашае. Я думаю, што прыхільнікам перамену якраз трэба не на гэтым канцэнтравацца, а канцэнтравацца зараз на падрыхтоўцы да прэзідэнцкай кампаніі і вырашаць пытанне сур'ёзнай альтэрнатывы для Александра Лукашенко, які пайшоў вот з лозунгам «Свабодныя сумленныя выбары», план Маршала эканамічных рэформ для Беларусі і дэпрыватызацыя улады. Спадар Анатоль, вялікі дзякуй, што знайшлі колькі хвілінаў для таго, каб завітаць да нас. Мы вас адпускаем. Але Поспехаў вам. я скажу, что не трэба, не боитесь вы вот Александр Лукашенко. Вот я прыйшоў, паглядзеў, перадо мной тут былі, все сядзяць такія прыгожыя, у касцюмах, так, у гальштуках. Ніхто не чакае, што тут уварвецца АМАП, нешта тут зробіць. Так Ну, што пакуль што недооценивайте Александра Лукашенко. Всего доброго. А чаму Дзякуй ты вялікі. знаеш, што прыйшоў сёння Ну, незвычайна для спадар цябе? Анатоль, У мяне рыхтуецца. занадта дрэнны досвед. Заўжды гатовы. Спадар Рыгор, скажыце, калі ласка, ну а вы як адкажаце? Вось гэты рэверанс Лукашэнкі пра 3-4 агалцелыя апазіцыянеры. Я, дарэчы, анансую, у нас зараз з'явіцца Юрый Губарэвіч у нашай студыі, і мы працягнем далей размову. Пакуль што ваш прагноз. Вот. Дарэчы, з трох-чатырох вось гэтых агалцелых апазіцыянераў патэнцыйна вы можаце быць аднім з іх. Ну, дзякую за комплимент, что за оголтелого За оппозиционера. оголтелого. Да. Тут я бы выказал свое меркаванне, что мы не ведаем, кого Александр Лукашенко прылічвае к оголтелым оппозиционерам. Бо улады зараз ва всякім разе імкнуцца Ну, глядзіце, прадаставіць. но рэспубліканская партыя — гэта не Ну, агалцелая ёсць адназначна. ліберальныя дэмакраты. Так, ёсць у нас. Якую таксама Лукашенко імкнецца залічыць у пазіцыю. Ёсць камуністы. Ну, складана іх аднесці ў пазіцыю, але, можа быць, ён іх лічыць. Разумееце, вось Лукашенко паспрабуе гэтых кандыдатаў ад гэтых арганізацый прадаставіць як апазіцыянераў. І для яго будзе дастаткова поспехам гэта, калі іх успрымуць у такім парадку і Еўропа, і іншыя палітычныя супольнасці свету. І для яго это будзе поспех. Я уже сказаў раней, што Александр Григорьевич зараз усё ў шакаладзе, ён зараз працуе паспяхова па ўсіх франтах. І вось я вам яшчэ адзін такі выпадак скажу. Вот учора у мяне была сустрэча з назіральнікамі па лініі АБСЕ, і мне прагучала такое одно цікавае пытанне. Вот наподобие вашего пытання ад аднаго назіральніка, еўрапейскага назіральніка. Ён мне задаў пытанне, якое маё меркаванне, каго Александр Лукашенко прапусціць, або дакладней, як вы казалі, каго беларускія ўлады прапусцяць з апазіцыі ў беларускі парламент, у палату прадстаўнікоў. Вот разумееце, на што я ему адказаў, што, пабыўшы тут, у Беларусі, еўрапейскі палітык ужо заразіўся гэта як чумой, этой хваробай. То, что человек не абіраецца, Да, што а ён каго, таксама выкарыстоўваюць разумееце, панятак, што што каго прапусцяць. прапусцяць у беларускія ўлады. Я ему адказаў, што пастаноўка пытання вось такім вот ключе неуместна ў Беларусі, што дэпутатаў палаты прадстаўнікоў павінны абіраць грамадзяне Беларусі, выбаршчыкі, беларускі народ. І я скажу, што ён трошку так і замяўся пасля майго адказу, але наколькі это паўплывала на свядомасць гэтых назіральнікаў, мне зараз цяжка сказаць. Ну, але рэал-палітык. Да, давайте зараз звернемся. У нас в студыі з'явіўся лідар руху «За свабоду» Юрась Губарэвіч. Добрый Добрый дзень. вечар. Скажыце, калі ласка, ну ось гутарка пра трох-чатырох агалцелых апазіцыянераў, якіх, ну, можна сказаць, паабяцаў Александр Лукашенко в парламенце. Да? Наколькі вы ў гэта верыце? Ну, я перакананы, што калі і казаць пра лічбу 3-4, то сярод іх агалцелых дакладна не будзе, бо вось гэты досвед папярэдняй кадэнцыі, таксама ўлады зрабілі добрыя для сябе высновы, што калі нават пускаеш некага, хто падаецца, ну не будзе ствараць праблемаў, ось, можа быць, маюць нейкія там сітуацыі, звязаныя з іх бізнесам і так далей, будуць сядзець нібыта спакойна, але тым не менш у чалавека праяўляецца все ж таки характар, калі ён атрымлівае доступ да гэтай трыбуны і ён можа звяртацца ўжо да значна большай аўдыторыі. Таму я думаю, што калі зараз адбывалась нейкая селекцыя, то будуць адбіраць уже дакладна тых, хто не будзе ствараць праблемы. І это наўрад ці будуць нехта з агалцелых апазіцыянераў. Ну, давайте зараз закрыем гэтую тэму. Да, з гэтым все зразумела, мне падаецца. Глядзіце, давайте пагутарым пра іншае. Вось што губляе Беларусь ад непрызнання вынікаў нашых выбараў міжнароднай супольнасцю? Нагадаю, што з 96 году ніводныя выбары ў Рэспубліцы Беларусь, арганізаваныя Лідіяй Ярмошынай, не былі прызнаныя дэмакратычнымі. Да? Калі б выбары прайшлі па стандартах ОБСЕ, да, што б гэта дало Беларусі? Я думаю, это магчымасць для ўдзелу, ну, як якасці паўнавартаснага сябра ў розных міжнародных супольнасцях, дзе палату прадстаўнікоў успрымалі бы як парламент, а не як дадатак адміністрацыі прэзідэнта. Это новыя кантакты, новыя магчымасці. Хаця, в прынцыпе, калі так па-шчыраму казаць, то і ўжо звыклася тая ж Еўропа і заходні свет з тым, што тут адзінаасобна кіруе Александр Лукашенко і як бы все пытанні вырашаюцца праз яго. Таму наяўнасць свабоднага парламенту, ну, хіба што стварала бы нейкія дадатковыя магчымасці ў плане прыцягнення таго ж заходняга бізнеса сюды. Бо это ўжо была больш стабільная палітычная сістэма. Глядзіце, Нават калі то бок Александр гэта Лукашенко гаворыць, што наўрад ці на это будуць звяртаць увагу, ну, я пераканан, што будуць. Глядзіце, то бок гэта не толькі іміджавыя нейкія рэчы, да? То бок фактычна гутарка ідзе і пра грошы ў тым ліку. Ці не? Натуральна, у тым ліку і пра грошы. Рыгор Андреевич, что вы скажете? Так, я тут згодзен с Юрасём, што палітычныя кантакты, прызнанне палаты прадстаўнікоў у Еўропе як легітымнага органа даюць магчымасць або маглі бы даць магчымасць для Александра Лукашэнкі і для Беларусі, напрыклад, паступлення інвестыцый в эканоміку Беларусі. І вы звярніце, Лукашенко ўвесь час пры сустрэчах у Еўропе, вот, і, у тым ліку вот, недавняя сустрэча ў Аўстрыі, ён заўсёды падкрэслівае, што Беларусь знаходзіцца ў цэнтры Еўропы. Сапраўды, Беларусь знаходзіцца ў цэнтры Еўропы, але, на жаль, в плане эканамічных выгод ніякім чынам гэта не выкарыстоўвае або выкарыстоўвае вельмі слаба, вельмі слаба. Таму вось менавіта геаграфічнае расположение Беларусі можа даць і прыток інвестыцый, палітычнае прызнанне таксама дасць прыток інвестыцый, і адназначна гэта было б благам і для беларусаў, это было благам для эканомікі Беларусі, для яе развіцця. І яшчэ одна тонкасць ёсць, што заключаецца в гэтых словах Александра Лукашэнкі, што Александр Лукашенко ўсё ж таки спадзяецца яшчэ і на атрыманне крэдытаў з Еўропы. Бо мы ведаем, што ў наступным годзе неабходна аддаваць крэдыты, неабходна аддаваць працэнты па абслугоўванні тых крэдытаў, а фінансавых магчымасцяў у Беларусі няма, дакладней, яны вельмі абмежаваныя, і у яго іншага выхаду няма. Зразумела. Глядзіце, зараз праз гадзіну уже зачыняцца выбарчыя участкі, да? Европа хоча бачыць хоць нейкія такія, ну, крокі насустрач, да, крокі да паляпшэння палітычнай сітуацыі. Вось калі мы зараз ацэньваем, калі вы зараз ацэньваеце, да, вось усю гэтую кампанію ад самага пачатку, ці ёсць нейкія крокі, якія можна лічыць, ну, плюсамі, да, вось хоць нешта беларускі рэжым зрабіў для таго, каб сказаць, што ён палепшыўся? Это поўны рэгрэс, і нават тое, што на пачатку кампаніі спрабавалі выдаваць ось такія касметычныя нейкія паляпшэнні кшталту доступ для людзей з абмежаванай мабільнасцю, інвалідаў да працэса галасавання, вось гэтыя шрыфты там, нейкія пандусы і так далей. Сёння вось літаральна некалькі гадзінаў таму я быў у памяшканні РАУС Савецкага района горада Мінска, дзе падаваў чарговыя заявы аб узбуджэнні крымінальных спраў. Прывезлі інваліда з апорна-рухальным захворваннем, якога забралі з выбарчага участку. А чаму забралі? Таму што ён прыйшоў і как бы звярнуўся да камісіі, сказал: «Тут не забяспечана магчымасць мне подъехать, нормально подняться». Кажуць: «Так а чаму вы дома не сядзелі, мы б до вас приехали?» Кажа: «Не, я не доверяю, я хотел приехать вот сюды в день голосования проголосовать». Яны палічылі, што ён устраивае скандал, забралі яго ў пастарунак. Ну, вось, пра што тут можна казаць? Нават звычайны грамадзянін не застрахаваны ад такіх агрэсіўных дзеянняў выбарчых камісій. А калі казаць ужо пра нейкія падвядзенне вынікаў, не так даўно меў сустрэчу з адным прадстаўніком заходняй краіны ў Беларусі і зноў такі вось падкрэслю тут то, што калегі гавораць, это, ну, нейкі нонсенс, калі размова ідзе пра прызначэнне, а колькі на гэты раз прызначыць. Не пра тое, што ці адбудуцца змены ў працэдурах, там, а вось будзе там два прызначана ці тры. Я кажу: «А калі нуль? Напэўна ж, ваш урад не надта моцна і расстроіцца». І пабачыў, што как бы адказу на это пытанне няма. Насамрэч не надта моцна і расстроіцца, бо нічога ў гэтым плане не зменіцца. Як ёсць настрой на вядзенне бізнеса і адносінаў з дзеючым прэзідэнтам, так ён і застанецца. Ну, можа быць, нейкія там заявы, там шкадаванні будуць выказаны, але спадзяюсь, што гэтымі словамі я не змяніў планы на чарговае прызначэнне. Можа быць, пару чалавек будуць паслядні удзячныя за то, што іх в апошні момант выкрэсляць са спіса. Дзякую, Юрась. Рыгор Андреевич, што вы скажаце? Ну, вось бачыце вы хоць нейкія крокі насустрач? Вот я хочу зноўку звярнуць вашу увагу на самы пачатак выбарчай кампаніі, калі только кампанія пачыналася, і тады я асабіста і партыя БНФ выказались пра тое, што гэта палітычная кампанія будзе больш жорсткая, чым кампаніі былыя па выбарах дэпутатаў палаты прадстаўнікоў і іншыя кампаніі. Вот, чым у 16 годзе, чым у 12 годзе. І звярніце увагу, наш прагноз, на жаль, збыўся. По-моему, ни одна выбарчая кампанія, мінулая выбарчая кампанія па выбарах дэпутатаў палаты прадстаўнікоў не суправаджалась з такой колькасцю папярэджанняў і дэпутатам, кандыдатам у дэпутаты, і іх групам ініцыятыўным. Не было такога зняццё з выбараў кандыдатаў у дэпутаты. Вось у партыі БНФ знялі 7 кандыдатаў, пазбавілі іх рэгістрацыі. Калі браць фармаванне участковых тэрытарыяльных акруговых камісіяў, на гэты раз уключылі найменшая колькасць, была ўключана найменшая колькасць нашых прадстаўнікоў, не толькі партыі БНФ, у тым ліку Руху за свабоду, АГП, іншых арганізацыяў. А калі ўзяць у працэнтных адносінах у параўнанні з праўладнымі партыямі або арганізацыямі, ну, напрыклад, для Белай Русі паказнік больш 97%. А для нас агульны паказнік 0,03%. Вы адчуваеце розніцу? Таму адназначна вот гэта зараз адбываецца рэпетыцыя да 20 года, да прэзідэнцкай кампаніі, і я думаю, выкажу адразу вот сваё меркаванне, палітычны прагноз, што ў 2020 годзе будзе самы мізер прадстаўнікоў апазіцыі ва ўсіх камісіях розных узроўняў. Рыгор Андреевич, зараз вам будзе пытанне, да, таму што мы хутка мусім вас адпусціць. У нас в студыі хутка з'явіцца палітычны аглядальнік Паўлюк Быкоўскі, палітолог Валерыя Касцюгова. Ведаеце, ёсць тэмы, якія можна абмеркаваць толькі з вамі, і я б хацеў бы с вами і з Юрасём закрануць такую рэч, як кумовство в палітыке. Да? Так. Вы чалавек шклоўскі. Вы Александра Лукашенко ведалі яшчэ да таго, як ён стаў прэзідэнтам, і, бываючы ў Шклове, я дакладна ведаю, што там, ну, без піетэта кажуць пра прэзідэнта. І вы неяк звярнулі ўвагу пра тое, што на розных узроўнях, я это назову адкрыта сервільнымі прыспасабленцамі, гэта і тэлевізія, нейкія ўпраўленні, да, мы бачым пра тое, што ідзе смена пакаленняў, не тое, што ад Лукашэнкі да дзяцей, да, а просто вось смена пакаленняў, да, вось унутры гэтай сістэмы. Так, вы правільна заўважылі. І на маю думку, сёння, ну, дакладней зараз, у час гэтай выбарчай кампаніі адбываецца трэніроўка па змене пакаленняў. І я магу назваць канкрэтныя прыклады, дзе Давайте, да. сыходзяць бацькі, прыходзяць іхнія дзеці. Ну, напрыклад, ёсць такі вядомы палітык шклоўскі, выхадзец са Шклоўскага раёна, яго таксама добра ведаю, Папкоў Александр Андреевич. Ён быў у свой час першы сакратар райкама партыі, старшыня Шклоўскага райвыканкама, тады быў віцэ-прэм'ерам, зараз, по-моему, ён сенатар. Вот на гэту выбарчую кампанію вылучаецца яго ўжо дачка у якасці дэпутата або кандыдата ў дэпутаты. І я спадзяюся, і так думаю, што яна будзе все-таки дэпутатам. Звярніце ўвагу, што адбываецца нават у ліберальных дэмакратаў, якія лічацца праўладнай партыяй. На сёння адбылось пакаленне, перадача партыі ад бацькі сыну. Сыну. Так. І я лічу, это маё меркаванне, і я думаю, што яно хутка, дай Бог, мы дажывём і это пабачым, што ў хуткім часе паспрабуюць рэалізаваць задумку па перадачы прэзідэнцкай улады свайму спадкаемцу. Хаця пакуль што прэзідэнт кажа, што гэтага не будзе. Так, пакуль што кажа, што гэта не будзе, але то, што ён кажа, мне верыцца вельмі цяжка. Рыгор Андреевич, а наколькі гэта характэрна для Шклоўшчыны? Ось у Шклове таксама такая самая з'ява? Можа, гэта такая шклоўская фішка — перадаваць у спадчыну пасады? Не, вот у Шклове як-то там зараз усе старшыні райвыканкама, і цяперашнія, і ранейшыя, былі ўсе прыезжыя. І так атрымалася, што яны мясцовыя шклоўскія кадры выціснулі з раёна з больш высокіх пасадаў. Вот што цікава, вот у Шклове адбываецца гэта. І я вот, калі у нас час дазваляе, я распавяду. Ну, давайте коротко только, добра? Вось калі вы памятаеце сюжэты пра абасраных кароваў. Так? Да, конечно. Мы уже цытавалі сёння гэту фразу некалькі разоў. Так, да. так атрымалася, што напярэдадні прыезду Александра Лукашэнкі ў той дзень у Шклоў, я прыехаў з Менска, у Шклоў вярнуўся, там у меня была сустрэча з маімі сябрамі, і мне раненька прыйшлося ісці па горадзе Шклову, і тут столькі міліцыі, я на пачатку думаў, што, можа быць, то, што здарылася, і мяне забяруць, прыхопяць. Але не, праўда, на мяне не звярнулі ўвагі, і я здагадаўся, што ў Шклоў прыехаў Александр Лукашенко. Але што мяне ўразіла? Мяне ўразіла тое, што горад Шклоў да прыезда прэзідэнта быў цалкам не падрыхтаваны. Смецце было па ўсіх вуліцах, якраз так быў ветер такі вялікі падняўся, усе вуліцы былі ў смецці. І вот на мою думку, ну, я тут упэўнены, што калі Александр Лукашенко ехаў з Александрыі і ехаў у сельгаспрадпрыемства Купалаўскае, ён праехаў амаль праз увесь Шклоў, ён гэта смецце ўсё пабачыў. Зразумела, што рэакцыя яго была у звязку яшчэ з тымі абасранымі каровамі, была незадавальненне. Сам себе накрутил. Да, и конечно, приехал, и і гэта там ўсё уже вылілася ў тое, што многія чыноўнікі пашлі ў адстаўку. Але я вам яшчэ такую цікавую рэч раскажу. Пасля гэтага адбыліся змены і ў райвыканкаме, і старшыня райвыканкама прывёз свайго земляка, новага дырэктара камунгаса. які папрацаваў, вот колькі, хто угадае, колькі змог папрацаваць? Ну, 4 дні. І таксама збег. Зразумела. Рыгор Андрэевіч, мы вас тады адпускаем, мы чакаем у нашай студыі Паўлюка Бакоўскага. А зараз тое самае пытанне да Юрася Губарэвіча. Юрась, вы не мінчук, вы прыезжы з райцэнтра, з Берасцейшчыны. Скажыце, калі ласка, наколькі вось цяжка прабівацца ў Менску і ці бачыце вы тое, што улады перадае ў спадчыну? Вось, калі мы возьмем там медыа нейкія дзяржаўныя, да, мы бачым, што там ці чыйсьці там муж працуе, ці чыйсьці сын, да, і зараз мы бачым, што партыі перадаюцца ў спадчыну. Вось наколькі прыезджаму цяжка ў палітыцы беларускай? Ну, в адрозненне ад майго калегі, нічога пра абасраных кароў і кумаўство я сказаць не магу. І калі пытанне пра Менск і прыезжых, ну, паглядзець направо, налево, тут все сваі, як бы. Все прыезжыя, прынамсі большасць. Не бачу такой праблемы. Беларусь, хоць і не самая малая краіна ў Еўропе, але дастаткова кампактная і мабільная. Людзі перамяшчаюцца, могуць себя рэалізаваць паўсюль, але, канешне, ў сталіцы значна больш магчымасцяў. Это адна з праблем, напэўна, для Беларусі ў цэлым, калі з рэгіёнаў проста вымываюцца людзі, бо і дзеля вядзення бізнесу і нармальных заробкаў там, ну, просто няма ніякіх умоваў. Можа быць, хацеў бы на іншую увагу звярнуць. Ось тут закраналася тэма, наколькі вось Лукашэнка і ягоныя гэтыя выказванні там на выбарчым участку, чым яны выкліканы. На маё глыбокае перакананне, ён проста адчувае небяспеку ад таго, што адбываецца зараз. Бо такая агрэсія у дачыненні да назіральнікаў, да людзей, якія выкрываюць гэтыя фальсіфікацыі, оно сведчыць толькі аб адным, што Лукашэнка баіцца за створаную ім сістэму, што гэта сістэма можа у любы момант пасыпацца. Бо калі ты гаворыш пра адказнасць членаў выбарчых камісій у рамках выбарчага кодекса, это одно. Тут рука руку мые, і не істотна, куды пойдзе скарга, там, у акруговую камісію ЦВК. Там сидят такія ж самыя прызначэнцы, як і на ўзроўні участковых камісіяў, якія непасрэдна фальсіфікуюць выбары. Але калі і тут скардзіцца, называецца, ось бандитам на іх там этих паханоў, бо это одна сістэма. А калі скаргі ідуць в міліцыю, это ўжо паралельна існуючая банда. І можа быць унутраная канкурэнцыя. І ці невядома, калі гэтыя справы пасля ўсплывуць і як будуць гэтыя фальсіфікатары пакараны. Таму такая агрэсія, таму такая гістэрыка на выбарчым участку. Юрась, да нас далучыўся Паўлюк Бакоўскі. Паўлюк, Вітаю вас. Прывітанне. Юрай сказаў, што Лукашэнка баіцца, што вся сістэма гэта можа пасыпацца, вось толькі што. Як вы лічыце, ці рэальна ён баіцца таго, што сістэма можа пасыпацца? Я думаю, што ў Беларусі даволі такі кансалідаваны аўтарытарны рэжым, і само па сабе гэта не мусіць быць рэальнай пагрозай для рэжыма. Але мы ведаем прыклады іншых краінаў, дзе раптам мяняецца настрой грамадства, і гэта робіцца дамінуючай такой ідэяй, і тады гэта немагчыма схаваць, і раптам, здавалася, все кіруецца, і раптам кіраванне пераходзіць, і у тым ліку падчас выбараў, да нейкіх іншых асобаў. Такія прыклады таксама ёсць. Я не думаю, што тут ёсць сур'ёзнае такое перажыванне з боку рэжыму, з боку Аляксандра Лукашэнкі ці іншых прадстаўнікоў рэжыма, але у іх ёсць перасцярога. І акрамя таго, паколькі ў нашай сістэме даволі вялікую ролю адыгрываюць розныя сілавыя структуры, то для сілавых структур это просто вобраз мыслення, яны все гэтыя перасцярогі стараюцца з імі змагацца загадзя, і таму хутчэй за ўсё сітуацыя робіцца больш стэрыльнай, чым магла бы быць, калі была бы больш тонкая гульня. Зразумела. Мы чакаем Валерыю Касцюгову, палітолага, ў нашу студыю, таму апошняе пытанне, каб не затрымліваць Юрася. Спадар Юрась, мы сёння ў папярэдніх эфірах размаўлялі з прадстаўнікамі маладзёвага блоку. Да? Складваецца ўражанне, што вось гэтае новае пакаленне падпірае старых дэмакратаў. Якія у вас стасункі з імі і ці бачыце, ну, вы нейкую канкурэнцыю, да, у тым, што вось вельмі незвычайнымі метадамі, да, моладзь працуе? Ось мы зараз смяяліся з гэтай фразы пра карову, да, я не дарма сказаў, што мы уже цытавалі. Насамрэч у іх быў нават плакат «Мы абосраная карова». Вось такая агітацыя досыць, ну, не досыць, абсалютна незвычайна для старэйшага пакалення, да? Вось ваше стаўленне да гэтай моладзі? Ну, калі б не было гэтай моладзі, калі б яна себе так не праявіла падчас гэтай парламенцкай выбарчай кампаніі, вот у меня асабіста было б вялікае, велізарнае расчараванне, бо азначала бы, што вось всё то, што мы рабілі апошнія там 10, там, а можа і 20 гадоў, бо я таксама прыйшоў студэнтам у актыўную палітыку, яшчэ там на першым, другім курсе удзельнічаў у гэтых дэманстрацыях 90-х, атрымліваў свае суткі, стаяў у вытоках стварэння Маладога фронту пры БНФ. Все гэта мы праходзілі таксама маладымі. І это была энергія, это быў велізарны ўздым 90-х. Пасля правалу дастаткова вялікую колькасць часу. Спадзяюсь, што зараз это можа быць пробныя нейкія расткі, но яны не загінуць і не будуць затаптаны гэтым рэжымам, бо які таксама вельмі сур'ёзна навучыўся змагацца з моладдзю і прэсаваць, выганяць з універаў і гэтак далей. Тут адзінае, што трэба рабіць, это падтрымаць, дапамагчы. І натуральна мы не ўспрымаем гэта як канкурэнцыя, бо все мусіць быць арганічна. І моладзь Руха за свабоду ў тым ліку удзельнічае у падобных ініцыятывах. Зразумела, дзякуй вялікі вам за удзел. Будзем з вами на сувязі. Зараз мы можам вас адпусціць. Я ведаю, што вам трэба будзе бегчы на участак. У нас хутка з'явіцца Валера Касцюгова. Зараз мы размаўляем з Паўлюком Быкоўскім. Спадар Паўлюк, вось наколькі моладзь змяніла павестку дня на гэтых выбарах? Насамрэч іх акцыі былі вельмі незвычайнымі, і літаральна вось калі быў наш першы эфір «Права выбару» прэс-цэнтра, да, было больш-менш спакойна, да, а потым раз так апынулася, што вось нешта адбылося, і мы сёння гутарым зусім пра іншае, пра тое, пра што і не думалі. Да, вось наколькі яны паламалі, можа, сцэнар і для апазіцыі, і для ўладаў? Я не думаю, што сам па сабе паламаны сцэнар, просто яны здолелі сваёй павесткай дастукацца да іншых палітыкаў, і іншыя палітыкі мусілі гэта каментаваць. І тут атрымліваецца даволі забаўная штука. В Беларусі раней калісьці былі манстрацыі, вот тое, што учора рабілася на Зыбіцкай, гэта манстрацыі, гэта не дэманстрацыі, гэта не зусім палітычныя лозунгі, гэта самавыяўленне людзей. Але разам з тым это самавыяўленне, блізкае да палітыкі. І гэтыя людзі смяюцца са старых палітыкаў з аднаго боку, з другого боку яны паказваюць, што жыццё больш складанае і больш цікавае, чым можа быць гэта было бы прапісана на палітычных лозунгаў, ну, такіх сур'ёзных палітычных сілаў. Гэта адбываецца, гэта людзі сябе праяўляюць, і разам з тым было даволі цікава паглядзець, як на гэта рэагуюць іншыя. Это адзін бок. А другі бок, і это даволі важна, тое, што маладыя людзі не ідуць па-сапраўднаму ў палітыку з гэтымі сваімі лозунгамі, яны праяўляюць сябе побач, і іх праява прымушае сур'ёзных палітыкаў ўсё ж такі улічыць. Там ёсць тры пытанні, які маладзёвы блок ставіць да ўсіх, і гэтыя тры пытанні ўжо адказалі усе апазіцыйныя палітыкі, і некаторыя лаялісты таксама мусілі адказаць, вот калі былі дэбаты і на дзяржаўным тэлебачанні, і ў «Навінах BY», яны мусілі адказваць, як яны ставяцца да гэтых прапановаў, і я мушу сказаць, што ўжо назад гэтае слово адазваць немагчыма. Скажыце, калі ласка, як вы лічыце, а вось праз 4 гады мы з гэтых маладзёнаў убачым каго-небудзь на наступную вось выбарчую кампанію? Ці яны, што называецца, сальюцца, да, як і раней такое было, вось людзі актыўныя адзін год, там два, потым студэнт перастае быць студэнтам, ідзе працаваць і палітыкай больш не займаецца? Ну, бываюць розныя жыццёвыя гісторыі, але я думаю, што калі ў гэтых неспрыяльных умовах чалавек пайшоў ўсё ж такі в такую каляпалітычную дзейнасць, то хутчэй за ўсё у яго ёсць нейкае пакліканне. Зразумела. Валерыя Касцюгова з намі. Добры вечар. Добры вечар. Спадарня Валерыя, як вы лічыце, вось моладзь — гэта нешта абсалютова нечаканае, ці варта было чакаць, што штосьці стрэліць у гэтую выбарчую кампанію? Я считаю, что и в эту избирательную кампанию, помимо молодежи, в принципе, появились другие новые группы в политике. И, безусловно, это хороший для гражданского общества и для оппозиции сигнал, что разнообразнее стали политические акторы. То есть ведь задача режима какова? В принципе, сделать всю оппозицию, выставить ее абсолютно однородной, с одними и теми же ценностями, лозунгами и привычками, что ли, способом действий. И появление таких групп, как «Матери 328», экологи, местные правозащитники, их тоже очень много, ну, не очень, конечно, Ну, много, есть. Но для страны с таким жестким политическим режимом, как наш, это даже много, я бы сказала. Блогеры, опять-таки, политические и общественные, вот за это время были подготовлены, подготовили себя сами и презентовали себя, и у них тоже есть какая-то общественная поддержка. А молодежь, Инвалиды. Ну, то есть это прямо действительно со всех сторон разные совсем группы. Смотрите, но они вдруг почему-то пошли вперед или стоило ожидать того, что вот рано или поздно они вот так вот выстрелят? Вот насколько это было ожидаемо? Как бы сказать, ожидать не приходилось, поскольку политический режим очень жесткий, и, собственно, сам результат выборов предсказуем, и люди, которые немного хотя бы начинают касаться политической сферы, неважно по каким причинам, ну, например, там столкнулись с несправедливостью властей и пытаются отстоять свои личные права, они тут же понимают, что там просто стена. Однако вот эта вот деятельность по... Понимаете, ведь это же такой процесс, власть сокращает свои социальные обязательства, у людей все больше и больше причин для недовольства скапливается, они начинают пытаться отстаивать свои права, совершенно не лезя в политику. Это оказывается почти безуспешным или успешным, но им кажется, что вот есть же возможность хотя бы, как правильно Павлюк сказал, вынести свою повестку на общенациональный уровень. Уже даже не важно, ты выиграешь или нет. Ты во всяком случае заставишь себя слушать. У нас очень мало способов у населения вообще заставить себя хоть как-то слушать. Хотя бы просто признать, что есть проблема, которая их беспокоит. Ясно, спасибо. Давайте сейчас сменим тему и поговорим немножко о другом. Скажите, вот насколько можно, в принципе, доверять официальным цифрам явки выборщиков? Да? Я имею цифру, сейчас момент, только на 16 часов, вот через 40 минут уже закроются участки, но вот на 16 часов явка была озвучена 63-65%, в Минске 52%. Павлюк, чтобы вас побыстрее отпустить, да, вот как вы прокомментируете эту цифру? Ну, я на працягу гэтага тыдня сачыў за тым, як мяняюцца лічбы, і заўважыў такую заканамернасць. У параўнанні з мінулымі парламенцкімі выбарамі афіцыйная явка заўсёды была плюс 3, плюс 4%, і можна было сачыць за тым, як тая ці іншая вобласць баіцца застацца апошняй у спісе, і таму на наступны дзень паказчык выпраўляецца. Ну, гэта моя рэфлексія, маё тлумачэнне, што адбывалася, хаця хутчэй за ўсё нешта падобнае падштурхоўвала кіраўнікоў прымаць рашэнні. Я не магу сказаць, што вот такія прадказальныя вынікі явкі з аднаго боку, з другого боку той настрой у грамадстве, які я магу назіраць, сведчыць, што сапраўды такая высокая явка была. Але у нас сёння няма незалежнай сацыялогіі, якая бы спраўдзіла пытанне, ці людзі хочуць ісці на выбары, ці хадзілі яны на выбары, і у нас зараз не праводзіліся экзітполы. І у нас адначасова ёсць вялікае адрозненне. Ну, вот у Мінску толькі ў 16 гадзін Цэнтрвыбаркам сказаў, што ўжо адбылася явка. Тады, калі па ўсёй краіне гэта адбылося ўжо ў 14 гадзін, а у некаторых абласцях уже нават у 12 гадзін уже адбылася явка, выбары адбыліся. Гэта тыя паказчыкі, якія часам планава ставяць перад сабой кіраўнікі і хочуць, каб у іх не было праблем. А з другого боку, было шмат сведчанняў, што вот людзей заганяюць на выбары і так далей. І мы можам проста разважаць, ці сапраўды людзі бы па сваёй ініцыятыве туды бы пайшлі. Але мы не ну, я асабіста, паколькі я не быў назіральнікам на гэтых выбарах, я працую як журналіст, я не магу сказаць, што я злавіў на руку тое, што за руку тое, што былі нейкія падтасаваныя вынікі. Можна толькі казаць, што я не маю ўражання, што была такая высокая явка. Спадар Паўлюк, і апошняе пытанне да вас, каб вас адпусціць. Вы гэта ўсё публікавалі ў Фейсбуку, да, так. Гэта лічбы, скажем так, былі апублічаны, да, і я заўважыў, што у адным з вашых графікаў было пазначана, што ў 12-м годзе былі выбары, потым в наступнае в 16-м плюс 3%, і зараз яшчэ плюс 3. Так. А можна чымсьці патлумачыць вось гэтую рытмічнасць, вось плюс 3, плюс 3, плюс 3? У нас былі выбары, дзе у нас была явка пазначана нават 90%. Я не могу сказать, что... Ну, это вот было 2010 год, 19 снежня, тады, калі все грамадства пераключылася на тыя праблемы, якія былі звязаны з затрыманнем шмат вялікай колькасці і кандыдатаў, і палітычных дзеячаў. Вось тады у нас была такая высокая яўка. Але тады, магчыма, Я не скажу, што такую явку пацвердзіў хтосьці яшчэ, але тады прынамсі было шмат розных разважанняў, ці сапраўды ў нас у краіне нешта мяняецца, бо тады быў парад кандыдатаў, і Европа прыязджалі прадстаўнікі двух Польшчы, Германіі, кіраўнікі міністэрства замежных спраў рабілі пэўныя прапановы, і, ну, напэўна, нейкая частка грамадства лічыла, што лёд тронулся. Ну, оказалось, что лёд не тронулся. Вялікі дзякуй, Паўлюк, мы вас адпускаем. У нас хутка з'явіцца Зміцер Кучук у студыі, прадстаўнік партыі зялёных, пра якіх мы толькі што ўзгадвалі. Спадарня Валерія, а як вы вось патлумачыце гэтыя лічбы? Вось, ці можна верыць і тое, што казаў Паўлюк? Вось, гэта рытмічнае плюсаванне па 3%, яно тлумачыцца чымсьці? Да, я думаю, конечно, то есть снижением активности избирателей, то есть чем ниже активность избирателей в принципе, тем выше цифры досрочной явки. Это же так вот прям очевидно. Скажите, пожалуйста, вот мы в наших прежних эфирах много с политиками говорили о том, что нужно будет делать, вот когда Беларусь станет демократичной, да, что нужно будет делать вот со всей этой системой, в которой, по оценке Льва Марголина, участвуют 100 тысяч человек. Я имею в виду все вот эти избирательные комиссии, да, ведь это же махина, вот 100 тысяч человек. Кто-то говорил, что надо возбуждать уголовные дела, но ведь ты не посадишь 100 тысяч человек. Вот как можно будет это реформировать? Что нам делать с этим массивом людей, которые, возможно, по-другому уже не могут жить? Я скажу, что наша первоочередная задача — дожить до этого момента, а потом уже думать, что делать с этим. Это правда. То есть Но это гораздо как-то важнее решить, пессимистично. как вообще добиться того, чтобы можно было принимать решение, что делать с фальсификаторами. Ну, а на ваш взгляд, вот все-таки вот, как поступить? Звучали мнения о том, что должна быть Ну, послушайте, это все люстрация. Равно, что рассуждать, как мы будем там одеваться на Луне или выращивать там картошку. Какой смысл об этом говорить сейчас? Ну, смотрите, смысл такой, что, как говорится, все эти режимы рушились в один момент. Вот если завтра он вдруг взял и обрушился, а мы готовы, вот в принципе, к чему-то новому? А почему мы должны быть к этому готовы? То есть, если вдруг это случится, будут сформированы новые органы власти. Именно новые органы власти как-то решат. Мы своим общественным мнением, вот мы с вами в Фейсбуке что-нибудь напишем на этот счет. Например, у меня будет мнение, что здесь нужны будут расследования, и, наверное, нужно будет внимательнее относиться к тем случаям, где это доказано, и в отношении не всех членов комиссии, а их глав и их заместителей. Но, на мой взгляд, это просто мое мнение. Я его опубликую, разумеется, но это все. Скажите, Не пожалуйста, мы будем это решать. Скажите, а вы играете вот в эту игру, когда Лукашенко сказал, что 3-4 оголтелых оппозиционера там погоды не сделают в парламенте? Вот вы делаете ставку на то, что пройдут, не пройдут? Вот буквально полчаса остается до закрытия Да, участков. я не знаю, понимаете, я совершенно не согласна со всеми, кто говорил здесь до меня, и с Анатолием Лебедькой, и с Юрием Губаревичем. Я считаю, что для политической оппозиции, для вообще перспектив когда-нибудь прийти в тот момент, где мы будем решать, что делать с фальсификаторами, совершенно необходимо, чтобы эти 3-4 человека прошли. Потому что это тогда будет как бы легитимация оппозиции со стороны властей. То есть поскольку сегодня власть фактически отказывает оппозиции вообще в существовании. Смотрите, но пару дней политической назад субъектности. Смотрите, но пару дней назад лидер АГП Николай Козлов, да, сказал, что ОГП была разочарована вот своим кандидатом, который прошел в парламент. Он сказал, что смысла большого не было, и у них вот реально, это его слова, было разочарование. Так есть ли смысл в этом? Дело в том, что да, для ОГП смысла точно не было. Действительно, ОГП фактически ничего не выиграла, потому что они же не работали ни с Анной, ни с Аленой Анисимовой. Но как раз правоцентристская коалиция работала, и благодаря... Кроме того, вот мне как аналитику было очень полезна работа Анны в парламенте, да и наблюдение за реакцией коллег Алены Анисимовой на ее инициативы. Но она же вовсе, то есть она же опубликовала бюджет заранее. Мы узнали детализацию этого бюджета. Это, кстати, дало возможность многим местным там инициативам, вообще говоря, как-то обосновывать свои требования. То есть для всего общества в целом позитивный момент есть в этом. Но, повторюсь, главный позитивный момент не столько даже в самой деятельности Анны или Алены, а в том, что это таким образом, понимаете, ведь на самом деле... То есть, получается, понятие оппозиция вообще легализуется. На сегодня да, Лукашенко говорит, что это маргиналы. Возможно, что оппозиция может быть все-таки в парламенте. Мне кажется, это самое главное. Остальное, конечно, ну, тут надо просто думать, как использовать эти возможности максимально. Но вернемся к вашему вопросу. Я не верю, что пройдет 3-4 человека. И это не плохо. Верю. И я считаю, что это очень плохо, но я вижу, что эта кампания идет к тому, что все просто хуже с самого начала. Тут и агитационную кампанию сократили фактически вдвое. И независимые СМИ каким-то образом сумели заставить не писать о ней первые 2 недели агитационные. И про наблюдателей, про состав избиркомов. Рыгор говорит, что на следующих выборах в избиркомах не будет оппозиции. Дай бог, чтобы на следующих выборах дали вообще выдвинуться оппозиции. Смотрите, вот я сейчас подумал, да, вот следующий мой вопрос будет. А у вас есть объяснение, вот в то же время почему-то БТ стала крутить сериал «Слуга народа», да, с Зеленским в главной роли? И, скажем так, ну, это очень неожиданно. Да? Во-первых, это Украина, это Зеленский, то, чего не любит Путин. Да? Вдруг пошло у нас по телеканалам, я смотрел ранее на украинских каналах этот сериал, да? В принципе, ну, это достаточно опасно для власти, то, что там показано. И вдруг прямо во время там агитационной кампании БТ, государственный канал, вдруг показывает вот такой сериал. Вот почему? Я как скажу такое вам, может быть? Что у нас с вами и у Александра Григорьевича очень разные взгляды на него самого. То есть мы с вами понимаем, что он авторитарный правитель, очень жесткий и в целом не любим народом уже очень давно. А он же думает, что он фактически такой же, как Зеленский, только постарел. Он не видит между собой и Зеленским разницы. Ему Зеленский нравится, между прочим, и это было очевидно просто во время их личной встречи. И мне кажется, что, кроме того, сама эта сказка «Слуга народа», ну, я не могу сказать, что я его весь видела, ну, какой-то там десяток серий, конечно, пролистала. Но это же сказочная история, в ней очень мало подлинной политики, в ней буквально все мифы обывателей. Я с вами соглашусь, и даже некоторые диалоги там поэтому предсказуемы. Она но смотрите, никакой угрозы не несет. С одной стороны, да, но с другой стороны, через этот сериал Зеленский стал президентом. Что, да, в принципе, у нас уникальная же нет ситуация. Зеленского, у нас нет ни одного независимого телеканала, нет ни одного вообще столь массированного средства воздействия. Интернет, конечно, сам по себе совокупно очень массированное средство воздействия, но он разделен на множество маленьких каналов коммуникации, каждый из которых имеет небольшую относительно мощность. И такого вот покрытия пока у нас ничего не дает, и не в ближайшее время не случится ничего такое, чтобы давало. Поэтому, какая связь? Не очень радужная нота. Большое спасибо. С нами была Валерия Костюгова, политолог. Огромное спасибо. Будем с вами на связи. Сейчас мы поговорим с представителем партии «Зеленые» Змитер Кучок в нашей студии. Змитер, у нас скоро будет анализ блогосферы от Ольги Быковской. Давайте с вами поговорим. Вот мы с Валерией Костюговой говорили о всяких новых силах, да, и она, кроме молодежного блока, перечислила и зеленых, потому что они тоже идут со своей повесткой, ну, которая, скажем так, была долгое время не очень-то популярной, да, и по чуть-чуть вот все-таки времена меняются, да. Как вы считаете, насколько важной силой на сегодня становится зеленая? Ну, я хочу сказать, что у нас тоже есть кандидат, который выдвинул партию зеленых именно от молодого блока. То есть мы фактически стараемся тоже взаимодействовать именно с этим молодежным таким движением, которое сейчас фактически проснулся. Если говорить про зеленую международную политику, то, конечно, значит, зеленые сейчас набирают вес в европейской, прежде всего, политике. Это связано с темой изменения климата. То есть зеленые все партии говорят на эту тему. И даже другие политики, значит, тоже другие политические силы вынуждены на это как бы реагировать. Это тема, которая номер один как бы в повестке всех политических структур. Также мы видели, наблюдали, как молодежь выходит на улицы там, Брюсселя, Берлина, Парижа, протестуя против климата, значит, прогуливая там уроки школы. То есть это большое как движение, которое пытается сказать, что нужно политикам реагировать на эту тему. То есть поэтому за счет этого фактически у нас увеличивается влияние зеленых, значит, на саму политику и на политические силы этих стран. Скажите, пожалуйста, вот вы сейчас сказали, что вы в контакте, в принципе, вот с этим молодежным блоком, да? Ну, с одним из представителей. С одним из представителей. Как вы считаете, вот через 4 года, через 8 лет, да, вот будут идти эти избирательные кампании, студенты перестают быть студентами, не сольются ли они? Мне кажется, нет, потому что все эти лидеры, это, наверное, уже идет такое обновление. Если посмотрим на спектр политиков, вот там есть Григорий, здесь Костусев, Анатолий Лебедько, это одно поколение. А сейчас есть, допустим, Юрий Губаревич, мы можем, я могу говорить про себя, Янукевич, то есть Игорь Борисов, лидеры вот именно поколения там 35-40. И уже вот это новое поколение, которое сейчас начинает вливаться в эти политические процессы, это уже обновление еще. И это очень хорошо для Беларуси, потому что мы все-таки получим этот драйв молодежный, и мы сможем внести нечто новое в политические процессы. Я вам задам такой вопрос. А не получится ли, что это выглядит немножко пошловато? Вот все-таки их акции, если мы сравним то, что было в 90-е, в 2000-е, да, их акции необычны. Они необычны тем, что сам подход у них, возможно, где-то более циничный. С другой стороны, понятно, что у них и выбора большого нет. Не получится ли так, что на смену вот Костусевым, ну, условно, нет, я думаю, хорошо говорю, придут какие-то люди беспринципные, с какими-то тараканами в голове? Многие с них, наверное, сейчас, ну, мне так кажется, их поддержат, допустим, политические партии. Что дает политическая партия? Политическая партия даст возможность набрать политического веса, разобраться там в международной политике, получить больше знаний, значит, стать настоящими политиками. Для этого, конечно, нужно время. И я думаю, что многие как бы демократические партии предоставят им такую возможность своей платформы. Они смогут посмотреть, как происходит, позволяющий, допустим, возрастом для молодого политика, для европейского, это до 30 лет, влиться, допустим, молодежные структуры тех же там молодых зеленых там Европы, так, молодых там либералов, социал-демократов, поездят значит, по Европе, с ними пообщаются, с этими людьми. В конечном итоге, мне кажется, многие из этих лидеров вырастут достаточно интересных белорусских политиков и придут на смену либо нам, либо, может быть, Александру Лукашенко, либо будут конкурировать с Николаем Лукашенко. Смотрите, такой тогда вопрос. Хорошо, допустим, я с вами соглашусь, но вот вы говорите, что вот партии им предоставят первое, второе, третье, четвертое, да? А не получится ли так, что партии сами, посмотрев на то, что делает молодежь, сами подформатируются, наоборот, под эту молодежь, начнут делать то, что делает молодежь, и произойдет, ну, обратный какой-то, нет, я будет думаю, обратный результат? В этом нет, скажем, определенного, на мой взгляд, риска, да, и что политические партии превратятся в такие, ну, как бы перформансы, потому что, мне кажется, все-таки политические партии, они более, ну, ставят политическую повестку более значимую и более аргументированную, они общаются, допустим, совершенно на другом уровне, который позволяет формировать эту повестку дня. Поэтому я не думаю, что произойдет какой-то перформанс. Мы готовы предоставить такие возможности, и то, что они делают, это здорово там, во время там, проведения, ну, опять же, там, Чернобыльского шляха, Дня воли, то есть тех мероприятий, которые, ну, сейчас они уже, может быть, как-то не могут быть легализованы, но я думаю, что какие-то варианты будут происходить. То есть я думаю, что процессы все равно будут как бы двигаться в Беларуси. То есть я не считаю, что они превратятся, все демократические партии превратятся в некие такие перформансы и будут заниматься только этим. Дмитрий, зайду тогда с другой стороны. А не получится ли так, что они наоборот, вот эта молодежь придет в партии, посмотрит, как нужно делать правильно, и превратятся вот, ну смотрите, Стас Шашок здесь был в рубашке, без галстука, без ничего, это смотрелось, ну, очень даже странно для нашего пресс-центра, да? Не получится ли так, что через там 5-10 лет мы увидим Стаса Шашка, грубо говоря, полной копией там Виталия Рымашевского, который с ним говорил, да, и, грубо говоря, подформатируются вот в то же самое старшее поколение? Ну, я, значит, ну, опять же, мне кажется, что, может быть, такое и произойдет, но молодежь всегда дает возможность как бы подталкивать и расти, опять же, политическим лидерам. Она не дает политическим лидерам просто там засыпать, там, не знаю, там как-то, потому что они составляют какую-то конкуренцию, у них бьет еще это молодая кровь. Да, кровь кипит. Да, то есть и сама политическая партия, само движение подталкивает лидеров как раз-таки меняться и проводить какие-то там, ну, может быть, те же акции, да, то есть пытаться больше реагировать на запросы этой молодежи, да, то есть внутри организации, внутри партии. И тем самым фактически политическая партия становится более сильной. Дмитрий, остаемся. Спасибо большое. Остаемся в нашей студии. Все лидеры политических партий, которые были в нашей студии, все они на сегодня разошлись, не на сегодня, на эту минуту они разошлись по избирательным участкам. Сейчас мы коснемся анализа благосферы, и хочу сразу сказать, что через 20 минут закрываются участки, уже даже через 19, и мы ждем стримов. То есть начинается по одной версии все самое веселое, кто-то говорит, что начинается самый трэш. Да, вот через 20 минут мы будем видеть уже развязку всего этого действия. Мы сегодня целый день здесь проводим такой марафон ради того, чтобы посмотреть эти стримы. Да, чтобы посмотреть вот самый этот финал. Сейчас мы вернемся к обсуждению инцидентов. Сейчас я даю слово моей коллеге Ольге Быковской. Анализ благосферы, самые интересные инциденты во время голосования, что пишут люди. Давайте послушаем, потом обсудим. Оля, тебе слово. Добрий вечір, поважані глядачі. У нас зараз у благосфері, напевно, затиша, тому що самые великие інциденти вже відбулися. Дотермінове голосування закончилося, початок голосування так само закончився, тих назиральників, яких улады могли видалити, не видалили. Що ми зараз бачимо? От поглянемо на екран. Люди звертають увагу на те, що на участках з'являються корови, свинки, козли, кабанчики. На інших участках співає дядя Ваня і Солодуха. Ну, тут ось ёсць сумныя назіральнікі за перагародкай. Таксама трохі назіраюць, трохі мяркуюць. А вось наш стрым. Тут ужо людзі звяртаюць увагу на тое, што будзе пасля выбараў, што рабіць, як рэагаваць на тое, што, ну, фактычна для некаторых ужо всё, выбары закончылись, і таму трэба нейкім чынам рэагаваць на тое, што будзе пасля. А пасля трэба рэагаваць на тыя фальсіфікацыі, якія могуць быць на гэтых выбарчых участках. Ну і адна з прапановаў змены для узмацнення адказнасці для ўсіх тых, хто прычасны да фальсіфікацыяў. Ёсць яшчэ таксама некаторыя інцыдэнты, дзе выдаляюць участкі. Гэта вось старонка, цытата са старонкі Руху за свабоду. Тут цікавая рэч, што 220 чалавек на адным участку запісаліся галасаваць на даму. І гэта стала падставай для абмеркавання, ці ўсе яны такія хворыя, што не могуць выйсці з хаты. Ёсць таксама, ну, традыцыйнае абмеркаванне выбараў, Ермошынай заяваў. І вось мы недавно глядзелі відэа, калі жанчына знайшла сябе ўжо прагаласаваўшы. Тут традыцыйнае змаганне, традыцыйны метад, каб змагацца з гэтай сітуацыяй, прыходзіць на участак за 5 хвілінаў да закрыцця і правяраць, ці за цябе ўжо пастаўлена галачка, ці яшчэ не. Так. Ну і вось ёсць таксама цікавая рэакцыя на Рэакцыя на тое, што заявы ў РУУС перадаюць назад у выбарчай камісіі і няма, фактычна это замкнёнае кола. Вось наступнае, што у нас будзе, гэта, напэўна, ўжо будзем вяртацца да стрымаў, да перахода да выбарчых участкаў. Перадаю тады слова. Дзякуй вялікі. Гэта была Вольга Быкоўская. Так, насамрэч да нашых стрымаў застаецца літаральна 15 хвілінаў. Хутка ўсё скончыцца, хутка зачыняцца выбарчыя участкі. Мы чакаем у нашай студыі прэс-сакратаря кампаніі «Права выбару» Аляксея Янукевіча. І зараз у нас ёсць абноўленая дадзеная па афіцыйнай яўцы. На 18 гадзіну прагаласавала 70,72%. Лідар — Магілёўская вобласць, там нібыта прагаласавала 77,63%. Зміцер Кучук, ну, якія каментары, ці можна гэтаму верыць? Знаете, но мне так кажется, мы в этом году побьем рекорд по явке. Не знаю, насколько. Ну, я думаю, что уже насколько, да, побили. То есть осталось 2 часа, а вот мы посмотрим, ну, то есть там 70%, если будет там 76, я не помню, сколько было в прошлой кампании, но это вообще нонсенс. Да, это на 18 гадзін, да, праз то, что 2 гадзіны происходит, яшчэ то, что можа дает увеличиться, лидеры, может, на павялічыцца. ту статистику, ну, наверное, каждый белорус, который живет, он, ну, мое ощущение, что никто не сегодня, в общем-то, не ходил на эти выборы, все настолько забили, настолько не верят в эту справедливость, и тут такая явка. Мы, конечно, сейчас через некоторое время получим явку от наших наблюдателей, мы можем как бы сравнить, и это, может быть, позволит нам сделать такой ну, замер, да, то есть по нашей статистике, и примерно это позволит анализировать ситуацию, в общем-то, по всей Беларуси. Но это цифры, конечно, не знаю, спросить можно у каждого там своего соседа, ходил он сегодня на выборы, голосовал он. То есть я думаю, что люди ну, просто, наверное, будут в шоке от того, что происходит. Да нас далучыўся Аляксей Янукевіч, як я і казаў, спадар Аляксей, скажыце, калі ласка, ось, першае пытанне: явка кампаніі «Права выбару». Калі яна будзе гатова, якая метадалогія і ці маем мы зараз хоць нейкую лічбу ці не? Ці ўсё ж такі мы мусім чакаць сканчэння галасавання? Ну, насамрэч, па кожным дні дадзеныя збіраюцца ўвечары, то бок нейкіх прамежкавых дадзеных за сённяшні дзень мы не маем. Мы іх будзем мець, усе дакладныя падрабязныя дадзеныя сёння ўвечары, і адразу яны з'явяцца на сайце, адразу яны будуць агучаныя. Ну і яшчэ раз хачу праанансаваць: заўтра 13:00, глядзіце, і журналістаў запрашаем фізічна у наш прэс-цэнтр, будзе брыфінг фінальны, выніковы, на якім будуць нацыянальныя каардынатары кампаніі «Права выбару», якія агучаць і дакладныя все лічбы, і агучаць высновы, якія кампанія «Права выбару» робіць, а ў 13:30 палітычныя лідары арганізацыяў, якія і ствараюць кампанію «Права выбару», дадуць палітычныя ацэнкі гэтым выбарам. Скажыце, калі ласка, і вось зараз у мяне на паперцы, да, ёсць вось гэта лічбы 70,72 па Беларусі на 18 гадзінаў, нагадаю, да, то бок гэта Есть лічба яшчэ яшчэ можа павялічыцца, да, таму што ад 18 до 20 2 гадзіны, да. То бок я думаю, што праз літаральна ўжо 10 хвілінаў мы будзем дакладна ведаць, што да чаго. Вось 70,72, і Магілёўская вобласць лідар, 77%. Но вось што рабіць з гэтымі лічбамі? Як вы пракаментуеце? Ну, насамрэч, улады, як і ў папярэдняй выбарчай кампаніі, імкнуцца стварыць уражанне масавай заангажаванасці людзей у працэс, але пры гэтым я перакананы, што людзі не хочуць, каб была рэальная заангажаванасць. То здаецца парадокс, але насамрэч я думаю, што уладам хацелася б, каб кожны асобны беларус быў перакананы, што вакол яго усе актыўна удзельнічаюць вось у гэтым, падтрымліваюць цалкам гэтыя працэсы, але каб кожны пры гэтым не заставаўся занадта актыўным і, можа быць, лепей бы сядзеў у хаце, чым хадзіў на гэты выбарчы участак. То бок ось такая двухузроўневая, можа быць, гульня на самым версе адбываецца. То бок па вялікім рахунку уладам не патрэбная мабілізацыя людзей. Калі людзі ідуць на выбары, гэта мабілізацыя. І чым больш людзей рэальна прыйшло на выбары, тым больш рызыка для ўладаў, што яны зацікавяцца. А што ж з гэтымі выбарамі адбываецца, якія вынікі, а хто ўсё ж такі стаў там гэтым дэпутатам, а хто не стаў, а чаму і так далей. Гэта больш пытанняў, калі больш людзей прыходзяць на выбарчыя ўчасткі. І з іншага боку, дэмакратычныя сілы зацікаўленыя, каб была мабілізацыя людзей. То бок калі людзі не ходзяць нават на вось тыя выбары, якія мы не можам лічыць сапраўднымі выбарамі, то ўсё роўна гэта не вельмі добра, таму што гэта ўмацоўвае людзей у перакананні, што ад іх нічога не залежыць. І яны тады лягчэй мірацца з тым, што ўлады робяць падчас вот гэтых выбараў. Яны лягчэй мірацца з тым, што роля у прынцыпе вось гэтай палаты прадстаўнікоў зведзеная да нейкай такой ну, сапраўды палаты пры фактычна адміністрацыі прэзідэнта. Таму, нягледзячы на вось, здавалася б, такое імкненне людзей загнаць на выбарчыя ўчасткі, я перакананы, што глыбей, калі капнуць, то ўлада хоча, каб людзі ўсё ж такі заставаліся больш пасыўнымі. А вось гэтыя загоны — гэта такое ўяўленне пра тое, чаго ад іх чакаюць на месцах. Зразумела. Я вот хочу тоже, Давайте. может быть, как бы пару мыслей высказать. Ну, мне кажется, чем белорусы верят меньше в выборы, тем люди Ермошиной больше явка. Если мы посмотрим 70%. Закономерность Да, то такая. есть да, 70% выборщиков, если у нас где-то 7,5 миллионов людей, которые могут проголосовать, то это где-то примерно 5 миллионов. То есть 5 миллионов жителей Беларуси проголосовало. А теперь давайте, наверное, представим, какие очереди должны быть в Беларуси на избирательных участках, чтобы пропустить такое количество людей. Вот люди, которые, может быть, видели, либо сейчас будут там видеть какие-то там с избирательных участков, насколько такое количество людей вообще побывало на этих избирательных участках. То есть, мне кажется, здесь, ну, даже вот логически посмотреть эти цифры, конечно, они не вызывают какого-то доверия. Поэтому, ну, что тут можно комментировать? Понятно. Как можно комментировать еще белорусские выборы? Да, смотрите, 8 минут остаются до закрытия участков. Смотрите, мы уже говорили здесь сегодня о взаимоотношениях Беларуси и Запада, о взаимоотношениях администрации президента с западными там политиками, да, и о реверансах в сторону Запада. То есть Запад всегда хочет увидеть какие-то шаги навстречу, так называемые. Да? Если мы возьмем эту нынешнюю кампанию, были ли какие-то шаги навстречу? Но я хочу сказать, для меня важно было заявление со стороны Европарламента, который сказал о том, что он не будет присылать официальных наблюдателей в Беларусь, потому что они не видят здесь улучшений. То есть это была такая формулировка. Это такой сигнал для белорусских властей одного из, скажем, органов, который влияет на политические процессы в Европе. То есть они говорят уже открытым текстом, что вы ничего не сделали, и, соответственно, мы не будем, ну, как бы присылать своих наблюдателей, чтобы, может быть, там, легализовывать там, еще что-то. Мне кажется, это такой очень такой звоночек скажем, для белорусских властей о том, что, может быть, пойдут процессы уже, ну, в какой-то степени в другую сторону, потому что многие политики здесь говорили о том, что все-таки там, ну, недостаточно влияния со стороны западных политиков на те процессы, которые происходят в Беларуси. Но вот этот сигнал для меня был таким очень таким интересным. Посмотрим, какая будет реакция со стороны международных наблюдателей. Смотрите, и вот тем не менее такой вот результат. Могилевская область 77%, да? Скажите, ну вот есть хоть что-то в этой избирательной кампании, что можно было бы хотя бы с натяжкой назвать шагом навстречу международному сообществу? Ничего нет, наоборот, тут уже об этом говорили и мы не один раз. То есть наоборот прошел откат вообще белорусских выборов, ну, как бы к тому хотя бы даже 2016 году. То есть сейчас ситуация, она была настолько жесткой, насколько, ну, как бы вот не представляется такой возможности, да, то есть не представляется такой логики. То есть, потому что очень много наблюдателей, которые, значит, были удалены с участков, то есть статистику, очень большое количество нарушений, то есть нерегистрация кандидатов, то есть не снимают Значит, по каким-то политическим заявлениям кандидатов, как там, допустим, значит, импичмент, да, то есть не показывают, значит, Хотя импичмент да, это вполне чисто законная политический вещь. какой-то Понятно, процесс. то есть зеленые тоже не нашли никаких Абсолютно, позитивных я шагов. Думаю, что даже мы еще получили ситуацию, когда еще ситуация намного ухудшилась. Аляксей Янукевіч, ваша ацэнка. Вот вы бачыце нейкія крокі насустрач, вось хоць нешта можна назваць, вось, ну хоць нешта ёсць в плюс? Паводле майго пераканання, у 2016 годзе у Аляксандра Лукашэнкі ці, можа быць, у ягонага атачэння было адчуванне, што нарошчваць дынаміку паляпшэння стасункаў з краінамі Захаду, з Еўрапейскім звязам, са Злучанымі Штатамі Амерыкі немагчыма без таго, каб нешта паказаць на выбарах, каб некага не ўключыць у парламент. І таму яны такі крок зрабілі. На сённяшні момант мне здаецца, што ў іх абсалютна няма такога адчування, што ад таго, ці будуць прадстаўнікі апазіцыі ці нават незалежнага грамадства ў складзе палаты прадстаўнікоў, будуць крытычна залежаць стасункі эканамічныя, палітычныя паміж Беларусю і Еўразвязам і тымі ж ЗША. І адпаведна, калі няма адчування, што гэта неабходна, ніколі Аляксандр Лукашэнка такое рабіць не будзе. Больш за тое, ведаючы ягоны такі палітычны стыль, цалкам лягічным выглядае жаданне патэсціць, наколькі ўсё ж такі Захад застаецца цвёрдым вось у гэтых сваіх чаканнях і жаданнях, ці немагчыма гэтую гульню пасунуць назад на ранейшыя пазіцыі, каб мець яшчэ большае поле для манёўра пры будучых нейкіх перамовах. Таму я лічу, што, як я разумею логіку вось этой каманды цяперашняй кіруючай, Аляксандра Лукашэнкі, ягоных дарадцаў, на дадзены момант абыдзецца Захад без таго, каб кагосьці з апазіцыі ўключылі. Канешне, вельмі шкада, што мы абмяркоўваем Захад, а не беларускае грамадства, но, на жаль, Но народ тым не менш, гэта пакуль што маўчыць, але это рэальны рэчаіснасць. гулец. Так. Проста гэта рэальны гулец Адназначна. у адрозненне ад беларускага грамадства. Спадар Аляксей, я гляжу на гадзіннік, да, 19:56, ну, ўжо амаль праз 3 хвіліны, да, зачыняюцца дзверы на участках, мы будзем бачыць далей, што мы будзем бачыць? Вось якія інструкцыі ёсць у назіральнікаў права выбару, да, што яны будуць рабіць? Я ведаю, што Вольга Быкоўская ўжо рыхтуецца выходзіць на сувязь з некаторымі з іх. Вось што плануецца далей? Праз літаральна 3 хвіліны. Што мы будзем глядзець? Ну, я не могу сказать, что вот назіральнікаў адмыслова інструктавалі, что вот идите там нешта вось такое рабіце. Назіральнікі па сітуацыі знаходзяцца на выбарчых участках. Ну і па той інфармацыі, якую мы маем, некаторыя з іх будуць імкнуцца правесці жывыя трансляцыі падліку галасоў, то бок таго, як адбываюцца выбары ў Беларусі. Невядома, ці будзе ім такая магчымасць прадстаўленая. Адзіныя інструкцыі, якія дадзеныя назіральнікам, што яны не павінны ісці на нейкі жорсткі канфлікт, яны павінны паводзіць сябе вельмі максімальна карэктна, не правакаваць ні ў якім разе нейкіх канфліктаў. Спадзяюся, што вось такая карэктная лінія паводзінаў абароніць іх ад нейкага жорсткага абыходжання, як мы бачылі, на жаль, у мінулых парламенцкіх выбарах. Там галавой журналіста адкрылі дзверы і разбілі дзверы выбарчага участка. Ну, і акрамя дзверы разбілі галаву чалавеку, паміж іншым. На жаль, так, такое адбылося. Спадзяемся, што такіх інцыдэнтаў з нашымі назіральнікамі ў гэты раз не здарыцца. Але будзем назіраць. Я спадзяюся, што ў нас будзе магчымасць, і гледачам нашага стрыма таксама гэтая магчымасць будзе прадстаўленая. З розных акругаў, з розных рэгіёнаў Беларусі будуць стрымы таго, што адбываецца на выбарчых участках пасля таго, як выбарчыя участкі зачыняюцца. І сапраўды Вольга будзе яна ўжо зараз на сувязі з нашымі назіральнікамі, яна будзе адсочваць іхнія стрымы і найбольш такія цікавыя, можа быць, вострыя, гарачыя, мы будзем якраз выводзіць у эфір, глядзець, каментаваць. Я думаю, што гэта будзе вельмі цікава, таму заклікаю вас не адключацца, наадварот. Так, заставайцеся з намі. Ну што, спадарства, 19:59, 30 секунд застаецца да заканчэння выбараў. Я звяртаюся да Волі Быкоўскай, ці ёсць у нас хто-небудзь онлайн, ці можам мы хоць нешта пабачыць? Да, у нас есть онлайн Паўлюк Быкоўскі. Ага, журналіст Паўлюк Быкоўскі, ён Журналіст зараз Паўлюк знаходзіцца дзе? Быкоўскі. Ён зараз знаходзіцца ў прэс-цэнтры ЦВК. Я думаю, ён можа распавесці сітуацыю, як там ну, як сітуацыя ў прэс-цэнтры, што адбываецца, ці ёсць нейкія навіны афіцыйныя па выбарах. Ну давайце, ўжо літаральна 20:00, ну, здаецца, секунду 15. Вернее, прэс-цэнтр Цэнтрвыбаркама зараз, напэўна, самае ціхае месца, не гледзячы на то, закрыліся выбарчыя участкі. Бліжэйшая прэс-канферэнцыя чакаецца а 21 гадзіне, то бок фактычна праз гадзіну, тады ўжо будуць падведзены канчатковыя вынікі, а зараз ёсць дадзеныя менавіта былі. Давай, давай, Губарэвіч уже садзіць. У нас уже пачынаецца. Гэта набліжаецца да дадзеных, якія былі па выніках чарговага галасавання на мінулых выбарах 16 года. Тады было явка 74,7 па афіцыйных дадзеных. Па то бок мы бачым, што паказчыкі даволі нізкія. Тут зараз і трэба сказаць, што на прэс-канферэнцыі ў 21 гадзіну мы зноў-такі пачуем пра явку і, можа, такія інцыдэнты у Цэнтрвыбаркаме, а вось а поўначы, 12:30, у гадзіну ноч, ужо магчымы першыя дадзеныя, хто атрымае мандат дэпутата Палаты прадстаўнікоў. Добра, Паўлюк, дзякуй за інфармацыю. Дзякуй. Пераключаемся тады на стрым з аднаго з назіральнікаў, які ідзе з 107 акругі, участак 585. Пакуль што там таксама вельмі ціха. Адзінае, што бачна, што вось і пачынаецца нейкая падрыхтоўка да падліку. Я думаю, што участак ужо зачынены, закрыты, але, як бачна, назіральнікі знаходзяцца даволі далёка ад стала. Члены камісіі пачалі раскладаць бюлетэні. Пакуль што без нейкіх такіх вось нечаканасцяў, бо, ў прынцыпе, з моманту закрыцця участку прайшло толькі дзве хвіліны. Насамрэч не даюць падысці блізка нашаму назіральніку. Ён зараз спрабуе гэта зрабіць. Вось зараз пабачым, будуць яго разганяць ці не. З намі ў нашай студіі зноўку з'явіўся нацыянальны каардынатар Александр Сілков. Александр, скажыце, калі ласка, вось гэта явка агучаная на 18 гадзінаў 70%, амаль 71, Магілёўская вобласць тут чэмпіён, 77%. Давайце ацэнку. Празрыстая, непразрыстая, вось гэта ўлады сходзяць з ума, вось, я не ведаю, што вы зараз скажаце, да, вось, але вынікі гэтай выбарчай кампаніі па стане вось на 20 гадзінаў, як мы зараз бачым, што адбываецца, што вы скажаце? Я, как заўжды скажу, Беларусь не воспользовалась открытой дверью возможностей. Выборы, как всегда, опять нас отбросили как только можно дальше. Это было все, что угодно, но не выборы. Это было назначение, повышение 110 человек, больше заработной платы, определенное назначение, но назвать их выборами в парламент, не может быть. Мы получим после 20:00, мы получим результаты, какая была явка, потому что, я напоминаю, наши наблюдатели присутствуют на участках, которые дают подсчет голосов. Хочу заметить, что не со всех участков мы получим результаты. Сейчас все идет сообщение, что удаляется с участков как можно больше людей, особенно перед подсчетом. Это такое. Но я уверен, что такой явки даже близко не может быть. Потому что даже по местным выборам, когда нам объявляли, что явка составляла 39%, у нас средняя была, ну как средняя, от 12,4 до 20%. Плюс, и когда мы сейчас даже в чатах видно, что многие люди пишут, что люди не идут на выборы, так и властям для того, чтобы изобразить, что большую явку, начали записывать катастрофически много людей, которые якобы хотят проголосовать на дому, хотя они приходят и говорят, что мы никого не звали. И явно, что 77% у нас не будет такой близкой явки. Мы получим когда цифры, мы еще скажем, была ли вообще явка на тех округах, которые мы наблюдали, проводили наблюдение. До нас долучився Юрась Губаревич, лідер руху «За свободу». Спадар Юрась, 20 гадзінаў, і мы жывем в новай рэальнасці ці ў старой рэальнасці, вось ваш каментар. Ну, можно сказать, что в целом по Беларуси выборы можно поставить под сумнеў таксама і з прычыны яўкі, бо у прыватнасці ў Мінску на 107 акрузе, дзе актыўна назіралі прадстаўнікі руха «За свабоду», яўка у перыяд датэрміновага галасавання склала 10-12%, рэальная яўка. За дзень асноўнага галасавання, ну, можа быць, яна павялічылася в два, максимум три разы, бо дадзеныя яшчэ апошнія не прыйшлі, але адназначна можна сцвярджаць, што 50% па акрузе не было. І гэта азначае, што Геннадзь Давыдзька, это адзін з ключавых асобаў сёлетняй кампаніі, лідар «Беларусі», ну, не можа пахваліцца тым, што ён паўнавартасны дэпутат. Хаця то, што яго прызначыць, тут сумневаў няма, і нават мы маем ужо пратакол папярэдні, які з'явіўся ў дзень з аднаго з закрытага участка, дзе Геннадзю Давыдзька адвялі 67,5%. Можна спрачацца, што па выніках дня па ўсіх участках гэта лічба будзе проста прадублявана. Так, у нас, здаецца, ёсць востры стрым. Воля, ці можам мы запусціць адразу яго ў эфір? Да, ён не вельмі востры, але можна паглядзець, як Ну, гэта, я так разумею, што спрабуюць выгнаць назіральніка, так? Это Ольга Ковалькова на 427 участок, Пушкинская избирательная. Ну, мы все видим, как всегда. Вот сзади председатель комиссии. 428. Дзе, куды на стрыміць? Право выбора. Атрымаецца, так, Я гэта на бачу сайце проста «Права выбару» ёсць. 578 участак. Тут, дарэчы, таксама ёсць. Это подсчет голосов, средняя школа 38, да, получается, Ольге Ковальковой не дают даже снимать, человек просто перекрывает собой весь обзор, а это сзади там Пожигайте. Члены комиссии что-то делают. Глядзіце, зараз у нас ёсць некалькі стрымаў, вось таксама ёсць з «Права выбара» стрым, і адначасна таксама пачынаецца яшчэ адзін стрым. Зараз пераключуся таксама на Волю Кавалькову, але майце на увазе, што паралельна все это ідзе. Ну, ось тут, здаецца, уже кінуў спрачацца старшыня камісіі, кудысьці сышоў, але факт, што ніхто не збіраецца паказваць бюлетэні. На жаль, ну, класічная сітуацыя, все стали задом, як у той песні, да, «Любовь повернулась ко мне задом», да, і зараз мы будзем глядзець вось гэты, ну, скажем так, спіны, бэксайды, і, конечно, нічога там падлічыць будзе немагчыма. То бок фактычна, Александр, скажите, старая адпрацаваная схема, атрымліваецца так. Да. Я хочу сказать, что вот эта схема, что они сейчас даже, посмотрите, но здесь вот можно такое, что они показали как бы одну сторону, отогнав всех на 20 метров, но одну сторону как бы показывают, вы можете видеть издалека, что женщины как бы считают. И здесь считают, показывают не содержимое бюллетеня, а показывают, что идет процедура подсчета. Так что говорить об открытом гласном подсчете голосов, это даже не стоит. Сейчас можно писать здесь любой результат, ну, хоть 124%, понимаете? При этом мы видим, что каждый из членов подсчитывает свой стосик вот этих бумаг, да? А, грубо говоря, даже они сами общую цифру, получается, знать не будут. Они будут знать только цифру своей пачки бумаг. И вот видите, такой председатель комиссии вот как бы ходит, вот сразу показал, что не подходить уже, вот, добавляет уже. Ну, носит столы почему-то. То есть забавляется, заниматься хозяйством. Я хочу обратить внимание, кстати, это типичное поведение председателя комиссии. Он, кстати, публично показывает, что он, кстати, вот в этом всем не участвует. То есть, получается, он умывает руки, а вот эти вот другие, вот эти подначаленные, да, они этим занимаются. И, кстати, это вот к дискуссии, которую мы вели раньше, да, получается, если даже начать расследование и возбудить уголовное дело, получается, что предъявить председателю ведь комиссии нечего. Ведь он же не участвовал. Посмотрите на видео, он даже сам скажет: «Посмотрите на видео, я не при делах». Это все вот эти вот учителя. Вось, Юрась Губарэвіч, да вас пытанне. Вот вы паважаеце настаўнікаў? Я не паважаю фальсіфікатараў. Не істотна, якой прафесіяй яны займаюцца ось, у вольны ад фальсіфікацыі час. І я бы не пагадзіўся з тэзай, што старшыня камісіі тут ні пры чым. Бо кожны з гэтых настаўнікаў там ці іншых членаў камісіі, яны проста фармуюць гэтыя стосікі бюлетэняў, можа быць, нават сумленна перадаючы пасля лічбы, якія яны падлічылі, старшыню і сакратару, але ўжо той выносіць на зацвярджэнне загадзя запоўнены пратакол. І так адбываецца паўсюль. Ось, пераламаць сітуацыю можна. Я сам тут зараз прагортваю эфір, бачу десяткі стрымаў назіральнікаў «Права выбара». Вось канфліктная сітуацыя у Віталя Рымашэўскага на адным з участкаў, там камісія проста не ведае, што рабіць, нават яшчэ не прыступіла да падліку. Але, дзякуй Богу, пакуль што нікога не выносяць, да, здаецца? Пакуль не выносяць, но пытанне, напэўна, вельмі кароткага часу. Але справа ў тым, што з кожным годам фальсіфікаваць будзе ўсё цяжэй і цяжэй, бо сучасныя тэхнічныя сродкі дазваляюць адсочваць не толькі вось это рабіць стрымы, но і адсочваць і яўку нават в онлайн рэжыме. І я перакананы, што гэта будзе рабіцца. Будуць записывать тыя ж самыя члены камісій відэа, аўдыо падчас вот этого інструктажа, калі іх там намякаючы гавораць, колькі павінна быць працэнтаў па акругах. І я раю нават всем гэта рабіць, збіраць вось гэтыя доказы, збіраць гэтыя прымушэнні да фальсіфікацыі, каб пасля паказаць, хто насамрэч стаял за ўсёй гэтай сістэмай. Бо так ці інакш паспрабую спісаць на шараговых членаў. Вось як той старшыня камісіі адышоў бок: Вы мне тут налічылі». Збірайце гэтыя доказы, пасля яны вам спатрэбяцца, калі пачнуцца суды, каб насамрэч пакараць тых, хто вінаваты. Я папрашу Волю Быкоўскую, ну, запытаў яе, ці можам мы вывесці стрым Віталя Рымашэўскага зараз. Не, ну он у себя на Фейсбуке. У себе на Фейсбуку. Ну, а может, там другие кто еще есть? І ён стрыміць, там досыць цікавая сітуацыя, я так разумею, што Не у начинай. камісіі ступар. Прыйшоў ступар, скандал. Так, прыйшоў Віталій Рымашэўскі, вядзе трансляцыю, яму не замінаюць, але пры гэтым камісія просто сидит за столом з зялёным сукном, і просто нічога не адбываецца, нічога не робіць. Вось што, нават не працуе. А вот просто жанчыны сядзяць, да, і нічога не робяць. Можам мы гэта даць у эфір зараз, не? Можам, але трэба пачакаць трохі, бо Ну, давайте, можа, паспрабуем пачакаць, таму што гэта вельмі цікавая сітуацыя, да? Слушайте, друзья, а нету такого как-то сюрреализма? Мы сидим в 21 веке, смотрим через мобильные телефоны, как проходит наблюдение, а там считают, такое ощущение, что где-то примерно 1927 год, и вот что-то такое, что никто когда не Там, сидит. дарэчы, заўважце, цікавая сітуацыя, не ведаю, ці бачаць гледачы, да, ці пачуў гэты стрым, але мы бачым на відэа ад Віталя Рымашэўскага тое, што старшыня А, камісія камісіі тэлефануе, тэлефануе, уже хвілінаў 5 яна размаўляе ў слухаўку, відавочна, што не ведае, Не, што што рабіць. І гэта, ну, тут гучала слово «цырк» сёння, да? Ну, ось гэта нагадвае цырк, мне падаецца. Да, І заўважце, вся камісія Можем выводить, да. Всё, Можем всё, вывести. да. Давайте выведем. Вот глядите, старшыня камісіі, здаецца, говорит по телефоне. Да, так і ёсць, она тэлефануе. І падобна, што камісія не ведае, як рэагаваць на Да, і вось камісія тое, што не адбываецца. набліжаецца да скрыняў. Жанчыны просто сидзяць. Это Дарэчы, заўжды яны кажуць, што нам же трэба ісці да хаты, таму што там дзеці, там мужы, іх трэба карміць, трэба легче спаць. Завтра ж працоўны дзень, да, во сколько мы ляжем спаць? І яны не спяшаюцца. Но зараз А это кто тут? Пайшоў нейкі рух, ну, нешта такое адбылося, магчыма, хтосьці хацеў нешта высветліць. Так, прыйшлі яшчэ нейкія людзі, але зноў жа камісія пакуль што не пачынае сваю працу. Жанчыны сядзяць за сталом, нічога не адбываецца. А мы можам пусціць гук? А, ён ідзе з гукам. Давайте паслухаем, пра што там кажуць. Можем мы назвать? Віталь звяртае увагу на тое, што чалавек зайшоў пасля закрыцця участка, але члены камісіі, у прынцыпе, не рэагуюць на тое, што зайшоў невядомы чалавек, які нешта тут прайшоўся па тэрыторыі і кудысьці накіраваўся далей. І ці то ён камандуе, ці то ён падначалены, тут зусім нешта незразумелае. Ольга, у нас там есть, где может открытый подлик голосов, может кто-нибудь на фоне фальсификации, может где-то открытый гласный подсчет голосов пробился там? Ну, пакуль што я такога не бачыла. Ну, здаецца, пакуль што агульнае ўражанне — гэта ступар. Ну, я Там имею ёсць другі. назіральнікі, гэта ступар, дзе няма назіральнікаў, там, можа, хтосьці ўжо і падлічыў, я не здзіўлюся. Але вельмі цікавы кейс, тут уже ёсць незадаволеныя жанчыны. Вельмі паказальная сітуацыя, таму што, ну, мы неаднойчы казалі, вот як можна супрацьдзейнічаць гэтым фальсіфікацыям. Бо у іх задзейнічана порядка 60 тысячаў ці 70 тысячаў чалавек па ўсёй Беларусі. Ну, падаецца, велізарная армія вось гэтых членаў участковых камісій, таксама супрацоўнікаў міліцыі, супрацоўнікаў выканкамаў, якія каардынуюць всю эту дзейнасць. Но тым не менш, у нас шесть с половой тысячаў участкаў па ўсёй Беларусі. 5400. І калі б падышлі пад кожны выбарчы участак, там 20-25 неабыякавых выбарцаў, І сказалі: «Мы хочам быць назіральнікамі, мы хочам прысутнічаць, паглядзець, як падлічваюцца нашы галасы». Я перакананы, што ніякіх сілаў, ніякай міліцыі, ніякага АМАПа не хапіла бы на тое, каб выкінуць гэтых людзей з участка. Юрась, я вас пераб'ю, да? Зараз вельмі цікавая сітуацыя. Я Глядзіце, галовы напоминаю, вы как председатель- туды-сюды ходзяць, да? Нешта кажа Рымашэўскі, усе паварачваюцца на яго. Нешта кажа старшыня камісіі, паварачваюцца на яе. Ніхто не пачынае падлік галасоў. Відавочна, што проста людзі баяцца выконваць сваю працу пры назіральніках. Гэта проста дзіўная сітуацыя. Прабачце, ну, можаце працягнуць, проста гэта, ну, проста, гэта рэальна смешна. Гэта тое, што можна паказваць у выглядзе мемаў проста. Ну, ідэя ў тым, што ёсць усё ж такі это 13 артыкул Выбарчага кодэкса. Выбары праводзяцца галосна, адкрыта, празрыста і гэтак далей. Ну, што тут баяцца? Вось паставілі сталы, дайце гэтым назіральнікам магчымасць зняць, паглядзець. Не, усё роўна гэта ступар, таму што ёсць стрым, ёсць фальсіфікацыя. Больш за тое, члены выбарчых камісій, яны цудоўна разумеюць, што яны робяць, якое злачынства. Вот у нас быў не так давно падчас датэрміновага галасавання візіт на адну з участковых камісій, 585 у горадзе Менску на 107 акрузе. Проста баяліся гэтага тэлефона, зачынялі твары нейкімі тэчкамі, там, рукамі і гэтак далей. Падаецца, паважаныя людзі, настаўнікі, на вельмі важнай дзяржаўнай справе падліку галасоў, правядзення выбараў, што тут баяцца? Калі ўжо унутры ёсць разуменне, што ты фальсіфікатар, ну, канешне, лепш схаваць твар, бо заўтра бацькі гэтых дзяцей пойдуць у школу, апазнаюць, хто ж скрал галасы іх. Досыць цікавая сітуацыя. Атрымліваецца, што ўсё ж такі спадара Рымашэўскага выдалілі з участка, я так разумею, да? Падобна, што сам сышоў. А Сам чаму? сышоў. А, Невядома? ну, Потому что напэўна, яны еще не пачыналі. Три супрацоўніка міліцыі стаяць в калідорах, я думаю, што это Да, цалкам можа і быць. ёсць пэўнай прычынай. Падобна, што падобная сітуацыя у Вольгі Кавальковай, бо стаіць камісія, яны не праводзяць падліку, відавочна, бюлетэняў няма на стале. Калі можна, пакажыце, што адбываецца. Так, а зараз у нас у эфіры які стрым? Гэта стрым з сярэдняй школы 38 Мінска на участку 427. Адзіны, на жаль. А там ужо ідзе падлік, не? Яны, наколькі я разумею, не праводзяць падлік, таму што на стале няма бюлетэняў. Яны проста стаяць вакол стола і, блин. Ну, досыць цікава, калі пагартаць стужку Фейсбука, то мы бачым, што ў розных гарадах гэта ўжо дзесяткі стрымаў. Дарэчы, гэта тое, што застанецца ў памяці, да, гэта тое, што можна будзе пераглядаць потым. Вось у Бабруйске досыць цікавы стрым, класічная сітуацыя, калі зусім не бачна стала, то бок сваімі торсамі жанчыны ўсе перакрываюць, і мужчына нейкі стаіць, да, нейкі фатограф, дарэчы, самае што цікавае, якога дапусцілі, хутчэй за ўсё, гэта карэспандэнт нейкага дзяржаўнага выдання, то бок там зусім нічога не бачна, нават тэарэтычна, нават няма адной стараны адкрытай, да, каб здалёк за гэтым усім назіраць. Воля, што зараз у нас, які стрым зараз в кадры? Гэта ўсё яшчэ стрым з участка Вольгі Кавальковай. Наколькі я разумею, ну, падлік галасоў не адбываецца, бо пусты стол. Ага, яны нават баяцца проста нешта выкладаць на стол. Ну, я не проста не выключыліся сярэдзіны, таму, на мой погляд, проста не праводзіцца падлік. Дарэчы, нейкі чалавек выйшаў са стосам паперы, я так разумею, З з кабінкі кабінкі. для галасавання, што таксама досыць Можа, усё ж дзіўна. такі яны будуць пагашаць бюлетэні не выкарыстаныя. О, по-моему, А, нарэшце так, нарэшце яны будуць прыступаюць да уже падліку, да. Нарэшце будуць высыпаць зараз З нейкай скрыні для галасавання, якая на там першая бюлетэні. скрыня павінна быць. Ну, як бачым, таксама са стрыма Віталя Рымашэўскага ўжо хуткая дапамога прыехала на ўчастак, не толькі міліцыі, там аднаму, не ведаю, ці з членаў камісіі, ці з назіральнікаў, напэўна, стала млосна. Вось такія экстрэмальныя выбары, экстрэмальная кампанія. Да, хуткая дапамога сапраўды Віталя Рымашэўскага. Урачы заходзяць на тэрыторыю участка. Ну і гэта 20 гадзінаў 18 хвілінаў, то бок прыблізна 10-15 хвілінаў даецца на раскачку, і прыблізна ў 20:15 пачынаецца падлік галасоў. Ну, гэта калі ўсё нармалёва, да? Калі нехта з назіральнікаў прысутнічае, то Камісія проста баіцца пачынаць падлік і зацягвае гэта ўсё, ну, я не ведаю, магчыма, хвілін на 30. То бок мы маем надзею, што да 21 гадзіны нехта нешта падлічыць. Нейкія вынікі будзем мець. Ну, і зноў, вот, гісторыя беларускіх выбараў: бывала ж і сумяшчэнне, калі парламенцкія праводзіліся разам з мясцовымі, і тады даводзілася падлічваць велізарную колькасць бюлетэняў, бо часам на мясцовых выбарах яшчэ шмат узроўневыя ідуць гэтыя саветы, там ад сельскіх да абласных. Ну, тым не менш, калі ўсё адпаведна выбарчаму заканадаўству, калі рэальныя бюлетэні падлічыць за гадзіну не складае ніякай праблемы. Проста раскладаюцца гэтыя галасы, выводзіцца лічба, записывается протакол. Калі пратакол загадзя складзены, тады ўзнікаюць пытанні, што вось, на этапе датэрміновага нешта не так прасуміравалі, нешта там падчас асноўнага дня галасавання таксама вылезла, нейкія не тыя лічбы здалі. І камісія можа засядаць там ледзь не до 12 ночы, спрабуючы падбіць гэтыя лічбы. Часам пратаколы нават здаюцца ў абсалютна непрыдатным выглядзе ў акруговую выбарчую камісію, калі назіральнікі вылічваюць па формулах памылкі, знаходзячы гэтыя памылкі, гавораць пра тое, што адбыліся, ну, калі это не назваць фальсіфікацыямі, то прынамсі неадпаведнасці ў складанні пратакола. І што вы думаеце? Гэты пратакол пасля выпраўляе ўжо акруговая выбарчая камісія. То есть абсалютна неістотна, што там было насамрэч у бюлетэнях. Самы галоўны дакумент гэтых выбараў — гэта пратакол. То есть то, што там напішуць, гэта трэба прымаць за праўду. Неважна, колькі бюлетэняў дасталі з выбарчай скрыні, зноў такі іх не падлічваюць. Ці вкінулі, можа быць, болей, ці не дакінулі. Верыць, звычайна, пратаколам камісія, як і акруговая, так і ЦВК, спасылаецца: вот в протоколе записано, значит, так і было. Спадар Юрась, я вас перарву, да, вось 2020, у нас усё ж такі ёсць інцыдэнт. Зноўку вылучаецца Брэст, мы зараз пабачым відэа, да, дзе ўсё ж такі назіральніку забаранілі здымкі. Давайте гэты ролик пакажам у эфіры. Только с моего разрешения. Почему? Потому что так положено. У нас есть, могу показать, протокол комиссии, есть методическое указание. Вот, и с определенного места. У меня есть Конституция, я могу с вами не У вас согласиться. есть Конституция, у У меня нас есть есть закон об Конституция. информации, избирательный кодекс. Как вы думаете, чем вы я буду кем? руководствоваться, законами или Подождите, или вы кем зарегистрированы? Наблюдателем, да. Зачем? Чтобы все знали, Ну что вот я и здесь ходите, сидите Вот зачем? наблюдателем. Затем, что когда будут сфальсифицированы выборы, все будут знать, что вы тут были. Ну вот зачем. Ну как зачем? Чтобы ваши дети знали, Еще раз. что вы были в той комиссии, где фальсифицируют выборы. Еще раз повторяю. Ну. Фотографировать только с моего разрешения, поэтому спрячьте телефон. Я принял к сведению. И спрячьте телефон, Я чтобы принял у к нас не сведению. было лишних проблем. У нас проблем не будет. Ну так вот и выполняйте. Ну, хорошо. Здрасте. Это тое, што нам прыйшло з Брэста, да, ўсё ж такі, калі ў Менску даюць здымаць і даюць рабіць стрымы, то насамрэч в рэгіёнах сітуацыя крыху іншая. Я вижу, што стрымы ідуць з Магілёва больш-менш нармалёва, да? Але ў Берасці вось такая сітуацыя. У нас таксама ёсць яшчэ відэа, зараз рыхтуецца, таксама, здаецца, з Берасці ці з Берасцейскай вобласці, калі в прынцыпе выдалілі аднаго з назіральнікаў. Я зараз папрашу рэжысёра паказаць гэта відэа. Ці мы гатовы паказаць гэтае відэа? Давайте спрабаваць. Не за блогера, а как наблюдателя нарушил. А что я нарушил? То, что я снял буфет и показал, или То, что? что вы фотографировали без разрешения. Слушайте, меня не было 5 гадзін там ці 8. Я сидел, зараз я вяртаюся, и вы мне кажется, что вы меня типа звольнілі ці что? А так а за что? За то, что я буфет снял? Или же что у вас паперы туалетной За то, нету? что снял буфет, за то, что сбросил в интернет без разрешения. Правильно? Без разрешения. Слушайте, а что мне пытаться, что мне сбрасывать в интернет, что не сбрасывать? Ну, не будем спорить. Фотографировать на участке Значит, вы не имеете права без разрешения. Лариса Геннадьевна, Давайте не без, будем. Ой, Ирина Геннадьевна. Зачем Есть спорить? Конституция, есть выбарчы кодэкс. Есть Ведаеце яго? Конституция, есть наблюдатели, правила. Правильно? Есть? Ну и что? Есть. Вот читай. По Конституции написано, что выборы проводятся открыто и галосна. Так? Так же самое, как у выбарчым кодэксе. Слушайте, еще раз. Нужно иметь, наверное, разрешение специальное, правильно? Да які дазвол? Які дазвол мне трэба мець, калі Канституцыя мне гэта не забараняе? Ваш дазвол. А з чаго я павінен вас слухацца? Вот вы мне патлумачце. Вот я скажу, прыйдзіце ў чырвоным Мы піджаку, согласно напрыклад. закона. Какога закона? Закон, Конституция и выбарчы Избирательный кодекс. Кодекс. Вот и есть Там закон. написано, 13 артыкул, 13 артикул. что выборы. Читаю. Несмотря на то, что избирательный кодекс не указывает на право наблюдателей осуществлять фотосъемку в помещении для голосования, следует разрешать наблюдателям по их просьбе сделать несколько снимков, что я и делаю. При этом наблюдатель не должен создавать помехи для членов комиссии избирателей. Председатель комиссии может заранее определить место, с которого разрешается сделать снимки, разместив там указатель «Место для фотосъемки». Все у нас это Гэта есть. что такое? Это методическое указание. На Не, основании- слухайце, вось кодэкс ёсць, а вы мне показываете нейкую Так, метадычку. Вы Ну, глядзіце, вось гэта было відэа пра тое, як назіральнік усяго толькі засняў выбарчы буфет і туалет, і ўжо гэта можна лічыць парушэннем. Глядзіце, а зараз у нас тэрміновае включэнне, гэта Зміцер. Бо трансляцыя прыпынена. Ага, карацей кажучы, гутарка ішла пра Змітра Кавалгіна, атрымліваецца, я так разумею, што яго проста вывелі з міліцыі, да, хутчэй за ўсё. Міліцыя папярэдзіла яго пра адказнасць за тое, што ён парушае закон. І, на жаль, вось трансляцыя перарвалася, таму немагчыма сказаць, што адбывалася далей. Трэба будзе яго удакладніць. Паспрабую зараз з ім звязацца. Давайте, 20:26, вось літаральна прайшло 25 хвілін, і ўсё ж такі пачалі выдаляць, пачалі выганяць, ну, і няма што нават каментаваць, давайте глядзець яшчэ стрымы. Якія ролікі, Воля, які стрым мы можам зараз паглядзець, ад каго? Так, працягваецца падлік у Вольгі Кавальковай на участку. Там просто падлік, я так разумею, што яе не спрабуюць выдаліць. Можна паглядзець, там ідзе просто падлік, яна дастаткова далёка, і ніхто не паказвае бюлетэні, на жаль, але члены камісіі так даволі спора разбіраюць кучу бюлетэняў на стале, раскладваюць іх па стопках. Ну, я так разумею, тэндэнцыя такова, што насамрэч, калі гэта першая асоба партыйная, да, там Рымашэўскі ці Кавалькова, да, то іх яшчэ не чапаюць. Як толькі гутарка ідзе пра тых, каго сябры камісіі не ведаюць як публічных асобаў, да, там ужо атрымліваецца такі болей трэшавы варыянт. Ну, яшчэ не вечар, паглядзім, Да, яшчэ не што будзе вечар. праз паўгадзіны, бо трэба яшчэ не то, трэба закончыць стрым, выйсці за межы выбарчага участка, Участка. а там могуць быць розныя нечаканасці. Но от, калі трошкі вярнуцца на паўгадзіны раней, пэўны флешмоб зладзілі маі суседзі ось этого вядомага квартала семи паркінгаў, дзе ініцыятыўная група змагалась ўсё лета супраць ось плана ушчыльнення. Десяткі людзей пайшлі на выбарчы участак за 15 хвілін да закрыцця. Адмыслова дамовіліся, каб паглядзець, ці не паставілі за іх подпіс і прагаласаваць ось перад самым закрыццём. І зараз ідзе паведамленне, што на цэлы аркуш, дзе там па 20-30 прозвішчаў, ёсць толькі две, у кагосьці тры, у кагосьці чатыры подпісы. Это пацвярджэнне тых словаў, што на Они еще нету, 107 акрузе у Менску выбары фактычна не адбыліся. Я перакананы, як і на іншых 19 акругах па Менску і, напэўна, па большасці выбарчых акругаў у рэгіёнах Беларусі. Скажыце, а які момант самы драматычны? Гэта калі фінальны ўжо падлік ідзе ці вось зараз, калі пачынаюцца стрымы? У меня такое ощущение, что все драматично проходит вот эти недели, да, какая-то драматичность, она присутничает. Там вот уже 635 порушений инцидентов. Ну, такое ощущение, что мы глядим какие-то выборы, ну, мы, поглядите, мы не можем добиться по выніка, ну, выборов. Люди, я уже не ведаю, ну вот ты, люди, ну потрібно, люди приходят, что-то голосуют, потом это все как-то забывается, а зараз мы получим, ну, совсем другое что-то было, знаете. Напэўна, самы драматычны момант зараз у тых праўладных кандыдатаў, якіх вылучалі ў якасці дублёру, і, можа быць, ім нешта нават абяцалі, бо я ведаю, в інтэрнэце шмат хто, падтрымліваючы афіцыйную дзяржаўную лінію на то, што выбары у нас празрыстыя, дэмакратычныя, казалі: «Мы не верым фальсіфікацыі. Паўсюль ёсць нашыя члены нашых партый у камісіі». Тут я пра рэспубліканскую партыю, пра ЛДПБ і гэтак далей. Не можа быць, каб там былі фальсіфікацыі. Кажу, ну вы это ацэніце па тых працэнтах, якія вам напішуць. І калі аднаму з такіх кандыдатаў па Цікава, выніках ну, да. падліку на участку пішуць 0, ён просто, напэўна, мае зялёны твар, таму што, ну, як прызнаць, што на цэлым участку за яго прагаласавала 0 Не, выбарцаў? но я думаю, што 0 хутчэй за ўсё не будзе, і я думаю, што нейкі працэнты. Это уже реальный протокол с одного из закрытых А, гэта участков. уже ёсць. Так, ён мае 0, как бы, ну и вымушаны признать, что все демократично и открыто. Ну і глядзіце, і вот будуць абіжана, як вы лічыце, вось гэта пакрыўджаныя, што яны будуць рабіць, што ім застаецца? Им застаецца долго и терпеливо доказывать о том, что выборы у нас честные, демократические, и ждать свою долгую, долгую чаргу на месца ў гэтай палаце прадстаўнікоў. Я думаю, што адзін з новаспечаных лідараў адной з партый, якая там, ну, просто десяткі гадоў ужо дэманстравала лаяльнасць да рэжыма, сёння хутчэй за ўсё атрымае гэта месца, бо чарга дайшла, напэўна, ім выдзеляць магчымасць, узнагародзіць за такую лаяльнасць. Раптам не. Знаешь, яшчэ не дачакаўся. Спрабуй наступны раз. Гаспадарства, Гуляць ну латарэю. глядзіце, уже паўгадзіны, як ідзе падлік галасоў. Ці ёсць дзе-небудзь у стрымах участкі, я ў Олі запытаўся, ці ёсць участкі, дзе ўжо скончыўся падлік галасоў, ці не яшчэ? Ну, бадай яшчэ не. Давайте паглядзім самы цікавы стрым. Вось, дзе ж адбываецца, Оля, што ты нам прапануеш паглядзець? Кажуць, што была спроба выдалення Маслоўскага. Зараз я гляжу, што Гутарка ідзе пра блогера Маслоўскага, да? Не, Маслоўскі Сябры, з Берасця. А, вот всё ж вельмі таки цікавая это інфармацыя. На Ага. выбарчым участке 409 горада Мінска назіральніку выклікалі хуткую дапамогу пасля абразаў і правакацый супраць яго з боку назіральнікаў Белай Русі і проста невядомых людзей. Это выходит, Это ситуация, где Рымашевский где рабіў Рымашевский. стрым, Ага, гэта тое, што мы бачылі, прыязджала хуткая дапамога, гэта значыць ось гэты інцыдэнт. Ну, наверное, назіральнікі Белай Русі сёння яны пачулі, што ім сказалі трэба рабіць, руки выкручивать и голову, наверное, яны так зразумелі, как сигнал к дзеянню. Ну, цалкам верагодна, да, гэта наступствы вось гэтай фразы, якую абраніў прэзідэнт, на жаль, сёння. Калегі, маем стрым от Маслоўскага. Давайте паглядзім, што Давайте. там выдаляюць, не выдаляюць. Хорошо. Если законные, пусть остается на законность. Это Закон бред. запрещает в данном случае стрим. Вы вот сейчас снимаете, вот снимаете. Ну, Что вы я лист не обманываете? снимаю. Что вы Я обманываете? специально вниз направлю. Выключите, пожалуйста, телефон, съемку прекратите. Нет, ну понятно. Ну, давайте так. Как наблюдатель. Закон позволяет мне... Там не указано, каким образом. Наблюдайте. Закон также мне Ну, так вам указывает, дают, вам же говорят, есть наблюдайте. методические рекомендации для членов избирательной комиссии. Сейчас покажу даже их вам. Где должны находиться наблюдатели. Сейчас вам Мы покажу. просим, по-моему, не о многом, просто выполняйте его требования. Нет, ну и понимаете, наблюдайте. понимаете, любое требование должно быть законно. Согласны вы? Конечно. Согласны. Значит, законное требование — это то, которое подтверждено определенным законом. Согласны? Совершенно верно. В данном случае я просто прошу, чтобы мне показали это требование закона. Глядзіце, мне Всё так лишь падаецца, што гутарка ідзе пра тое, што пакуль Председатель яшчэ отказался ідзе мне. там раскладванне бюлетэні, сітуацыя больш-менш нармалёвая. Калі гутарка ідзе пра тое, што вось-вось пачнецца падлік, вось гэты момант яны не могуць дапусціць проста, каб ён трапіў на відэа. І атрымліваецца, што пачнуць выдаляць стрымераў. А не надо меня снимать, вы сейчас уберите, потому что вы снимаете. Положите, пожалуйста. Что вы делаете? Ведаеце, ўсё ж такі, Вы сейчас гэта снимаете аказвае пэўны псіхалагічны занимаются ўплыў на сябраў камісіі. Я тут узгадаю недаўнія выбары мясцовыя, якія адбыліся ў пачатку 18 года, і на адным з выбарчых участкаў назіральнікі ад кампаніі «Права выбара», дзе я балатаваўся па гэтай акрузе, таксама вялі стрым, таксама, скажем, даказвалі сваё права прысутнічаць і непасрэдна глядзець на падлік галасоў. Там былі, праўда, і прадстаўнікі замежных амбасадаў. І выніку дамагліся справядлівага падліку. Я атрымаў першае месца, на это было зафіксавана ў пратаколах. Но, на жаль, это адзіны такі участак, таму што на ўсіх не хапае магчымасцей і для прысутнасці замежных назіральнікаў, для прысутнасці прадстаўнікоў дыпламатычнага корпусу Беларусі, пры якіх улады баяцца ісці на жорсткія меры. Вось, выдаленне, выкідванне з удзелам міліцыі і гэтак далей. Я перакананы, каб вось ўсё ж такі была магчымасць на кожным з выбарчых участкаў аказаць, не буду называть это ціск, але прымусіць камісію дзейнічаць паводле закона, дзейнічаць адкрыта і галосна. Зараз бы ў гэтым парламенце па выніках гэтых выбараў мы мелі бы большасць прадстаўнікоў ад апазіцыйных партый. Ну, гэта, дарэчы, да пытання, якое мы ўжо абмяркоўвалі, да, і сёння, і яшчэ раней, пра тое, што трэба ўсё ж такі незалежным назіраннем накрываць всю Беларусь. Александр Федорович, ось, ці сможа кампанія «Права выбару» замахнуцца на такую задачу? Знаете, как бы хотелось, конечно, замахнуться на товарища Вильяма Шекспира, но здесь надо, как я говорю, чтобы наконец-то многие люди начали понимать, что будущее зависит от того, как проходят выборы в Республике Беларусь. Понимаете? Ну, мы про это казалі уже сто разов, напэўна, да? Я уверен, что, понимаете, мы должны понимать, что силами только политических партий это будет делать очень тяжело. Надо понять, чтобы здесь, ну, люди начали понимать и начали отстаивать свой выбор своего кандидата. Я уверен, что это может произойдет момент, когда он произойдет, когда они понимали, что тот кандидат, который они выдвигают, они должны понимать, мало того, что нужно проголосовать, нужно отстоять еще выбор. Вот понимаете, вот проголосовать и прийти и узнать, что вот этот мой голос, ну, не пропал. Понимаете? Александр, еще такое пытанне. Ось 20:35, ужо 35 хвілінаў ідзе падлік галасоў, і мы бачылі досыць цікавыя стрымы, да, і досыць якасныя, трэба заўважыць, да? Як вы ацэньваеце, ось кампанія «Права выбару» выканала сваю функцыю? Ось як вы ацэньваеце працу ваших, ну, падначаленых, калі можна так сказать? Не, ну, подначальных я своих так не могу сказать, потому что, ну, во-первых, я Ну, хочу коллег, сказать, что скажем так, коллег. Что это были граждане. Это люди, которые пришли на выборы отстоять свой выбор. Раз. Второе, для того, чтобы провести выборы согласно избирательного законодательства Республики Беларусь. И у нас сейчас возникает парадоксальная ситуация, когда любая страна должна беречь этих людей, активных граждан, которые пытаются провести выборы в соответствии, так, то власть показала о том, что нам такие люди не нужны, грубо говоря. Вот мы сейчас вот это все видим, но, знаете, вот сейчас ко мне приходят вот письма, так, я удивлен, на «Право выбора». Вот интересное письмо. Сегодня пришел голосовать на участок номер 446 в Минске. Во время получения своего бюллетеня фотографировал пустые листы жильцов своего дома. Это, ну, по поводу того, что как там у нас 78%. В этот момент рядом стояла семейная пара, и в графе «Женщина» они обнаружили чужую подпись. Начали громко выяснять, как это могло произойти. Есть фото этого листа. Но самое интересное, что муж этой женщины кандидат по этому участку от либерально-демократической партии. И женщина, сотрудница избиркома потеряли дар речи, пытались извиниться, фотом готов поделиться. Ну, мы напишем, что мы очень рады, если вы там пришлете нам фотографию. Сёння вы яшчэ пачуеце кейс ад аднаго з апазіцыйных кандыдатаў па Мінску, нават раскрыў па 107 акрузе, які здолеў прагаласаваць двойчы. Яго Мы про двойчы гэта уже внесли, казалі, так, да, вот, спісы, да. там, не гледзячы на то, што это пазнавальная асоба, гэта кандыдат. Калі не памыляюся, мы нават давалі сёння фотаздымак Аліны Нагорнай, яна зрабіла І тое размову самае. Так, да. Да, і яна вось так вот показала два аркушы, яна іх вынесла. Да, насамрэч прагаласаваць двойчы ў Беларусі гэта не праблема. А тое, што пісаў Александр Сілков зараз, ну, гэта, здаецца, з рубрыкі там приколы нашего городка, да, гэта ўжо занадта камічна. Да, калі праўладны, можна сказаць, там кандыдат прыходзіць, ўжо нават і за яго прагаласавалі. Вось чаму я і пачаў гэту кампанію з патрабаваннем узбуджэння крымінальных спраў, бо вельмі лёгкае расследаванне. Бярыце вось гэтыя спісы выбарцаў, глядзіце, няма подпісаў, чаму лічбы не супадаюць. Ёсць подпісы, калі ласка, абзваніце, ну, выбарачна там кожнага другога, трэцяга. Это супрацоўнікі міліцыі павінны рабіць в рамках расследавання. Всё, справа раскрываецца, адразу можна зорачкі зарабіць, падвышэнне па службе і так далей. Но это было в нармальнай дэмакратычнай краіне. У нас, на жаль, міліцыя баіцца гэтых спраў як чорт ладаны, яны просто збягаюць, не хочуць браць заявы. Но будзем дамагацца, бо такіх сітуацый па Беларусі просто сотні, яны дакументальна все пацверджаны. Будзем дамагацца, каб злачынцаў, якіх фальсіфікуюць выбары, ўрэшце рэшт прыцягнулі да адказнасці Беларусі. Спадарства, ну глядзіце, тут, мне падаецца, всім всё ўжо на сёння зразумела. Ну і на сёння, і на заўтра, і на паслязаўтра, да? Адзіная інтрыга, якая застаецца, пакуль не абвешчаны вынікі. Сигаев сбросил фотки с участков. Ну, за километр в спортивной Друзья, зале. Знаете, я вам хочу сказать, в методических рекомендациях для членов участковой комиссии госпожа Ермошина продавала о том, что вот отдельный вот такой стол, что могут стоять вот здесь наблюдатели и видеть подсчет. Ну вот это расстояние, по-моему, они все правильно измерили, так, понимаете, они уже Ну, даже тут 20 методические метров, да, тут. Рекомендации Ермошины уже не измеряются даже, и вот эти 5 сантиметров, если кто видит фотографии, ну вот того, что делается. Но мы опубликуем, я просто поясню, что гутарка ідзе про то, что гэта все адбываецца ў спартовай зале, под одним кольцом баскетбольным стоит комиссия, а под супрацьлеглым знаходзяцца назіральнікі. И самое Да, трэба интересное, что, трохачковыя и вот, бросок и самое да. интересное, что вот эта половина, которую обещали, она вот здесь как бы Да, свободна. да, она свободна. Что? Паспрабуем зараз гэта фото скінуць, а я працягну. А ён Глядзіце, адправіў гэта. адзіная інтрыга, все ж таки, ці трапіць апазіцыя в парламент. То есть, Спадарыня Касцюгова казала, што насамрэч гэта было б добра. І не трэба аддаваць там свае гэта, не трэба скідаць гэтыя мандаты, адкідаць, да? Трэба ісці ў парламент. Што вы скажаце? Вось. Гэта апошняя магчымасць зрабіць ставку зараз. Ну, самое дрэннае в этой ситуации — рабіць стаўку на прызначэнне. Бо як бы там ни было, мы павінны дамагацца, каб Беларусі ўрэшце рэшт праходзілі рэальныя, празрыстыя, канкурэнтныя выбары. Бо в гэтым мусіць быць зацікаўлена і сама ўлада. Калі сістэма настолькі касцінее, што не мае нават магчымасці для зменаў, для ўліцця там свежых ідэяў, свежых думак, альтэрнатыўнай пазіцыі, якая бы просто, можа быць, не зламала бы адразу ўсё, але как бы раштурхоўвала, прымушала бы мяняцца, прымушала бы думаць, канкураваць унутры, то гэта ідзе на шкоду Беларусі. Яны это таксама цудоўна павінны разумець, бо адзіная магчымасць для зменаў — это пасля поўны развал, крах і выбудоўванне нанова просто па палітычнай сістэмы Беларусі. Але тыя, хто зараз трымаюць улады, яны ад гэтага пацерпяць больш за ўсё. Таму я перакананы, што альтэрнатывы правядзенню свабодных, дэмакратычных, канкурэнтных выбараў у Беларусі няма. Прызначэнне дэпутатаў, ну, гэта такая спроба просто кантралявана паказваць наяўнасць альтэрнатывы, но ізноў гэта не ёсць рэальная альтэрнатыва, якая не залежыць ад сённяшняй сістэмы, а патрапіла туды толькі дзякуючы сваім выбарцам, сваім намаганням. Таму, адпаведна, якасць такой працы прызначаных дэпутатаў, яна просто мінімальная. Давайте зараз паглядзім фотаздымкі, якія прыслаў нацыянальны каардынатар Алексей Сігаеў. Вось гэта школьная спартовая заля. Вось мы бачым, дзе знаходзіцца камісія. Ну, ось так адбываюцца ў Беларусі выбары. Мне падаецца, што тут уже і каментаваць няма што. Просто няма што. Я запытваюся ў Ольгі Быкоўскай, ці ёсць цікавыя стрымы, ці ёсць выдаленні, ці ёсць канфлікты. Мне падаецца, што няма. Працягвае стрым, напэўна, хіба што Ольга Кавалькова. Наколькі я даведаўся у Дмітрия Кавалгіна, яго не выдалілі з участка, ён просто подчинился патрабаванням камісіі. Ему, ну, міліцыя яго там абступіла, тры чалавекі было, і ён па Ну, выніку забаранілі здымаць, Да, скажем здымаць прямо. забаранілі, ён перастаў весці стрым. А у Кавальковай стрым працягваецца, по-моему, там падлік збольшага закончыўся. Ёсць таксама стрым у Верамеенкі, але там мала што бачна і нават сам стол не бачна. Мне падаецца, што гэта таксама адлюстроўвае, якія магчымасці ёсць у нашых назіральнікаў. Праз два сталы там нешта нейкія паперкі перакладае камісія, і нават калі яны не павярнуліся на гэты раз спінамі да назіральнікаў, то гэта не значыць, што можна нешта разгледзець у прынцыпе. Такая вось сітуацыя. Да, конечно. Потому что Адзінае, место што мы событий. сапраўды можам якасці ілюстрацыі паказаць стрым Вольгі Кавальковай, ён сапраўды працягваецца, але вострай сітуацыі там насамрэч няма. Александр Сілко зараз зробіць абвестку, давайте. Рымашевский Виталий сейчас приедет, надеюсь, что там все нормально с этим нашим наблюдателем, через 15 минут уже с места событий он расскажет. Да, гэта будзе файна. Я хочу нагадаць, што заўтра о 13 гадзіне у нашым прэсавым цэнтры адбудзецца фінальны брыфінг, будуць афіцыйна прэзентаваныя вынікі назірання. Александр, як гэта будзе адбывацца? Вы можете зараз зрабіць невялічкі анонс? Так, я по 13:00. А, в 13:00. Да. Я сказал, у якую? Не. 13:00, Да, в 13:00, три завтра национальных 13:00. координатора Сигаев, Солошкин, Силков подводят итоги проведения кампании в рамках права выбора на 9 округах. Мы сообщим, какая была явка, какие были основные нарушения и какие, ну, как можно сделать выводы. В 13:30 наши национальные лидеры проведут также, дадут политическую оценку проведения данной кампании. 13:30. Глядите. 13:00, 13:30. Да, в 13 гадзінаў в прэс-цэнтры права выбару. Здаецца, на сёння пакуль што няма афіцыйнай яўкі за всю хаду выбараў. І пакуль што нам Алексей Янукевич патлумачыў, чаму няма афіцыйных дадзеных права выбару. Афіцыйныя дадзены права выбару будуць прыблізна а якой гадзіне гатовыя? Гэта Ну, будзе ўначы. Вот это будет ночи, потому что мы очень серьезно относимся к тем данным, которые мы получаем. Идет перепроверка, потому что сообщение оператора, мы должны иметь точно данные, какие там получилось. Ну, наколькі я ведаю, Лідзія Ермошына прэсавую канферэнцыю прызначыла на 0 гадзінаў 30 хвілінаў, а палове першай ночы, да? То прыблізна і ў права выбара таксама ў гэты час будуць вядомыя лічбы. Так. Так, але ўжо відавочна, што ніякай інтрыгі няма. На жаль, выбары прайшлі, ну, па шматлікіх ацэнках, якія гучалі сёння ўсё ў гэтай зале, яны прайшлі горш. Чым было раней. Давайте вернемся зараз да стрыму. Воля, ёсць нешта цікавае? Сітуацыя не змянілася. Працягваецца падлік у Вольгі Кавальковай. Гэта насамрэч, хутчэй за ўсё, новых стрымаў ужо не будзе, таму што Ну, яны будуць толькі змяншацца, таму што натуральна людзям таму альбо што ўжо працяглы час адбыўся, бо гэтых назіральнікаў ці выдалі, ці прымусілі спыніць стрымы, або ўжо, в прынцыпе, практычна заканчваецца падлік. Вось нават у Вольгі Кавальковай это бачна, што камісія заканчвае. Я бачыла, што Вольга рабіла нейкія заўвагі. В прынцыпе, але працэс падліку нейкім чынам прайшоў. І вострая сітуацыя там наўрад ці ўжо будзе. Ну так глядзіце, давайте абмяркуем. Атрымліваецца, што мы казалі, калі быў Лев Фёдорович Марголін, ён казаў, што калі падлічыць, колькі часу трэба на тое, каб паказаць кожны бюлетэнь, ён падлічыў, што трэба 40 хвілінаў падлічваць. Ну, можа, там гадзіна, да, максімум. Зараз у нас 20:45, мы бачылі, што раскачка ішла досыць цяжка. Да, некаторыя камісіі баяліся Баяліся. пачынаць і да. Ну, реально, калі нават яны пачалі там в 20:20, то у іх сышло на гэта ўсё 25 минут. Сябры, еще одна такая новина. Игорь Борисов пишет. 536 участок. Милиция вывела меня с участка, не реагировал на заўвагі старшыні, грубіў ёй і назіральніц спрабаваў подойти до стола с бюллетенями. Не кандидат, экстремист некий. Ну, уже если кандидат даже кандидата не подпускают уже столу и вот сразу удалять. Ну, тут я думаю, что проблема была ў тым, што менавіта ён не стаў мірыцца з сітуацыяй, а просто пайшоў до стола, таму што мусіў пайсці. І тут, канешне, імгненна была рэакцыя старшыні камісіі, просто яго выдалілі. Ну, зразумела. Таксама падыходзяць ось некаторыя вынікі з участкаў. Я думаю, так як у нас па ўсіх участках працэнты будуць вытрыманы ў адпаведнасці з даведзенай лініяй, гэта якраз Гэта акруга ўжо вынікі, гэта Так, вынікі, гэта першыя пратаколы вынікі, па давайте. участках, 75-я па Лагойскай акрузе, дзе балатуецца сябра руху за свабоду Ілля Добратвор, вылучаны ад партыі БНФ. Як і прагназавалася, першае месца ў Петра Вабішчэвіча, гэта праўладны кандыдат. Аднак на другое месца выходзіць усё ж такі, хоць і з істотным адрывам, але Ілля Добратвор. Як бы там ні было, вынікі ягонай працы в акрузе настолькі заважныя, што пісаць ось нейкае апошняе месца, напэўна, складана. Хаця ўлады не цураюцца рабіць і такое, бо шмат па кім са знакавых кандыдатаў ад апазіцыі яны проста свядома ставяць на апошняе месца, ось такім чынам дэманструючы, што у нас все под контролем, что бы ты ни рабіў, мы просто тебе напишем самые минимальные лічбы, каб просто у тебя нават надалей не было ні імпэту, ні жадання удзельнічаць вось гэтай кампаніі, працаваць з людзьмі падчас выбараў, бо ось мы прымусім тебе, поставим на апошняе месца и покажем, вот, что больше ты все равно не подымешься. А давайте глянем, кто третье место. Там же были гэтая рэспубліканская партыя ці ЛДПБ. Ось, Ну, лічбы такие. 697 голосов за Петра Вабищевича, 79 голосов за Илью Добротвора. А, до речі, да, з ЛДПБ Косач Александр, які, ну, вядомая дастаткова фігура, і ён адзін з арганізатараў такіх канцэртаў, фэстаў у Беларусі. 32 голосы. А это якое месца? Гэта четвертое место, бо 33 голосы у Петренко Елены и 13 голосов у Герасименко Елены. То есть гэтых кандыдатаў я не ведаю, но вот бачыце, такім чынам размеркавана па адным з участкаў, но, як правіла, лічбы будуць ідэнтычныя па ўсёй акрузе, па ўсіх участках. Я еще, знаете, вот хотел как-то прибавить тоже, вот много есть кандидатов, которые вот на самом деле еще верующие выборы, даже вот, ну, они не стоят в политических партиях, вот выдвинулись у нас в Могилеве, вот есть отличный кандидат Сергей Тышкевич, вот, который вот приходил, говорит, вот надо участвовать в выборах, что вот Это мы можем тот, дарэчы, про якога мы казалі, каратист, который провел встречу с выборцами в спортзале. И вот в спортзале, который проводил бигборды, как-то делал такое, каждый день как-то звонил. И вот я сейчас, вот мне только одно, вот 18 числа, будет ли у него желание дальше заниматься политической деятельностью? Я, дарэчы, скажу про бигборды, не просто он там зрабіў бігборды, ён выкупіў месца пад бігборды, зрабіў іх, выкупіў месца пад плакаты, зрабіў іх, да, ён патраціў свае грошы, а гэта досыць буйныя грошы. І атрымліваецца, што чалавек выкінуў грошы на ветер. Тут даже не самих грошах, что возможность уже вот самореализоваться молодым людям политически при такой системе вообще нету. Уже, понимаете, человека заставляют, грубо говоря, вот как молодежный блок БРСМ в едином порыве, такая восьмерка такая, вот вам молодежный как бы блок. Вот понимаете, вот сейчас у меня такое вот возникает еще ощущение, на последней Когда мы встречи были, когда наши наблюдатели задали вот такой вопрос. То, что мы знаем, как ведет себя комиссия, мы знаем. Но есть еще люди, которые приходят голосовать и с верой. Вот представьте, вот как смотрит председатель комиссии на тех людей, вот, которые приходят и еще пытаются, ну, может, старшие люди, которые хотят проголосовать. Они, может, свято верят, что подсчитывают голосы, пришел кандидат, а они знают, что они их обманывают. Вот понимаете, вот в чем. Дарэчы, глядзіце, вось цікавы момант. 6 хвілін таму Мікалай Лысенкаў апублікаваў адзін з пратаколаў, і ён якраз вылучэнец ад «Гавары праўду» по-моему, Столбцовскай акрузе, і вось у яго ў пратаколе якраз тут кардынальна іншая сітуацыя. Ён мае першае месца з колькасцю 394 галасы, на другім Мамайка Іван, 291, і на трэцім Малышаў Ягор, 19. Глядзіце, ці Калі тэндэнцыя будзе захаваная, ну тады вось Ці новая па рэальнасць? 70 акрузе можа быць Можа, цікавы вынік. Можа, гэта і ёсць агалтелая апазіцыя, як вы лічыце, тое, што абяцаў прэзідэнт, да? Наверное, А уже. «Гавары праўду», кандидат, якога, ну, ён не такі папулярны, да? Ну, надеюсь, что Татьяна Короткевич сумела сообщить фамилию за это время, шепнуть фамилию. Да, дарэчы, мы пра гэта яшчэ не казалі, но просто гутарка не шла пра права выбару. Насамрэч Тацяна Караткевич падабрала такі момант, калі Александр Лукашенко будзе сёння галасаваць, прыйшла да яго, каб задаць там пару нейкіх пытанняў. Гэта была такая інтрыга дня для журналістаў. Цалкам верагодна, што гэта зараз мы бачым вось гэта лічбы, гэта вынікі вось такога рэверанса. Хаця мы ведаем, што такія рэверансы просто так не робяцца, і хутчэй за ўсё гэта падрыхтавана такая хатняя загатоўка, тым не менш досыць цікава назіранне Юрася Губарэвіча. Што у нас яшчэ ёсць цікавага? Еще вот правооборонцы, которые тоже вышли, Леонид Судаленко сделал фотографию о том, как проходит подсчет. В Гомле. Ну, Да. тут класічна, ну, нельга казаць пра людзей неяк дрэнна, але там гутарка ідзе пра тое, што падбіралі такіх сябраў камісіі, у якіх памеры просто вялікія, больш за стол. Бэксайды больш за стол, і таму нічога не бачна. Прабачце, ну, за такія, магчыма, грубаватыя словы. Афіцыйнай яўкі па-ранейшаму у нас няма. Мы маем толькі дадзена на 18 гадзінаў, гэта 70,72%, што кажа пра тое, што, ну, малаверагодна, што рэальна такія лічбы могуць быць. Воля, я яшчэ раз запытаюся, ці ёсць хоць адзін стрым, ці всех павыгналі ўжо? Не, стрым у Ольгі Кавальковай працягваецца. Там ідзе падлік галасоў, бюлетэні, якія раскладаюць. Чуеце, што, а чаму так доўга? Таму што, глядзіце, мы уже бачым вынікі, уже все скончана. Ну, розныя участкі, я думаю, з рознай хуткасцю падлічваюць. Я бы нас запыталася іншае, чаму такі працяглы стрым? Это, напэўна, першы стрым, які ў нас не абарваўся на першай, другой, трэцяй хвіліне. Нейкая тэндэнцыя змянілася. Все ж таки яны, напэўна, ці змушаюць спыніць, а вось Ольга Кавалькова працягвае стрым. Ну, там была такая І не інтрыга, здолелі што яна спыніць. прыходзіла туды в камісію, прыносіла плакаты, ну, скажем так, шмат скандаліла з імі, цалкам верагодна, што просто баяцца неяк ісці з ёй на канфлікт. Гэта цалкам верагодна. Цалкам, я абсалютна гэта не выключаю, плюс яна кандыдат, плюс Вольга ведае свае правы, яна юрыст і гэтак надалей. Тым не меней, можна сказаць, што ў пара выбара ёсць рэкорд па працягласці стрыма з падліку галасоў. Пакуль Ну, што сёння такі дзень рэкордаў. Пазітыў, напэўна. Да. Збольшага непрыемных, гэта можна мы, магчыма, гэта мы ў прыемныя рэкорды, да, запішам, тое, што хаця б так гэта все адбываецца. Трохі зніжу градус гэтай прыемнасці, таму што насамрэч не адбываецца адкрытага падліку галасоў. Вольга не бачыць, я думаю, бюлетэні, таму што насамрэч як і было, хоць яна не вельмі далёка знаходзіцца ад стала, але гэта все роўна белыя паперкі, якія раскладаюцца па некалькіх кучках. І таму так і не змагла прыйсці камісія да таго, каб паказваць бюлетэні кожнаму назіральніку і каб назіральнікі маглі іх бачыць. Зразумела, ну, насамрэч мы ўжо казалі, што ў гэтым інтрыгі ўжо ніякай няма. Насамрэч усім все зразумела. Зараз мы чакаем яшчэ Віталя Рымашэўскага ў нашай студыі. Цікава, што ён раскажа, таму што мы бачылі яго спачатку ў стрыме. Зараз можна будзе пагутарыць з ім пра ягоныя адчуванні, калі ён быў там на участку і, ну, фактычна бадаўся з гэтай камісіяй. Чакаем яго праз некалькі хвілінаў. Ці ёсць што ў стужках цікавага? Ну, больш па інфармацыі па пратаколах няма, хіба што вось. Так, таксама па 75 акрузе адзначаюць, што на тым участку, які быў агучаны, это участак нумар 40, па афіцыйных нават дадзеных прыйшло менш за 50%. Знаю, што ўсё ж такі камісія не здолела накруціць яўку, можа быць, пабаяліся. І я думаю, што сённяшнія вось такія нервовыя словы кіраўніка дзяржавы пра тое, што перашкода працы камісіі, мы сваіх людзей там крыўду не дадзім, будзем разбірацца і так далей, сведчыць, што іх закранула праца назіральнікаў, актыўная праца, асабліва калі мы пераводзім вось гэтыя все парушэнні ў рэчышча крымінальнай адказнасці, яна таксама нервуе і кіраўнікоў, і членаў участковых камісій. Яны думаюць, а навошта, якая нам выгада? Прэміі вялікай не дадуць, але пасля сядзець там некалькі гадоў, можа быць, усё ж такі падалей трымацца ад этого працэсу. Слухайце, а вось цікавае назіранне, да? Па выніках на 16 гадзінаў афіцыйныя дадзеныя па яўцы былі 63-65%, да? У Менску 52%, ніжэй. А што можа сведчыць вось гэтай лічбы, калі ўжо ў фінальным пратаколе всяго 50% яўка? Вось чаму людзі не дацянулі, чаму камісія не дацянула хаця бы, ну, там, ну, до 63? Гэта нейкі выбрык, вось, як гэта можна патлумачыць? Я даже не знаю, как. Гэта я участок честно. Нет, ну, насамрэч гэта досыць дзіўна, да, таму што мы бачым вось гэтыя лічбы безумныя совершенно, да, але тут у той же час на некаторых вось гэтых участках раз, і это што, взбунтовались вось гэтыя сябры камісіі, да, гэты чалавек взял на себя адказу, што я не буду вось вам пісаць 75%. Хаця я ўпэўнены, калі на 18 гадзіну было 70-72, да, то ну, мы разумеем, што добавится, ну, процентов 5-10, гэта дакладна. А тут раптам вось чалавек взял і провалил выборы. Ну і зноў, как бы, якое можа быць пакаранне? То есть, вот, як і ў той сітуацыі, калі я прыводзіл, вот, калі камісія сумленна падлічыла галасы на мясцовых выбараў па маёй акрузе, я перакананы, што нікога з іх не пасадзілі там, ну, пазбавіць прэміяў хіба што нейкіх, ну, і зноў, ці не заплаціць за працу падчас вот этой выбараў выбарчай камісіі, но это не то, чым можна, чым нельга, скажем, ахвяраваць, што можна і без этого абысціся, калі пытанне стаіць і сумлення, і тым больш крымінальная адказнасць. Может быть, нехта думае пра будучыню. Глядзіце, а давайте зірнем, што пішуць СМІ пра выбары. Вось давайте выйдзем са стрыму з Фейсбука, таму што всем все зразумела. Гутарка ідзе пра тое, што стрымы дазвалялі рабіць да таго моманту, калі ішоў падлік галасоў, і, канешне, калі ўжо выраблялі фінальны пратакол, канешне, стрымераў фактычна ўжо не было. Да, скажем так, ім не далі засняць фінал, каб ён не трапіў на відэа і не застаўся там в кэшы інтэрнэта, прыкладам. А давайте зараз зірнем, што пішуць СМІ пра гэта. Ну, канешне, я бачу, што на першых старонках выказванні Александра Лукашэнкі пакуль што. Да, а пра выбары пакуль што Асаблівых навінаў няма, бо яшчэ вось за эту гадзіну, пакуль ідзе падлік галасоў, няма поўнай карціны па большасці участкаў, там, якой бы там ні было акругі. Хаця пэўныя тэндэнцыі можна было б ужо і адсачыць, но нейкіх сенсацыйных навінаў, як гэта было на выбарах 2016 года, калі вось літаральна цягам першай гадзіны ўжо стала вядома, што Ганна Канапацкая перамагае на некаторых участках, атрымлівае першае месца, і па выніку так і сталася, і прызналі перамогшым кандыдатам. Тое ж самае па Алене Анісім дастаткова хутка з'явілася інфармацыя, но зараз пакуль яшчэ інтрыга захоўваецца і не толькі ў сацсетках, але і ў нацыянальных СМІ, незалежных СМІ такой інфармацыі няма. Ну, глядзіце, у нас пакуль што інтрыга — гэта кандыдат ад «Гавары праўду», да, які на адным з участкаў пакуль што мае большасць. Вось цікава будзе паглядзець фінальныя лічбы. Цалкам верагодна, што апазіцыя ўсё ж такі будзе ў парламенце, але якая гэта будзе апазіцыя, вось гэта пытанне. Ну і цікава, каго прэзідэнт назваў агалцелам. Ну, я, наверное, может, опять еще раз повторю, так, по поводу назначенных, ну, вот, оппозиционеров, так, ну, так, оголтелых. Мне останется все-таки одно мнение: к сожалению, шансом получить избранный парламент, который представляет интересы белорусского народа, мы на этих выборах потеряли. Вот это мы должны понять, ну, вот раз и навсегда. Что, к сожалению, и избиратели должны были понимать, что мы получили список назначенных депутатов. К сожалению, знаете, мы должны понимать, что мы не можем назвать этих людей народных депутатов, потому что я вам хочу сказать, как человек, который работал 4 года в парламенте помощником депутата, избран, назначенный депутат отличается. Люди тогда всегда возникает проблема между исполнительной властью и интересами, ну, людей. Так? То сейчас любой кандидат, который придет в исполком решать какой-то вопрос, ему объяснят, кто он, что он и кто он. Да, сиди не рыпайся, называется. Им объяснят, что, грубо говоря, ну, может опять пример, вот говорят, уже пишут, что Марзалюк уже там уже побеждает, по 1000 голосов уже пишут, что на месте Марзалюка в любой момент может быть другой человек. Вот это мы должны вот это как-то понимать. А уже есть выниковые Нет, там уже протоколы? Пишут как бы так, ну, пока нету выникового протокола, пока так, ну, пишут пока. Я так разумею, што на большасці участкаў ўсё ж такі выніковага пратаколу ўжо ёсць, таму што фотаздымкі ў соцсетках уже размяшчаюць. Уже 21 гадзіна, гадзіна прайшла з моманту закрыцця. Я так разумею, што ўсе ўжо вы, ну, не ўсе, але большасць вывесілі вынікі. Я ведаю, што Віталій Рымашэўскі нарэшце прыехаў да нас. Александр Сілкоў пакуль што будзе адпачываць. Зараз, Нема калі адпачываць. На яго, ну, умоўна кажучы, адпачываць. На яго месца зараз прыйдзе Віталій Рымашэўскі. І зараз ён падзеліцца сваімі ўражаннямі, што адбывалася на яго участку. Нагадаю, што мы глядзелі яго стрым, туды прыязджала хуткая дапамога. Віталь, добры вечар. Добры Што вечар. адбывалася на вашым участку? Мы бачылі ваш стрым, мы пускалі яго ў эфір, і мы бачылі, што камусьці стала дрэнна, вас такое ўражанне, Алесь, што выгналі. Там, по-моему, Ковальковой выдаление. Давайте мы Давайте зараз паглядзім, Для стрым избирателей. Ольгі Кавальковай. Почему? Почему не правомочны? Выборы в Беларуси проводятся открыто и гласно. Что вы скажите? Вы фальсифицируете. Послушайте, я стою. Пожалуйста, два шага назад. Если Весь мой стрим запускается. Я прошу вас показать бюллетени в стопке показника. Она не соответствует количеству озвученному. Микрофон на динамике. Не мешайте, пожалуйста, подсчитывать голоса. Что? Они не подсчитывают голоса. Не подсчитывают. Пожалуйста, пишите, пожалуйста, жалобу. Не трогайте Я вас не меня. трогаю, я вас прошу выйти. Я вас прошу Не выйти. трогайте Пожалуйста, меня, выйдите, уберите не руки. Я мешайте тоже закончила подсчитывать академию голоса. милиции. Мне стыдно за то, что вот такие сотрудники Выйдите, работают. пожалуйста. Вас Вы попросил председатель комиссии. Не попросил. У вас нет правовых оснований никаких это сделать сейчас. Я попросил председатель комиссии. Я подчиняюсь. Хорошо. Его Вы не требованиям. подчиняетесь. Вы Выйдите подчиняетесь в данный момент, закону, в данный а не момент. председателю комиссии. У вас Девушка. есть закон, на основании которого вы действуете, правильно? Правильно. На каком основании вы сейчас Выйдите, меня пожалуйста. трогаете? Пожалуйста, жалобу. Я стою. Хорошо, отлично. Вам ответят на эту жалобу. Отойдите, пожалуйста. Отойдите. Простите, пожалуйста. Владимир Александрович, вы определили место не согласно законодательству, мне ничего не видно. Вы положили бюллетени, их количество не сходится с тем, что вы озвучили. Это вы... Я не на базаре с вами. Владимир Александрович, вы меня, конечно... Я понимаю, что вам это нравится. Нет, мне не нравится это. Вам этого хочется. Я хочу, чтобы вы лично и члены вашей комиссии не фальсифицировали выборы. Хорошо. И это моя задача. А вы сфальсифицировали, и я прошу вас показать стопку, вы этого не делаете, правильно? Я не уполномочен, это вам. Что вы не уполномочены? Что выборы открыты, гласное право? Что вам есть скрывать? Что вам есть скрывать? Объясните мне, пожалуйста. И избирателям Пушкинского округа, у которых вы украли голоса избирателей. Скажите, что вы не фальсифицируете выборы и не даете доступа показать. Покажите членам милиции, пожалуйста, стопку Панасюка. Мы выбранная компания сейчас. Так а чё ж вы лезете ко мне тогда? Правопорядок поддерживаю. Я прошу вас, Владимир Александрович, у меня не все. Я хочу, чтобы вы показали мне бюллетени в стопке Панасюка. Мужчина, я с вами Я считаю, что вы Я сфальсифицировали. закончу с девушкой разговаривать, потом начну с вами разговаривать. Я хочу стать согласно схеме методических рекомендаций. Пожалуйста, пишите. Откройте, пожалуйста, схему. Пожалуйста. Разместите меня там, где я должна находиться, имею право, а не за 10 метров, где я стою сейчас. У вас есть схема. Почему вы не показываете ее сотрудникам милиции, например? Да вы что, а что вы должны им показывать? Почему они применяют ко мне... Тому, кто нарушает. Я ничего не нарушаю, это вы нарушаете. Вы уголовный кодекс. Какие правила я нарушила? Пройдите, пожалуйста. Куда я вышла? Я вышла вот за 10 метров, за километр. От чего я вышла? Да. Вот чтобы мне ничего не было видно. Я определил место, где должны стоять наблюдатели и кандидат. Ой, как мне вас жалко. А мне вас... Знаете почему? Потому что вот что сейчас происходит, вы украли голоса избирателей, поэтому вы, ваши дети живут плохо. Я не считаю. Если бы вам нечего было скрывать, вы бы без проблем, вы бы без проблем все показали, и никаких вопросов. Послушайте, член вашей комиссии показал. Ольга Александровна, если вы сомневаетесь, подойдите, пожалуйста, посмотрите. Это было ее предложение, оно тоже зафиксировано. Как только я сказала, что я хочу посмотреть, вы сразу же вызвали милицию, и почему-то у вас изменились правила. Закон решает в этой стране, Владимир Александрович, закон решает, не вы никто, понимаете? Есть закон, и вы должны его соблюдать, этот закон. Я на участке избирательном председатель. Да, и не соблюдайте закон. Я соблюдаю. Выборы в Беларуси проходят открыто и гласно. В чем проблема? Показать бюллетени. Вы даже не то, что не посчитали. Вам не положено избирать бюллетени. Мне все положено. Каждый гражданин Республики Беларусь... Так, девушка, не будем мешать никому. Пройдите, пожалуйста, я на могу то место, вот где... тут посидеть? Нет, где установил председатель? Оно тут установлено. Пожалуйста, дальше. Не устанавливает место, запомните, пройдите, пожалуйста. Раз себе и навсегда, и вы ему не подчиняетесь. У вас есть устав внутренней службы. Может, вы еще ОМОН вызовете, чтобы меня отсюда вывести, нет? Да? Отлично, вызывайте. Девушка, пройдите. Слушайте, я вас вообще не трогаю. Пройдите, пожалуйста, там, где установили вам место. Я там, где установили... Там... Подождите. Вы мне, конечно, извините, уважаемый сотрудник милиции. Вы мне, конечно, извините, но у меня есть место согласно методическим рекомендациям. Вы сейчас не подчиняетесь законным требованиям сотрудника милиции. Хорошо, я не подчиняюсь. Пройдите, пожалуйста. Вы составите... Пройдите, пожалуйста. Что вы делаете сейчас? Есть методические рекомендации ЦИКа, в которых написано, где должна находиться. Не председатель комиссии устанавливает, где мне находиться. В данный момент вам председатель установил. Почему он мне установил, если есть методические рекомендации, утвержденные постановлением ЦИКа? Я не хочу писать жалобу. Зачем мне писать жалобу, если я хочу, чтобы закон исполнялся на конкретном избирательном участке? Председатель указал, где вам стоять. Владимир Александрович, покажите, пожалуйста, сотруднику милиции методические рекомендации. Я могу вам покажут вот. Пройдите, пожалуйста. Пройдите, пожалуйста. Не, что вы делаете? Зачем вы применяете ко мне силу? Смотрите, это с избирательного кодекса. Методические рекомендации Центральной избирательной комиссии. Нет, ну подождите, вы Ну вот смотрите, вот методические рекомендации. Вы не хотите смотреть, вы считаете... А праблема ў тым, што колькасць бюлетэняў рэальна не супадае з тым, што яна ўбачыла. Калі яна на гэта звярнула ўвагу, яе пачыналі выдаляць. Гэта прыблізна тое самае, як выдалялі Віталя Рамашэўскага, які у нас зараз у студыі. Віталь, распавядзі, калі ласка, што ты адчуваў і як гэта ўсё адбывалася. Ну, я хочу вам распавесці, ну, звярнуў увагу, што ў мяне на Фейсбуку ёсць стрим. Мы бачылі, мы яго давалі. Я рэкамендую праглядзець усю гэту сітуацыю, но я хочу просто патлумачыць, што адбываецца. Вось такі ўзровень. Па сутнасці, беларускія арганізатары беларускіх выбараў у двуххвосці выйшлі на новы ўзровень, таму што я прыехаў адмыслова як давераная асоба на гэты участак, бо на гэтым участку нашы назіральнікі зафіксавалі каруселі. Што гэта такое? Это калі адны і тыя ж людзі прыходзяць і ўкідваюць бюлетэні, і сябры выбарчай камісіі дазваляюць ім гэта рабіць. Днём гэта казалася. Это было ў дзень, і замест гэтых назіральнікаў вось якраз прыехаў Александр Кавалькоў, у яго праблемы з сэрцам, яму рабілі, у яго было 2 інфаркта, яго рабілі аперацыю, мы не ставілі яго як асноўны дзень назіральнікаў, але паколькі назіральнікаў выдаляюць, то ён мусіў прыехаць. Я, як давераная асоба, прыехаў на гэты участак за паўгадзіны да закрыцця. І вы ведаеце, што, в прынцыпе, за 5 хвілін да закрыцця участка прыйшлі ў нецвярозым стане, таму што ад іх просто патыхала алкаголем некалькі маладых людзей высокіх. Яны прадставіліся прадстаўнікамі Белай Русі, далі накіраванне сябрам участковай камісіі, іх сталі фіксаваць, потым яны сталі чапіцца да незалежных назіральнікаў, фактычна правакуючы бойку. Прыйшоў чалавек у штатскім, который ўвогуле не быў зарэгістраваны назіральнікам, гэта таксама на відэо ёсць, і стаў проста наўпрост пагражаць спадару Алесю і астатнім незалежным назіральнікам, которые там сядзелі, пагражаць там фізічнай расправай. А што рабіла міліцыя? Міліцыя пры гэтым за адчыненымі дзвярыма, міліцыя моўчкі назірала. Што рабіла сябра, старшыня участковай камісіі, гэта самае цікавае. Да гэтага яна 15 хвілін крычала і пагражала незалежным назіральнікам. Яна даводзіла фактычна сёння спадара Алеся Кавалькова давялі да крызу сардэчнага. Ён зараз шпіталізаваны, мы выклікалі хуткую дапамогу, і яму, ну, на месцы аказвалася, па-першае, дапамога, па-другое, ну, яго шпіталізавалі, таму што ён быў у такім стане. Усіх назіральнікаў сябра старшыня участковай камісіі, ведаеце, яны кажуць, што яны адбіраюць гэтых людзей. Увогуле это зверх, вышыня некваліфікаванасці, таму што яна нават не фармулявала, ні адной заўвагі не зрабіла. Она сказала, тут можна здымаць. А потым я пагражала міліцыі бясконца, што яна націскае трывожную кнопку нібыта. Калі я запытаўся некалькі разоў, вы нас выдаляеце з участка, она молчала и сказала, я зараз вызову милицию, мы пишем на вас заяву всеми сябрамі участковой Дык, а комиссии. як вызваць міліцыю, калі міліцыя прысутнічае на участку? Вось, досыць Яна цікавая пагражала яшчэ РУВД, сітуацыя. Заходзілі, фактычна ўсім працэсам там кіраваў чалавек у штатскім. Калі я рабіў заўвагу старшыні камісіі, сябрам камісіі аб тым, што нельга знаходзіцца на участку людзям, калі гэта не назіральнік альбо не сябра камісіі. Пасля ўжо 8 гадзін она сказалі, што это прадстаўнік РУВД. Я пасля на камеру пытаў яго, хто ты такі, ён сказаў, я просто грамадзянін у штатскім тут знаходжуся. У калідоры са мной таксама быў іншы давераная асоба кандыдата ў дэпутаты Денис Садоўскі. Вось гэтыя людзі Мы бачылі яго на відэо, Гэтыя дарэчы, да. людзі працягвалі пагражаць, выпіўшыя людзі ў калідоры пагражаць фактычна фізічнай расправай, бойкай. Побач стаялі міліцыянты і усміхаліся. Мы хадзілі фактычна як гаспадары там па вось гэтыя людзі ў штатскіх, і гэты сябра камісіі, калі пабачылі, што сапраўды Александру Кавалькову кепска, ну, яны там рабілі выгляд, што таксама будуць выклікаць хуткую, хаця, в прынцыпе, я вам хочу сказаць, такога цынізма, такога здзека, такога ўзроўня, вось просто сёння было 4 незалежных назіральніка, ну вот калі ўключаць давераныя асобы, і было, ну, напэўна, чалавек 30 сябраў участковых камісій, 23 нібыта незалежных назіральніка на гэтых участак в апошні дзень, вот таких як з Белай Русі зарэгістравалі, яны все не сидзелі там, што праўда, іх там было чалавек 8, напэўна, 6, яны дзесьці знаходзіліся ў калідоры, тусаваліся. Фактычна іх задача была ўчыніць правакацыю, учыніць бойку, ну і міліцыя, ну вот под наглядам такім, под контролем, под абаронай міліцыі. То, што робіцца, гэта, сябры, Віталь. такога на мінулых выбарах просто, на мінулай выбарчай кампаніі просто не было. Это новы ўзровень, новая просто вот класіфікацыя. Віталь, гэта эмацыйная ацэнка, але яшчэ такое пытанне, гэта, канешне, важна, здароўе чалавека перадусім, але такое яшчэ пытанне. Ці бачылі вы, як шоў падлік галасоў? Усіх незалежных назіральнікаў камісія выдаліла. А на якім этапе? Вось Калі менавіта ўжо пасля таго, як бюлетэні былі на стале? 8:30 выдалілі, до таго, як яны 8:30. вывалілі бюлетэні, яны сказалі, каб все сышлі, прычым праўладныя назіральнікі, там было пару чалавек, которые хадзілі туды-сюды. Вы ведаеце, што па законе дзверы ў 8 гадзін мусяць зачыняцца і ніхто не мусіць уваходзіць. Так вот, і людзі ў штатскім, і праўладныя назіральнікі хадзілі як у сябе дома, выходзілі некалькі разоў Ну, з мы іх участку, бачылі на відэа, так. І яны засталіся там спакойна, а нас далей унутр уже не пусцілі. Адзін з нашых назіральнікаў, вось Денис, зараз паехаў у лекарню разам на хуткай дапамозе, там одно месца было разам з спадаром Алесем, а адзін з назіральнікаў застаўся, каб сфатаграфаваць выніковы пратакол, ну але в прынцыпе все ясна ўжо. То есть, ну, яны бы не далі нам магчымасці падлічыць і просто вот паглядзець, як это робіцца там на іншых участках, паглядзець, як падлічваюцца галасы, мы просто не маглі. Глядзіце, пакуль вы былі на участку, тут такая абразавалася інтрыга, да? Адзін з кандыдатаў ад «Гавары праўду» атрымаў большасць на адным з участкаў, спадар Юрась Губарэвіч. Ці можете неяк пракаментаваць, ёсць яшчэ навіны? Так, мы адсочваем сітуацыю. Гэта Мікалай Лысенкоў, прадстаўнік «Гавары праўду», які вылучаўся па 70-й стаўцоўскай акрузе. Насамрэч, у адным з пратаколаў, які ён апублікаваў, ён меў першае месца. Аднак, вось, як далей ён сведчыць у сваім допісе, што гэта быў, напэўна, адзіны участак ці адзін з тых участкаў, дзе было незалежнае назіранне, і зараз, калі паступаюць звесткі з іншых участкаў, то па датэрміноваму галасаванню 95% ідзе ягонаму канкурэнту, які супрацоўнік міліцыі. І хутчэй за ўсё, як ён азначае, што перабіць вось гэты вал фальсіфікацыі датэрміновага галасавання будзе немагчыма. Таму наўрад ці атрымаецца ўзяць там. першае месца. Хаця будзем адсочваць вось гэтую сітуацыю. І пра фальсіфікацыю датэрміновага галасавання таксама сведчыць і Ігар Барысаў, які прысутнічае на адным са сваіх участкаў, ён як кандыдат мае права быць на падліку, гаворыць, што калі вывальваюцца вось гэтыя скрыні з датэрміновым галасаваннем, з іх выпадаюць роўненька складзеныя стосы паперы з такім, відавочна, што вось то, што вкінута, яно выпадае асобна, і пасля пры падліку вось гэтыя стосы таксама роўненька кладуцца у агульны стос за праўладнага кандыдата. Я пераб'ю, Юрась, да, зараз такая тэрміновая інфармацыя. Лидия Ермошина зрабіла заяву про тое, что выборы в парламент состоялись во всех 110 округах, заявила председатель ЦИК Лидия Ермошина в эфире телеканала «Беларусь-1». Таким чынам, ну, фактычна нават апошняя інтрыга, да, вось спадзеў на апошнюю інтрыгу не спраўдзілася, да, хутчэй за ўсё не будзе агалцелага апозіцыянера под выглядам «Говори правду». Ну, паглядзім, бо яшчэ няма вынікаў падліку шмат па якіх акругах Беларусі. Але, але ўжо тэндэнцыя, вечар, я але думаю, ўжо што вечар, відавочна. Да. Я хочу сказаць, што ўжо вечар, ўсё ж такі шмат што ўжо зразумела. Мне падаецца, ну, інтрыгі няма. Воля, я хочу запытацца, што ў нас з Вольгай Кавальковай? У Ольгі Кавальковай працягваецца падлік галасоў, яе не выдалілі. Дарэчы, прыйшла інфармацыя ад Дмітрыя Квалгіна. Усё ж такі старшыня камісіі даведалася, што ён не здымаў відэа, а запісваў стрым, яго выдалілі з участку пасля гэтай інфармацыі. А Вольга Кавалькова працягвае знаходзіцца на участку, яе не выдалілі. Пакуль што сітуацыя даволі, ну, можа, і напружаная, але прынамсі, Але знешне відаць яе стрыма, як падлічваюць галасы ці не? Не, ну, яна ж там і пратэставала, што она фактычна не бачыла. Яна адзінае, што бачна было, што перакладалі нейкія белыя паперы, а што было на іх напісана. Я так разумею, што ў Вольгі выклікала пытанне, што стопка бюлетэняў не адпавядае агучаных лічбаў, і таму яна выказала свой пратэст, і плюс ёй прапанавала адна з членаў камісіі падысці паглядзець. Яна выйшла паглядзець, і пасля гэтага на яе выклікалі міліцыю. Зараз сітуацыя там больш-менш спакойная, прынамсі знешне ніякіх праяў няма, што канфлікт развіваецца, і стрым працягваецца. Да, ну, я хацеў бы на завяршэнне вось у працяг гэтай тэмы з Александром Кавальковай: па сутнасці адбылося крымінальнае злачынства, таму што чалавека давялі да інфаркта, да Ну, мы гіпертанічнай яшчэ не крызы. ведаем, ці ёсць у яго інфаркт, Да гіпертанічнай крызы ўжо ведаем, таму што трапіў у лекарню. гіпертанічная крыза была, і она пацверджана медыкамі, которые выязджалі хуткай дапамогай, і будзем сачыць, конечно, што здарылася, але фактычна Абавязкова. гэта нанесенне шкоды здароўю і давядзенне. Тут там на стрыме, на відэа абсалютна ясна відаць, як пад кіраўніцтвам і пры ўдзеле кіраўніка выбарчай камісіі, пры ўдзеле вось этого чалавека в штатскім, который там правакаваў і спрабаваў чыніць бойку, яго давялі да гіпертанічнай крызы, давялі до такого стана чалавека. Ну і што я хочу сказаць, что вот, в принципе, можна сказаць, что вось гэта машына выбарчая, яна гатова да прэзідэнцкай кампаніі. Сёння Александр Лукашенко заявіў аб тым, што ён будзе Відавочна, да. балатавацца, і вось відаць, што яны ідуць на ўсе магчымыя парушэнні, яны ідуць на такі так беспредел, потому что то, что творилось сегодня на участку, то я по-іншаму назвать не могу. Юра, як вы лічыце, гэта падрыхтоўка да прэзідэнцкіх выбараў? Адназначна? Так, я перакананы, што вось на гэтых выбарах і адкатваліся тэхналогіі, як у чым ўжо Александр Лукашенко паспяшаўся абвінаваціць сваіх апанентаў, але для ўлады это таксама пэўная падрыхтоўка, бо з кожным годам зніжаецца ўзровень падтрымкі ўлады. Яны разумеюць, што калі даць недзе слабіну, выпусціць кантроль над працэсам са сваіх рук, то просто нават праз такія выбары, кантраляваныя ці напаўкантраляваныя, гэта ўлада можа быць знесена і змецена. Можа быць, дрогнуць нейкі момант і члены участковых камісій, бо такое ў гісторыі шмат якіх краінаў здаралася і не аднойчы. Але вось тут у меня свежая інфармацыя, таксама хацеў бы сказаць, вот прагноз адносна Олега Гайдукевича, маем таксама выбарчыя акругі 108 па горадзе Менску, з 601 участка пратакол, і першае месца з вялікім адрывам 442 галасы. А на другім месцы Гайдукевич на першым Так, на месцы. першым Олег Гайдукевич, на другім Германчук Віталь. Відавочна, гэта той чалавек, які раённы ремавтодор узначальвае, 299 галасоў. Калі так браць, то это ў паўтары разы меней. Ну і далей літаральна па 20, 10, а то і 4 галасы распісана паміж іншымі канкурентамі. Таму вось Прагнозы тых, хто рабіў стаўку на Алега Гайдукевіча як на будучага дэпутата Палаты прадстаўнікоў, можна лічыць, апраўдаліся. Могуць спраўдзіцца. Хаця яшчэ гэта не стопрацэнтная гарантыя, але, скажем так, тое, што казалі нашы эксперты в нашай студыі 3 дні таму, фактычна, ну, гэта, по-мойму, не сенсацыя, да? Гэта абсалютова прадказальны такі вынік. Яшчэ можна сказаць па Магілёўскай акрузе, Марзалюк, усім вядомы. Давайте, да. Я думаю, тут інтрыгі ніякай не было насамрэч. 1051 голас. Інтрыга, напэўна, у тым, хто наступнае месца, это Черткоў Сергей, 600. Черткоў, да? Все ж таки Марзалюк, голосоў. І хто у вас там? Аксёнаў Олег, на жаль, вось адпісваюць перадапошняе месца. Это прадстаўнік Ведаеце, я хочу сказаць, па мінулай партыі выбарчай БКД. кампаніі, па мясцовай выбарчай кампаніі, яны адмыслова апошняе месца пісалі актыўным апазіцыйным кандыдатам, моцна, каб яе Спецыяльна, псіхалагічна да. яшчэ прынізіць. Гэта рабілася Это спецыяльна. нават такая ацэнка, я бы сказал, добрай працы. Чым менш ставяць незалежнаму дэмакратычнаму кандыдату, тым больш ён набраў галасоў рэальна, таму што ўлады адчуваюць, і для того, каб дэматываваць чалавека, яны яшчэ там просто ему по 4 галасы літаральна припісваюць. Так вот было з самымі актыўнымі, прынамсі, кандыдатамі ад Беларускай хрысціянскай дэмакраты. Інфармацыя з выбарчай акругі, дзе балатуецца Мікалай Казлоў. Першае месца, 349. Это, конечно, інфармацыя па асобных участках, але, як разумееце, Мы разумеем, конечно. акрамя выпадку з кандыдатам ад «Гавары праўду», збольшага можна выводзіць ужо агульную тэндэнцыю. І Любіцкая Святлана, гэта суддзя Верховного суда, наколькі я ведаю, атрымлівае 349 галасоў, другое месца. Да, еще что скажу. Кірыленкаў Ігар, напэўна, таксама праўладны кандыдат, і недзе ось ужо на трэцім месцы Мікалай Казлоў, 79 галасоў, што у разоў 6 меней, чым адпісваюць праўладныя кандыдатцы. Зразумела. Да, Віталь, вялікі дзякуй, што да нас прыйшлі. Апошняе рэзюмэ. Вось все ж таки ёсць хоць нейкая інтрыга с этими выборами, ці мы, в принципе, можем уже заканчивать? Я думаю, что нам варта працягваць, я б нават сказаў, стартаваць, таму што, ведаеце, я хочу сказать, што сёння адбывалася вот на этом участке на Одинцова 12, этой школе. Там было у суме 4 незалежных назіральніка і каля чатырох десяткаў людзей, там, сябраў выбарчай камісіі, міліцыі, правакатараў, которые туды пасля заходзілі і правакавалі бойку, праўладных этих назіральнікаў, которые фактычна дзейнічалі супраць нашых назіральнікаў. Я думаю, что у нас наперадзе шмат працы, яны падрыхтаваліся да прэзідэнцкай кампаніі, нам трэба рыхтавацца, сябры, і нам. У нас наступны год вельмі важны, і ўсе тыя незалежныя назіральнікі, которые былі в права выбора, яны зрабілі важную вельмі справу. Уся краіна, і дзякуючы стрымам, і дзякуючы пратаколам аб парушэннях, яна пабачыла пра тое, што у нашай краіне няма свабодных выбараў. Я думаю, што з заўтрашняга дня вот мы стартуем кампанію за свабодныя выбары, за змены выбарчага кодэкса. Наступныя выбары надзвычай важны ў нашай краіне, гэта выбары прэзідэнта, і мы павінны ўсё ж такі па новых правілах. Ужо ўсе людзі пабачылі, што выбары у нас вот пры этом заканадаўстве свабодных няма. Трэба мяняць выбарчы кодэкс, трэба дамагацца свабодных выбараў. Вось, можна сказаць, што кампанія толькі пачынаецца, і галоўная інтрыга наперадзе. Дзякуй вялікі, Віталій. Вялікі дзякуй за тое, што вы прыехалі сюды прямо з участка. У нас яшчэ адзін лідар кампаніі Рыгор Кастусёў. Зараз ён прыйдзе да нас. Ці ёсць яшчэ ў нас Падказваю, што варта звярнуць увагу на стрым Маркелова, напэўна, Петра Маркелова, бо на ім ёсць жорсткае затрыманне назіральнікаў, калі ёсць Ці можам мы паглядзець зараз, вывесці Оля? эфір. Ну, давайте праз пару хвілінак паспрабуем. Так что, ты не выбрали? Да, давайте. У нас з'яўляецца Рыгор Андреевич Кастусёў, ён таксама прыйшоў прямо з участка. Рыгор Андреевич, што вы ўбачылі? Мы бачылі стрымы, бачылі, як стрымы дазваляюць рабіць да таго моманту, калі пачынаецца падлік галасоў, а потым всех выдаляць. Што было ў вас? Ну, стрым пачалі, назіральнік наш пачаў стрым, яму забаранілі і прыгразілі выдаліць з участка. Ці бачылі вы, як адбываўся падлік галасоў? Так, бачыў. А Падлік галасоў. з якой адлегласці? Ну, метру 5. Але прачытаць можна было, што там напісана? Не, прочитать я не мог. Просто поставлены были шыльдачкі по кандидатах усіх, і кожнаму кандидату клалі лісты. Тое самае, што было і на мінулых І выбарах. клалі лісты, а пасля гэтыя лісты лічылі. Рыгор Андреевич, тое самае, што было раней. Ішли к секретару комиссии, а пасля сакратар камісіі уже объявляла. Скажыце, калі ласка, ці было нешта новае ў параўнанні з мінулымі падлікамі галасоў на Самае мінулых новае выбарах? для мяне было прыемна, калі б паказалі кожны бюлетэнь. Гэтага не было. Гэтага не было. Зразумела. Зноўку запытаўся Оль Быковскай, ці ёсць у нас стрым ад Маркелава? Ёсць стрым ад Максіма Ціханава, тут ёсць міліцыя. Давайте пакажам. Давайте паглядзім, але, на жаль, я вот сходу не магу патлумачыць, што адбываецца, таму што Таму што адбываецца нешта страшэннае, цалкам верагодна. Ну, таму што все кудысьці ідуць разам з міліцыяй. Ага, затрымліваю Шашка. Ага, які быў сёння ў нашай студыі. Шашка, які Он сёння задержан быў у по нашай какой-то студыі. причине? Ён запытвае: «Граждане милиционеры, куда вы меня ведете?» И адказу Не, няма. запытваецца Ціханаў, куды вы вядзе, по-моему, Ціханаў ці хто вядзе гэтую трансляцыю, куды вы вядзеце кандыдата ў дэпутаты. Шашка пасадзілі у міліцэйскі аўтамабіль. Ну і зараз, на жаль, трансляцыя падвісла, таму Ну, хутчэй за ўсё, яна і перарвецца, конечно. Рыгор Андреевич, што вы яшчэ раскажаце? Што было цікавага? Якія вынікі, можа? Участок 169, Купаловская 95 округа. Усяго было па спісе выбаршчыкаў 1155. Дадатковы спіс 6, выбыла 4. Итого 1157. Атрымалі бюлетэні 583. Это па дадзеных камісіі. При мне Глядзіце, то бок у іх явка менш за 50%. Нет, трошку ці не? больше. Чуть-чуть. Больш? 1166 атрымліваецца, если 50%. А, да, ну прыблізна 50. Приблизно Нізкая, 50%. дарэчы. Да, низкая, низкая. Нізкая. Так, если датэрміновае голосование, могу агучыць по прозвішчах. Я все записал. Не, давайте агучым, хто выйграе. А выйграе Сайганова, дзеючы дэпутат, і самая перавага гэта па выніках датэрміновага галасавання. Ну, тут, ніякай інтрыгі. С 284, так, яка тут? 284, все правильно. Яе прагаласаваўшых за е 131, 131. пры ўсіх пры том, што супраць усіх 30 і сапсаваных 6. 6. Ну, я хочу сказаць, што все вельмі прадказальна. Ось тое, што казалася 3 дні таму, па вялікім рахунку спраўдзілася са Калі взять выязное голосование, то, то у мяне два галасы і ў Сайгановай два галасы. Воля, ці ёсць у нас яшчэ нейкія жорсткія стрымы? Жорсткіх стрымаў няма. Шашка увезлі на міліцэйскім аўтамабілі, на гэтым трансляцыя і закончылася. Ну, зараз трэба будзе Кавалькова высвятляць, таксама дзе ён. спыніла твою трансляцыю, затрымання там і на відэа не было, і яе з участку не выдалялі. Пакуль што больш нічога такога экстранага на гэтую хвіліну няма. Ага, дзякуй вялікі, спадар Юрась, у вас ёсць што дадаць? Ну, Валентин Тишко, кандыдат ад Руха за свабоду па Маладэчна і вылучаны ад партыі АГП, ось перадае, што на адным з участкаў мае 5,95. Таму таксама прагнозы і апасенні некаторых, што зробяць і там кандыдата дэпутатам, не апраўдаліся. Ну, напэўна, будуць паступаць такія лічбы, на жаль, па большасці акругаў, дзе, я перакананы, пры сумленным падліку кандыдаты мелі б магчымасць взяць спакойна першае месца, но, на жаль, адпісваюць абсалютна мінімальныя лічбы. Ну, спадарства, мы працуем ужо другі, трэці блок наш фінальны ўжо колькі, 3,5 гадзіны. На жаль, трэба канстатаваць, што сітуацыя становіцца хутчэй всё горш і горш. Ніякіх лепшых крокаў мы не заўважылі. Всё, што было прадказана за 3 дні, всё спраўдзілася. Такім чынам, мы маем на сёння што? Лідзія Ярмошына заявіла, што на ўсіх 110 акругах выбары адбыліся. Лічбы будуць вядомыя прыблізна а 12:30 ночы. На гэты час запланавана прэсавая канферэнцыя ў Цэнтрвыбаркаме. Нагадаю, што а 13 гадзіне заўтра будзе брыфінг кампаніі «Права выбару». Таксама на заўтра запланавана прэсавая канферэнцыя АБСЕ і іншых кампаніяў назірання. Здаецца, это праваабаронцы за свабодныя выбары. Ну, на гэтым мы можам толькі развітацца, таму што нічога больш мы дадаць не можам. Сітуацыя абсалютова вычарпаная. Всім жадаю добрай ночы і будзем спадзявацца, што наступныя выбары пройдуць усё ж такі лепш. Всім да пабачэння.